A masa in Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. I thungetna cinglo takte Pasian in thupha hong pia in ah, tuni in India gam Mizoram State panin ah i pute nih i biakinn siangtho sungah hong puak i Pasian minthanna khempeuh tang kik ta hen. Tuni thusinna thupi tak i nei dih a, nitak ciangin ah nai 7 ah revival service nei in ah, zing ciang nai 2 ah revival service nei kik dih hang ci a masa in i kigen nuam a. In, i lawmte hong pai lai ding zong honkhat om in cin, nai zong hong cing pian ta uh mawh sangin ah thu i sin ciang nai kihawm thawh baih peuhmah in. Tua hi in ah hun kipat lam i nei dih a, hiah Pu Sang Thang le amah unau Pu Lal Rin Sangte, mi thak hi lo hi tangah, nungkum masa lamin zong hong pai in ah, nasia takin ah Pasian nasepna lawhcinna tampi tak amau nih tungtawn le sanggamnu Lal Than Sangi tawh hih mun sanah Pasian nasepna nei khawm khin zo a. Tu in ah Topan a tate i omna ciatciat ah hong kemin, sih theihna, man theihna, tuahsiat theihna, gal le sa, leitung khempeuh ah a gin laitakin ah, a tate nih a diakin ah tuni in ah hong puak in ah Topa hoih mahmah in, a hun uh tomcih takah a tom hi in ah, tua sung pan ah ei a ding a hun hong khen tantan in ah tuni in ah nakpi tak i lungdam a, in meisetna ahih leh nitak ciang mi zong kim zaw tam zaw kha thei ding ahih manin ah amau i tangthu ci mai ni. Nitak ciang bel gen sawm zaw ni in, a hiang tuni zingsang in ah ka gen nop zal in ah thungetna i neih ma deuh in, hiah Pu R Sang Thang i cih tak ciang i theihsa banah hong gen kik hi leng, Pasian nasep speaker taktak hi in ah, tintan seminar zong a pia, tua tak ciangin ah online talking, talk show te ah zong Pasian zatsak mahmah hi in, laibu zong tampi tak hong gelhsak hi a, i Kawlgam lam mahmah zong Rih special area te khawng ahi zongin i Kawlgam lamah, Mizo gam bek tham loin i Kawlgam lamah zong khamangthang tampi tak ama tungtawn in ah Topan a gam sung hong puak, hong zatsak mahmah a tapa hi cih tua i gen nuam a, ama tungtawn panin ah dentak ciang a nunung i sam dih a, UPC, UPC i hih deuhna ama tungtawn sin ding hi hang. UPC le sawltakte upna a kizopna, a dangte tawh i kilamdanna ngiat, tua tengah thuk lut sawm in ah ama tungtawn i sin dih a, tua tak ciangin ah hiah Pu Lal Rin Sanga i ci a, amah pen mipil mahmah khat, lawyer zong hi in ah, leitung lamah zong sihni khat hi in, tua tak ciang Pasian nasepna sungah zong Pasian lamdang taka hong zatsak, district sungah bang kum 26 bang makai sem in ah, General Superintendent zong term hun khat sem in, General Board ah zong kum 19 bang le Mizoram pawlpi makai committee ci-in Mizoram Kohhran hruaitute committee cih sungah GS General Secretary a sep sung khempeuh pen kum 26 bang a pha ta hi in, tutungin tulaitakin zong a sep laitak hi in ah, a diakdiak Kawlgam Chin State sung buaina, a diakdiakin ah CC te le Chin Brotherhood te kikal ah bang unau khat i tak ciangin ah kikapna khat le khat kitelkhialhna a bei theihna ding ci-in ah nakpi takin panla in ah tutungin zong Indianapolis ah committee thupi takin ah meeting a na neihpih, biakna minam vai gam a dingah hong zatsak hi a, amah tungtawn panin ah leadership skill and failure, ahih kei leh conflict, makai siamna le makaina ah haksatna a kituak thei thute cih ama tungtawn panin ah, hun masa lamah i sin dih a, hun nih in kikhen i ding in ah, hiah Pu Rin Sanga sam masa ding in, tua khit tak ciangin ah unaunu Liannu in ah Pasian min phatna la tawh Pasian nasepna aman hong nei ding in ah, tua khit ciang second session ah Pu Sang Thang in ah aman hong makaih ding cih tua i kigen dan hi hen la, i vekin a dingto photphot ni ei guai. Kan zavain kan ding anga, kan hun le, hei, vawiinah te, zaninah, naktukah te rawng kan bawl dawn a, ṭawngṭaina kan senior pastor in min hruai anga, tu suna thusinna ahi zong zan, ahi zong zing cianga i revival seminar cihte a kipan Topa Kha Siangtho in nasa taka na hong sepna ding thu i ngen khin zo a, mimal thu i ngen a, a hun, sani thunget hunte ah zong nakpi takin thu ngen a, ei mahmah ki-apna nasa takin i nei dih a, hiah Sia Kap, Burmese coordinator Sia Kap zong hong pai thei in ah, nakpi takin ah i lungdam in i den ciang zong Khazih sungah unaute honkhat hong pai ding zong i lamen a, hih i hun thupi cialpi kinei mengmeng het lo, seminar kinei mengmeng het loin, tutung hih mah i neih theihna Pasian thukimpihna tawh i lungdam mahmah in ah, thungetna ahi zongin, thupha piaknopna cih dan ahi zongin ah, Sia Suan a gen nop, pulak nop mah le aman thunget hong makaih ding a, tua khit tak ciangin ah, thusinna lamah i hunte siangtho le limci tak i zang dih a, hun man khit ciang ci mai ni. Lunch zong, Nashville sunga an huan a siam penpente a kivaikhak hi in ah, amau i phat ni in maw, dangte huan a siam pen ci leuleu dingin. Tua hi in ah, hiah Sia Suan in ah hun le vai apna makaihna ci nei. Hong neihsakna khut bengna tawh muak ziahziah nei le. Gen deuh kei na, thungetna hong nei ning maw? Vanglian Topa Pasian, tuni laikung le laidal tawh a kiciamteh, lunggulhna le veina tawh a kisem, tunin nangmah thu laigil thukhungte nangma sungah kipna kho nading deihsakna tawh le Topa nangmah kong itna khan semsem nadingin thusinna hun limci nong ngahsak a, a masa na tungah lungdamna kong ko hi. Tunin zah Topa, Mizo gam panin siate hi zong cidamin hong tungsakin, tunin hih lai tentan thusinna hong pia ding ahih manin a muak kamteng zang inla, nangman a za a ngai le online pan ahi zongin, offline pan ahi zongin a za a ngai mi khempeuh adingin na thu sungah kipna khona le nangmah hong itin pawlpi hong it a, Topa Pasian na thupha a ngah, na tate taksa thupha ahi zong kha thupha a ngah, na thu sungah nuamsakna thusinna hong suaksak inla hong makaih in ci-in Jesu Khrist ka Pasian na min suangin kong ki-ap uh hi. Amen. A nuamin tuni le lungdam hi. Ai le thudangah pai nawn loinah thusinna lamah i pai nuam pah a, a gensa mah banginah hong pai lai ding lawm le gualte zong om in, ahi zonginah nai hong ciang ahih manin i kipanto dih a, Pu Rin Sanga i sam nuam ah ama hong hilh ding pen ama tungtawn a i sin ding bang hiam cih leh makai siamna le makaite i tuahkhak thuaksa tuamtuamte cih i bulphuhsak sawm a, pau let ding pen kei kong kisin dih a, Mizo pau ka siam lo kei hi. In ka cin loh amah le, hong kihuh zel nin maw, khat le khat seminar kihuh thei in. Tua ciang pau let pen i khelhna tam mahmah, a let kha lo teng hampha hi, a let khate i minsiat hun hi, pau let pen baih lo. In, a Mizo pau kuaman thei kei leng mah i let khempeuh a man hi inah, ei sanga tam, a thei a siam zaw tam ciang i let khelh lam kilang baih mahmah maw. Ei, vawiin zingah hian hei, kan pute, kan hruaitute, kan zingah rawngbawl tura kan neih thei hi kan vannei in kan lawm em em a ni tih chu a hmasain ka sawi duh a ni. Chuan, kan pute a hun hi a chep em em a, mahse, keini an kohhran kan ti mai dawn nge, kan kohhran, Krista zarah chhungkua khat kan nihna hi, a hmasa an lo kal hmasak lai khanin, hlawhtlinna thlarau lamah tam tak kan nei a, tun ṭum pawh hi kan pute zarah malsawmna tam tak kan dong dawn tih chu kan beisei a. Session pahnihin kan ṭhen dawn ta a, first session ah chuanin hei Pu Rinsanga'n Leadership skill and conflict or failure thupui ah mangin kan pu aṭangin zirna kan nei dawn ta a, introduction leh khami introduction lam kha chu zan lamah chuan kan ti leh mai ang a, a chhan chu mi hi kan kim zawk dawnin kan ring a, vawiin chu an lo la kal tur pawh an la awm ang a, Reverend Lalrinsanga, Jesu min tawh, khutbetna tawh muak ziahziah nei le. Tah hianin leadership tih khi chu ka dah a maw. Chu chu tah hian a awm in ka ring a, Indianapolis tih emaw ni khan a awm in ka ring a. A folder ah maw. Indianapolis. Hello. Tih emaw ni khat folder chungah khan ka dah mai ang a, bak kha chu Global Council tih la ni. Hello. Lal Isua fakin om rawh se. Jesu pahphatin om ta hen. Le hei vawiinah kan pastor te leh kan hruaitu ten rawngbawlna hun remchang ṭha tak mai min siamsak a, seminar hun chep tak kara in lo buatsaih a. Hello. Hun ṭha min han siamsak avang hian kan pastor te leh kan kohhran hruaitute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a ni. I pastor te, i makaite in ahi banga Pasian nasepna, sep theihna hun pha hong bawlsak manin nakpi takin amau tungah, pawlpi tungah lungdam thu ka pulak masa hi. Nimin lamah pen drive sung a maw, I'm sorry. Leadership. Leadership. Indianapolis tih kha. Indianapolis a cih pen sungah om in teh cih. Folder chung khan a awm mai thei. Ka en nawn hman lo a kha kha. Tukin ka modify deuh hlek a tlem. Mahse, niminah hei kan pastor te, kan senior Sia Suana leh Sia Suana Khupa leh hei Sia Thanga ten min rawn lam a, Indianapolis aṭangin kan lawm hle a ni. Zani in ah senior pastor Sia Suan, Sia Thang, Sia Khup te in ah Indianapolis ah hong pi to ngiat in ah nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Keini unau 2023 ah helaiah kan lo kal kha, kan kham lo a, a nuam kan ti a, zinga awm kha. 2023 kum in ah ka unau in ah hih lai mun san ah hong pai thei in ah, no tawh kikholhkhop pen bel kham thei lo in ah nuam sa mahmah ung. In zingah tun hunah hian rawn thlen leh theihna kan han nei hi kan lawm a. Note lakah hih banga i kimuh kik theih, kong pai kik theih uh ka lung uh dam mahmah hi. Tukinah hei kan pastor Pu Sia Kam Kap a min rawn lam a, hei breakfast te min han ei pui zui leh nghal bawk a, kan lawm hle a ni. I makaipi pa hiah Sia Kap in ah tuni zingsang hotel ah hong zawn in ah breakfast te hong nekpih in ah hiah biakinn dong ah hong khai in nakpi takin ah ka angtang uh hi, ka lung uh dam hi. Kan lo kal hmasak a, thlarau par kan tlan zah te leh kan hun hman zawng zawng te kha kan thinlungah cham reng a, tun hunah in zinga khawsak leh lo tel leh theihna remchang Pathian min siamsak avangin Pathian leh kan kohhran hruaitute chungah lawmthu kan sawi a ni. Nunga i kikholhnate, Pasian na i sepkhopnate ka lungsim sung vuah giak den in ah hih bangin ah khatvei hun pha i ngah kik pen Topa hoihna hi ci-in ah lungdam thu ko phapha nuam ing. Tichuan tukinah hian Christian leadership chungchang zirhona kan nei dawn ang a. Tuni zingsang in ah Khristian kimakaih zia, makai, Khristian sungah makaih siamna cih sinkhawm ding hi hang. Pathian thu lo ngaithla hmasa i langin. Pasian, hiah Lai Siangtho mun khat simkhawm ding, sim ding hi lehang. Petera lehkhathawn pakhatna bung 5. Peter masa lian 5. Chang 1 aṭanga, chang 1 aṭang khan han chhiar ngaithla ta a. Ngara, eng lovin Efesi bung 4 thu zawk hi chhiar teh ang. Bung 4 chang 11 aṭanga 13. Efesi bung 4. Efesa lian 4. 4. Bung 4 chang 11 aṭanga 13 thu kha. 11 pan 13 hong sim ning. Tua hi a, amah in mi pawlkhatte sawltak ding, mi pawlkhatte kamsang, thu a hilh ding, mi pawlkhatte lungdamna thu tangko ding, mi pawlkhatte pawlpi sia le thuhilh sia dingin a suaksak hi. Pasian na a sep theihna dingun mi siangthote kigingkholsakin Khazih pumpi a lamkik theihna ding uh ahi hi. 13na, eite khempeuh in upna le Pasian theihtelna ah pumkhat suakin picinga Khazih kicinna zah i tun mateng. Tichuan hei, tuna Paulan Efesi mite hnena lehkhathawn kan ngaihthlakah khan Pathian kohhrana rawngbawlna leh hruaina hna thawh tur a sawi chi hrang hrang kan hmu a. A sawltak Paul in ah i pawlpi i nasep pawlpi a dingin ah siamna tuamtuam a gennate i mu a, Korin sungah. Ṭhenkhat chu tirhkoh atan koh an ni a. Pawlkhatte pen bel vakkawn sia dingin ah, Tin, zawlnei atan te a ti bawk a. Kamsangte. Chanchin Ṭha hriltu, evangelist atan te. Lungdamna thu a hilh dingte cih bang. Tin, kohhran chawmtu, pastor atan te. Pawlpi a vak ding pastor cih bangin ah. Tin, zirtirtu atan te. Thuhilh ding cih bangin ah hih Efesa sungah mu hi hang. Khang ho zawng zawng rawngbawlna pawimawh chelhtute kha hmahruaitu tur leader te vek an ni. Hih nam nga i cihte pen bel makaite a ding ngiat a kigen hi. Tin, leadership kan tih hruaitu hna, hruaitu mawhphurhna hi ka mamawh ve lo ti thei ngawt kan ni lo. Makai tavuan pen kei tawh kisai kei, kei lunggulh nam hi kei cih theih hi lo hi. Inchhungkhurah nu ber chuan fate kilkawi hna a thawk a, pa ber chuan nupui fanau zawng zawng kilkawi tura leadership position kha a kutah a awm nghal a ni. Nu in ah tate makaih in ah, pa in ah innkuan bup makaih cih bangin ah, makai i vekin ah makai hi hang. Tin, kohhranah pawh he lam kohhran upa leh pastor chauh ni lovin department-ah naupang Sunday school thlenga mawhphurtute kha leader vek kan ni a. Pastor-te bek makai hi lo in ah, hiah department tuamtuam Sunday school sia siamahte nangawn zong makai i hihna phawk ding hi hang. Chuvangin vawiina kan topic khawih tur hi kan zavai tan a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Tua pen tuni a i sin ding pen bel i vek khempeuh tawh a kisai a thupi mahmah hi cih i phawk ding ngaih ding. Hruaitu nihna, leadership-ah hi nihna chanvo va chelh ringawt a ni lo va, mi va hruai theihna, hneh theihna, influence kha leadership tak tak chu a ni a. Makai hoih makaihna i cih pen bel mi tampi tak hoih taka lunglutsak zawhna, mipi tawh a kisai, mipi tungah nasepna cih gen ding hi hang. Khawvelah hian hruaitu ropui tak tak an hming leh an chanchinte kan hre ṭhin a. Leitungah makai minthang tampi tak amau i tangthu le a makaih dan uh i zak tampi tak om hi. Indona ropui chawkchhuaktu Hitler-a tengte kha hruaitu ropui kan ti thei awm e, ṭhenkhat chuan. Kidona lianpi a piangsak Hitler te khawng zong makai khat mah hi. Martin Luther-a te, Martin Luther King te, Winston Churchill-a te leh John F. Kennedy-a, America President te pawh hruaitu ropui tak tak an ni a. Martin Luther King Junior te khawng ahi zongin, tua tak ciangin John F. Kennedy te a kipanin ah makai minthang tampi tak om hi. Tuna pawh America President Donald Trump-a chu hruaitu ropui leh khawvel lehlam lehlam a tia mi upside down mi dahtu a ni ringawt mai a. Leitung khempeuh a tung a nuai a hong koih thei makai minthang mahmah tu laitak a i neih pen Donald Trump kici thei hi. Heng mite hian, heng hruaitute hian zuitu tam tak an nei a. Hih makaite in ah nungzui tampi tak a neite uh ahi hi. Zuitu an awm loh chuan hruaitu ni thei lo a ni. Nungzui om lo in ah makai cih bang om thei lo hi. Khawvelah hruaitu ropui ber chu Lal Isua Krista a ni a. Leitungah makai thupi penpen Jesu Khazih ahi hi. Amen. Amah Lal Isua Krista kha khawvel a len lai chuan kaihhruai a ngah vakin a lang lo. Jesu pen leitungah a vak lai in ah a nungzui tua zahpi in ah kilang lo khol lo hi. Zirtir mi 12 a nei a. A nungzui pici in ah 12 nei in ah. A thungaithlatute tam tak an awm bawk a. A nuai ah bel mi tampi tak zong om sam in ah. A chang chuan zirtir 70 te pawh an tir chhuak lawp lawp ṭhin a ni. Khat veivei mi 70te sawlkhia thei zel hi. Khawvel a len lai ah khan Lal Isua Krista hi leader ropui angin lang lo mah sela. Leitungah a vak lai in ah Jesu pen makai thupi mahmah in kilang pah, a kilat pah lo hangin. A leadership ropui zia chu a khawvel a awm tawh loh hnuah pawh amah zuitu an pung zel a. Khawvelah hian leader ropui ber chu Lal Isua Krista a ni a. Amah leitungah a om nawn loh khit tak ciangin ama tungtawn makai tampi tak kibehlap in ah leitungah makai thupi penpen hi cih loh phamawh hi. Vawiin a lo kal khawm ho zawng zawng te pawh hi Lal Isua Krista zuitu vek kan ni ta. I vek khempeuh in ah Jesu nungzuite i hi hi. Chu Lal Isua Krista in ah leadership, hruaina hna a thawh dan chu kan hria a. Jesu makaih zia dan pen thei hi hang. A chung aṭanga zuk khai a tia hnuh ringawt leh command pe a, thu pe a, hruai ringawt a ni lo va. Tunglam pan a sawl suk ziau in ah, tua ciau cia sawlna ziau, thupiak ziau hi loin. Ani chu chhiahhlawh rawngbawltu kan ti dawn nge, hnuai tak aṭang mi dawm chhuak a, hruaitu ropui nihna kha rawngbawlna aṭanga nei, servant leadership nei a ni a. Servanthood leadership cih in ah, silate, sila lungsim, silate nangawn bangah kibawl a, sila bangah kibawl ngiat a, kiniamkhiat taka makai nasem hong makaih khat suak hi. Amah Lal Isuan a chanchin a sawina ah pawh, Amah tangthu a genna ah, mihring fapa hi rawngbawlsaka awm turin a lo kal lo va. Mi in ah ama na sem ding hong pai hi lo in ah, Rawngbawl zawk tur leh mi tam tak tlan nana nun pe turin a lo kal zawk a ni ti a ni. Mi tampi takte na sem, mi tampi takte a ding a nuntakna pen hong pai hi ci hi. Christian leadership hi chu Lal Isua Krista anga rawngbawlna nun neia mi tlawm taka rawngbawlsak chunga hruai hna thawktute kan ni. Khazih mite, Khristian mite i makaih sepzia pen Jesu etteh ngiat a, Jesu makaih dan a kiniamkhiat taka makai sem dingte i hi hi. Chuvangin kohhran hruaitu hna hi chu Lal Isua anga rawngbawl hna thawka chhiahhlawh hna thawk chunga kaihhruai hna a ni a. Pawlpi tungtawna makai sepna i cih pen bel kiniamkhiat taka makai sep cih ahi hi. Pastor te pawh kohhran hruaitu an ni a. Pastor i cihte pen pawlpi a makai hi-in. Chutih rual chuan rawngbawlsaktu chhiahhlawh an ni a. Sila banga, Khazih sila banga nasemte ahi uh hi. Amaherawhchu, pastor te hian kan rawngbawlsaka te kha kohhran ho an nih rual khan, Pastorte in ah i nasep pawlpi mite ahi dungzui-in, khawvel rawngbawltute ang an nih lohna a awm a ni. Leitung mite nasep makaih zia tawh a kibat lohna tampi tak om hi. Khawvela servant ho, chhiahhlawh ho chuan an rawngbawlsak te kha an pute an ni a. Hih leitung mite sila a kicite in ah, a pu i lungkimna, a pu i thu thu peka gamta hi-in. Governor hnena rawngbawltu, governor servant chuan a boss, a pu, a master chu governor kha a ni a. Hiah governor te nuai-a nasemte amah a pu pen bel tua a governor hi pah in ah. Amaherawhchu, pastor te hian an rawngbawlsak chu kohhran ni mah selangin, kohhran rawngbawltu ni mah sela. Pastorte i cih pen bel pawlpi a ding nasem ahi hangin, an rawngbawlsak mipuite kha, kohhran mipuite kha an boss, an pu, an master a ni lo. Leitung na tawh kilamdan zia ah hih i pawlpi mite pen bel i boss te, i pute hi lo hi. Rawngbawltu zawng zawng ten pu pakhat inṭawm kan nei a. Pawlpi mi khempeuh siate a kipanin ah i pu i neih khop khat om in. Chu chu Lal Isua Krista a ni. Tua pen Jesu Khazih, amen. Rawngbawltu chuan a tihlawm tum ber chu a rawngbawlsak a pu kha a ni a. Hih Pasian nasemte i lungkimsak bulpi pen kua hiam cih leh a pu ahi, a boss pi pen Jesu Khazih hi in ah. Amaherawhchu, pastor te leh kohhrana rawngbawltute zawng zawng hian kan tihlawm tum ber chu kan rawngbawlsak kohhran mipui Krista taksa hi ni ngawt loin Lal Isua Krista tihlawm tumin rawng kan bawl a ni. Pasian nasemte in ah i lungkimsak penpen ding i pawlpi mite hi ziau lo in ah i lungkimsak nop penpen Jesu Khazih hi zaw hi. Chuvangin kan rawngbawlna ah pawh kohhran ho chhiahhlawh angin rawng kan bawl a, nimahsela kan tihlawm tum chu Lal Isua Krista zawk a ni. Ei pastorte in ah pawlpi mite sila bang dan a kei leh na i sep hangin ah i lungkimsak penpen leh ama na i sep taktak pen Jesu Khazih ahi hi. Chuvangin Petera, Lal Isua zirtir, vanram chahbi kawltu chuan kohhran ho hnena lehkhathawnah ti hian a sawi a. Jesu Khazih in ah vantung gam tawhtang a piak ahi Peter in ah a laikhakna hih bangin ah gen hi. In zinga Pathian pawl ho awm chu enkawl rawh u, a ti a, kohhran hote kha, upate kha. Note lakah pawlpi mite tungah hoihtakin na na sem un ci hi. Tih tur in duty a nih avang ngawt a ti lovin, No i tavuan hihna ciang bek tawh a sem hi zaw loin, Pathian thu ang zawkin, Pasian thu bangin, Duh tak leh chak tak chungin ti rawh u. Deihsakna le lawp takin nasem ding uh hi. Tichuan beram vengtu lal ber chu a lo lan hunin, tuu a cingpa hong kilat hun ciangin, ropuina lallukhum vuai thei lo chu in hmu ang a ti a ni. A sia thei lo khamlukhu na muh na ngah ding uh hi ci hi. Pastor te, kohhran upa te, rawngbawltu zawng zawng te hian, pawlpi upa siate khempeuh in, Pathian kohhran ho kan enkawlna a, kan rawngbawlna ah hian, pawlpi mite tungah na sem in ah i sepkhopna, i sepkhop hun sungin, kan rawngbawl ṭhat leh ṭhat loh dan zawng zawng kha nikin ni ah Lal Isua Krista hnenah report kan la pe dawn a ni. I bawl i nasep dan a hoih le a hoih lo a hun a cin tak ciangin ah ni tawp ni tak ciangin ah report i piak ding ahi hi. He leilungah chuan chawimawi kan hlawh lo a ni mai thei a. Leitungah pahtawina zong ngah kei kha thei ni. Nikin ni ah Lal Isua Krista hnenah report kan pek ni ah chuan, ni tawp ni tak ciangin ah report i piak hun ah, mitin an thiltih ang zela pek tur lawmman Lal Isua Krista'n a sem ni ah chuan, mi khempeuh amau sep thaman a piak ding hun ciangin, lallukhum vuai thei lo, chhe thei lo an hmu dawn a ni. A sia thei lo khamlukhu ngah dingte hi hang. Amen. Amen. Chuvangin kan rawngbawl chhan hi kan chian a ngai a ni. Tua ahih manin ah hih bang na sem ka hiam cih pen i tel mahmah kisam hi. Kan LAD hruaitute pawh khan in rawngbawl chhan kha in member kha ni ringawt lo a. Nupi makaite aw, no i nasep pen hi a nupite tung bek cih bang hi lo hi. Lal Isua Krista taksa nuho in enkawl avangin Lal Isua Krista rawngbawltu in ni a. Khazih taksa ahi pawlpi mite tungah nasem na hih manin ah Jesu nasemte hi uh teh. Lal Isua Krista tihlawm tumin duh tak leh chak tak chungin rawng kan bawl tur a ni. Jesu maitang en in ah lawp takin ah na sem khawm ding hi hang. Kan youth lampang hruaitute pawhin, aw khangno lam zong, Pathian kohhran ṭhalaite kan kaihruai a. Khangnote i makaih hun ah, he hna hi Lal Isua hna a ni tih hre chungin, hih pen bel Khazih lungkimsakna nasep ahih manin, kan ṭhian ṭhenkhatte'n min lo rel deuh mah sela, aw i lawm pawlkhatte'n hong gensiat hun a om phial zongin, Pathian thu angin chak chungin phur takin rawng kan bawl ang a. Pasian nasep pen lungsim takpi le lawp takin ah sem ding hi hang. Chu kan rawngbawl lawmman chu nikin ni ah Lal Isua Krista'n lallukhum chhe thei lo min pe dawn a ni. Tua i sep thaman pen a hun a cin tak ciang Jesu Khazih in ah a kisia thei lo khamlukhu hong pia ding hi. Chutih rualin helai chuan in tih ve ka ring lo a. Hih tengah bang dan in ah na hi uh hiam cih zong. Mizoramah chin ṭha lo deuh mi ṭhenkhatin an neih ka sawi tel deuh a. Mun dang ah a kizang zel hite na zat dih um lamen kiangin ah tua khat hong gen nuam ing. Pastor-te hi kan chhiahhlawh a ni an ti ṭhin a ni. Pastor-te bel eima nasemte hi lel hi ci-in ah a gen om ngei hi. Sawma pakhata kan chawm kan chhiahhlawh an ni e an ti ṭhin a. Sawma khat tawh i cial hi lel in ah eima nasep, eima cialsa hi a ci uh hi. Amaherawhchu ti hian ka chhang ṭhin. Hih dan in ah khat veivel hilh cian thei zel ing. Sawma pakhat kha pastor ta tura inpek, pastor inpek a ni lo. Sawma khat i cih pen pastor-te i piak hi kei zaw in. Pathian hnena zawk inpe a ni. Pasian tungah pia hi zaw hi uh teh. Pastor hnena sawma pakhat pe nia in hre reng reng chu pastor hnena lungawi loh veleh sawma pakhat pek an ti tawp mai ṭhin. Pastor-te tungah sawma khat ka pia a cite in ah pastor-te tungah a lungkim loh hun ah a sawma khat piak pen khawl pahpah uh hi, pia nawn lo pahpah uh hi. Amaherawhchu Pathianin a mi Israelte hnenah sawma pakhat pek dan tur a hrilh dan chuan, Pasian Israel mite tungah sawma khat piak zia ding a genna ah, ram chhunga thil haw zawng zawng kha keima ta a ni a. Hih gam sunga a om khempeuh pen keima hi in ah, chumi aṭanga sawma pakhat chu in rawn la khawm vek tur a ni, ti a ni. Tua sunga sawma khat khempeuh mah hong lakhia un ci hi. Chuvangin kan thawh chhuah zawng zawng aṭanga sawma pakhat hi Lalpan ka ta a ni, ti a ni. I sepna pana a kingah khempeuh sawma i a khat pen bel keima a hi ci hi Pasian in. Chu chu an pe tur a ni a. Tua pen i piak ding hi a. Chumi sawma pakhat kal zel dan tur Lalpa Pathianin a sawi chu, tua sawma khat a kizat zia dan ding Pasian a genna ah, Levia chi ram chan pawh nei ve lo, Israel rama an luh hnua Josuan ram a hrem pawha ram chan nei ve lo Levia chi hnam puithiamte chanpual turin a ti a ni. Gamciam Joshua-te a tun khit tak uh ciangin ah gam a ngah lo Levi mite i tan ding ci hi. Chuvangin sawma pakhat kan pek hian Lalpa chanpual a hnenah kan pe a ni. Sawma khat i piak tak ciangin ah Pasian tungah Pasian a a pia i hi hi. Chuti Lalpa ta a hnena an pek khawm chu Lalpan a hman dan tur a sawi chu puithiamten hei hi rawng an bawl a, an rawngbawl manah ka pe a ni, ti a ni, maicham rawng an bawl manah. Pasian ah pia i hih manin ah tua a kipia Pasian tua sawma khatte a zat zia ding a genna ah siampi mite i nek ding ci-in ah Pasian in a zat zia ding gen hi. Pastor-in kohhranten min chawm nia a ngaih ringawt chuan Lal Isua Krista tihlawm tum lovin kohhran mipui mihring rawng a bawl anga a dik thei lo a ni. Pastorte in zong ei lampang pana, kei pen bel pawlpi i sawm a khat piak ahi, pawlpite i a khasum piak ahi ci-in ngaihsun hileh pen bel amah a nuntakna a ding a vansak, a vaihawmsak Pasian lungkimsak zo ngei lo ding hi. Kohhrante in sawm a pakhat kha Pathian hnenah in pe a. Pasian a dingin a pawlpi mite in sawm khat pia in ah. Pathian kohhran ho hi Isua Krista taksa nih avangin a lo dawngtu chu Pathian kohhran a ni phawt a ni. Pawlpi mi cihte pen Khazih taksa ahih manin ah, Khazih taksa pawlpi in ah a ngah masak kisam hi. Chu sawm a pakhat chu rawngbawltute tana ka pe Lalpan a ti avangin kohhran rorelna kaltlangin pastor ten Pathian hnen atanga malsawmna an dawn kha an dawng ve leh thung chauh a ni. Pasian in ah a kizat zia ding a genna tua pawlpi a tungsa pen pawlpi i vaihawmna tawh siate tung, pastorte tung a khasum a kipia pen kalsuanna man hi. Chuvangin kohhranin sawm a pakhat kan peknaah hian Pathian hnenah kan pe a ni tih kan chiang tur a ni a. Pawlpi in ah sawm a khat pen i piakkhiat kik leuleu ciangin ah Pasian tungah pia in ah kingaihsun ding hi hang. Chutih rual chuan pastorte, kohhran enkawltu, chawmtute pawh hian ṭanpuina kan dawng a nih pawhin mihring rawngbawl lovin Pathianin a chanvo min pek aṭanga hei hi chhungkuain enkawl kan ni tih hria Pathian tilawm tur rawng kan bawl a ngai. Pasian nasemte in zong tua i ngahna pen koi pan koi pan in zong Pasian i hong piak hi. Pasian lungkimsakin ama na sem ding ka hi ci-in ah nakpi tak i kiphawk ding hoih hi. Kan kal zung zung anga, tichuan hruaitute tana thil pawimawh kan sawi chho tawh ang. Makaite a dingin ah a poimawh mahmah tawmkhat gen to samsam ding hi hang. Kohhran hruaitute, rawngbawltu zawng zawng hian kan vai mai hian nu leh pa pawhin maw, kohhranah chauh ni lo, hruaitu reng rengte hian kan hriat tur chu englai pawhin kan inzir reng tur a ni. Makai khempeuh, nu le pa i zongin ah bang hun bang hunah hanciam a i sin zel ding, i hanciam zel ding om to den hi cih pen phawkhuai hi. Kan zirna, kan inzir rengna kan titawp a nih chuan hruaitu nihna, leadership-ah kha kan hloh nghal mai ṭhin. Makai hi khit hun zong kitat hiam den, nosuah den kisam a, tua kei kisam nawn keng, kei thei khin tang ci dan lam i lungsim ah a om hun hunah a kia lam kisuak hi. Chuvangin tunlaia miten an sawi lar tak pakhat chu stop learning, stop leadership tih hi a ni a. Tulaitaka a minthang mahmah stop learning, bangmah sin kisam nawn kei cih, hun ta, kei kicing ta cih kammal khat kinakzat peuhmah hi. Inzir reng tur kan ni a, mihring reng reng hi. Mihing khempeuh pen bel sinna a bei thei lo, i nuntakna sin ding om to den ahi hi. Khawvela hruaitu zawng zawng a tam ber hi chu mahni inzirna vanga hruaitu dinhmuna ding thei, leadership by learning, leadership by training a vanga hruaitu nihna dinhmuna ding thei an ni a. Leitunga makai lawhcing tampi takte pen bel ama tungtawnin sin, a tuahkhak tungtawnin ah phawkkha toto cih bangin ah ama i siamna a behlap totote ahi uh hi. French lal ropui tak Napoleon-a kha pate takte keini ang chen vel lek tho hi a ni a. Piantit makai Napoleon a kici mi neu mahmah ei cia khawng bek khat hi in ah. Ani chu ṭawngkam thiam vak pawh ni lo. Kam siam lua, dangnal lua mi zong hi khol lo hi amah pen. Amaherawhchu French ram, ram changkang tak mai awptu turin hruaitu ropui nih a tum tlat mai a ni. Ahi zongin ah gam minthang mahmah, gam thupi mahmah piantit makai hih ding a lungsim sungah nei hi. A tirah chuan politic hruaitu ropui ni thei turah pawh min an ngai pha vak lo a ni. Nainganzi lamah tua banga lawhcing lo dingin ah kuamah in ah lamen khol lo hi. Amaherawhchu French ram khawpui ber Paris-ah ka kal ang a, mipui hi ka zir dawn a ni, French mipuite hi. Chutichuan an hruaitu-ah ka awm ang a ti a ni. Hih piantit khuapi Paris a pai in ah mi tampite tungtawn in ah sinna kei mahmah bang dan hiam ci sinna kisin sawm ing. A khuapi ngiat ah kei mahmah va pai ning in ah va kisin ning ci lungsim nei. A chhan chu khawpui ber mihring nun dan hi a ram mipuite'n ah kan zir zel a ni a, kan ngaihsante a nih vangin. Bang hang hiam cih leh mipi i ngaihsan mahmah, mipi tungtawn pan a kitel pen ahih manin ah. Ram khawpui ber mite'n an ngaihsan kha a ram pumpui a ngaihsan a ni ṭhin a ni. Khuapi minthang mahmah, mi khempeuh hih khuapi nasia pen a cih pen bel, a nasia pen hi pah ahih ciangin. Tichuan Paris khawpuiah kal ta a. Tua ciangin ah Paris khuapi pai takpi in ah. Thusawi dante zir a, thil chi hrang hrang a zir ta a. Tua khua ah thugen dan le a tuamtuam sin takpi in ah. Mipuiten an ngaihsan zawnga awm dan tur eng nge ni tihte zir chho a. Mipite thupi sak dan bang dan hiam ci-in ah tua sin to ngiat in ah amah. An ngaihsan zawng taka thusawi dante, elocution te zir chho a. Mite i thupi sak dan nam a thugen dan cih khawng kisin to in ah. Tichuan political movement an nei ta a. Tua panin ah nainganzi gamvai tawh kisai hong thei to semsem in ah. An rilru hneh zawng taka thusawi dan turte a zawng a, an ngaih pawimawh zawngte ti khan. Mi tampi takte i lunglut ziah ding khawng bang a dan a thugen ding, bang dan a hih ding cihte hong thei to takpi in ah. A bei a bei a tichuan French ram political leader ropui tak a lo ni ta. Tua bang hanciam mahmah ahih manin ah, a sawt lo in ah, piantit gam ah mi lawhcing mahmah makaipi khat hong sung hong hi takpi hi. Tichuan khawvel tinghing tham leader ropui a lo ni ta, khawvel lak a tum ta mai a ni. Leitung bup nangawn a linglawngsak a phong lo ci ding hiam aw, leitung bup a minthang makai khat hong suak hi. Ka khe khing lehlam heti ka per ringawt pawh hian Europe khawmualpui a nghing a ni a ti tawh mai a ni. Ka khe taklam ka khai nak leh bel Europe gam khempeuh a kiling zo zah khop hi ci ngam hi. Chuvangin hruaitu ropui nihna hi keimahni in kan zir phawt chuan kan thei a ni tih kha kan rin, kan hriat ve ngai a. Makai thupi hihna dingin ah ei mahmah pan kisin ding pen thupi mahmah hi cih pen phawk ding hi a. Chuvangin hruaitute hian, hruaitu ni mekte leh ni turte pawhin inzirna, hruaitu ni zel turin nasa taka kan nei a ngai a ni. Tu laitaka makaite i hi zongin makai a hi lai dingte in ah makai lawhcing ka hih theihna bangzah ciang a hanciam a kisin huai hiam cih pen bel phawk ding hi hang. Inzir zel a ṭulna chhan chu khawvelah hian hriatna pun zel vang a ni. Bang hanga sin to kisam toto hiam cih leh leitungah a thak theithei zongin ah pilna kibehlap toto tua hang hi. Khawvela scholar ropui tak pakhat chu John MacArthur a ni a, tunlai an hre thawmin ka ring hei kan hotute pawh hian. John MacArthur a kici scholar minthang mahmah khat om hi. Ani chuan khawvela hriatna, knowledge a ṭhan nasat dan, knowledge growth, hetiang hian assessment a siam a ni. Tu laitaka khang mite tungah pilna lamdang a sak mahmah hih bangin a gen hi. Adama mihring hmasa ber Pathianin a siam kha BC 4000 vel a ni a. Khami aṭanga AD 1835, kum 500 leh 5000 leh tih, 6000 dawn lai chhung khan hriatna hi inchi 1 chauhin a ṭhang angin a sawi a ni. Adam a kipiansak kum pen BC 4000 kim bang ngaihsun lehang 1800 kim tak ciangin ah hih mihingte a pilna pen bel lema khat khawng bekin khang ci-in ah gen hi ama tuat dan ah. Tichuan AD 1835 aṭanga kum 100, 1935 inkarah khan hriatna hi a hmai khan a pung nasa ta em em mai a, kum 100 chhung, century khat khan kum 5000, 6000 deuh thaw a, a ṭhan let inchi 3-in a ṭhang a ni ti a ni. 1835 pan kum 100 sungah letmat thum bangin khangto hi a, ama kum 4000 val letmat khat a khang pen 1835 pan kum 100, 1935 tawh sia letmat thum bangin a zah thumin a khangto hi ci hi. Kha kum 100 chhung, 1835 aṭanga 1935 inkarah chuan revolution ropui tak tak khawvelah a thleng ṭeuh mai a ni. French Revolution tih te, tin khitah Russia lampang Glorious Revolution tih te, chi hrang hrang indona te pawh lo chhuak, indopui, khawvel indopui te hial a chhuak a ni. 1835 pan 1935 kikalah galpipi, galpi khatna, galpi li a minthang mahmah leitungah tampi tak a hong piang hi. Tichuan 1935 aṭanga 1955 inkarah khan hriatna kha pung chak ta em em mai a. 1935 pan a kum. Aw, 1995 inkarah kan tina. 1935 pan a 1995 kikal tak ciang. Kum 60 chhung khan hriatna pung nasa em em, indopui pahnihna te lo chhuak a, thil chi hrang hrang kha a kal a, chuvangin hriatna pun dan chu inches mai ni tawh loin feet in, feet 555 in ṭhang ta a ni ti a ni, kum 60 chhung khan. Hih a hun ma kum 1000 val a kei le kum 100 sung tawh tuatna in a lamdang mahmah in ah, 1935 pan kum 95 kum ciang mah bangah pen bel pi 500 bangin ah pilna hong khang to gawp in ah nasia mahmah, lamdang mahmah sa hi a man zong. Chumi hnuah chuan hriatna pung chak leh zual zel a, 1995 leh 2000 inkar kum 5 chhung khan hriatna hi a double-in a ṭhang ta a ni tih a ni. Hih kum 5 sung bek, 1995 pan 2000 kikal kum 5 sung bek bek in ah a zah khat in ah, a zah nih in ah pilna khangto zaw lai hi ci hi. A chhan chu hei computer te, thil chi hrang tam tak, invention thil tam tak a lo chhuak a. Hih kum 5 sung in ah computer cihte tampi tak leitungah hong piangkhia in ah. Tun hma chuan doctor te pawh kan nei ṭha lo va, physician satliah eng emaw mai mai te kha, compounder tih te kha kan doctor chei mai ni. A hun beisa in ah siavuan zong hoih tak kinei lo in ah, siavuan nengneng cih khawng hi lel hi. A hnuah MBBS rawn chhuak thar, hei chu doctor tak tak a ni kan tia, keini kan hriat phak chinah pawh. Tua khit tak ciang MBBS cih khawng, aw, hihte bel doctor taktak hi ta mah ei, ei nangawn in ci kha liang hi hang. Amaherawhchu MBBS ringawt kha ni thei tawh lo a, a hnu lawkah specialist ho an lo chhuak leh a, a aia thiamna thuk zawk nei. Tua tak ciang MBBS bek hi nawn lo in paragu cih mah, special cih mah hong om to leuleu in ah. Chuvangin specialist lo chu rawn tlakah pawh kan ngai leh tawh lo va. Specialist te ahih kei leh bel a dangte bel cih khat i lungsim ah om toto lai hi. Chu chauh chu ni loin specialist mai pawh ni ta loin super specialist an lo chhuak leh a. Special pan super special cih om to lailai hi. A tah khan chuan khang mite lo kha chu a aia degree nei chhe zawk kha chu rawn tlak kan ngai lo, hriatna Tua hun tak ciang bel degree nei lote bel a bang bai dong cih hong hi ta hi. Chutiang chuan hriatna pung nasa lutuk avang khan khawvel hriatna pung nasa khan hruaitute pawh nasa zawka inzira kan tlan ve loh chuan kan outdate nghal a ni. Pilna pen leitung ai banga khang a hanan kinawh lo mahmah i manin ah makaite in ah pilna bangzah hiam khat i neih kei leh a lem lo hun a kitung thei hi. Tichuan 2000 hnu lamah phei chuan, AD 2000 hnu lamah phei chuan kum 2 danah hriatna hi a double-in a ṭhang an ti a. Ama kum 5 cih dan nawn, kum 2000 pan a kum 2 in ah, a zah nih in ah pilna a kinawh to semsem khang hanan lai hi ci hi. Tun hnai deuh IT knowledge, IT information technology lamah phei chuan kum 1 leh chanve, thla 18 chhungin hriatna hi a double-in a ṭhang an ti leh ta zel a. Tun tak ciang ah kha 18 sungin IT hun ci in ah a zah tampi in ah khang pilna khang hanan ci zaw lailai uh hi. Chuvang chuan kan mobile phone te pawh update reng a ngai a. Ni, i mobile, i phone te khempeuh pen update den kisam in ah. I mobile phone update a ngaih chuan nang pawh update i ngai tihna a ni. Na phone nangawn update kisam bel, nang bel update kisam cihna hi. Chumi update tur chuan kan inzir reng a ngai. Tua update theihna ding ei mahmah panin ah i kisin toh. Khawvel hmasawnna chak taka tlang zel khan kan fate zawng zawng pawh a rawn hrut tel tawh a. Tua leitung hih banga kinawh taka pilna na khem a khanto mah bangin ah i tuate sungah i innkuan i tate zong kihel hi. Chumi hruaitu chuan nu leh pa pawhin kan inzir ve zel a ngai a. I tate khangto, leitung khangto hanan ahih manin ah nu le pate zong Intih tar loh tur tihna ni mai. A awmzia chu intih tar loh tur tihna ni mai. Kiteksak a kei hun ta ing cih nam hi thei lo hi. In fate ho in an hriat ang apiang kha hriat ve vek va tum ulangin. Na tate theih khempeuh theih sawm hi lehang. Tichuan in tar a dawn lo ni. Tua hi leh bel hai lo liang lo ding hi hang. A chhan chu kan inthlahrung a, kan kum a tam tawh a, keini chu titi ve chin ni lo, naupang ho kan tih khan mi an nuihzat mai mai a. Eite theih dih kei, eite theih zawh dih kei ci leng mi in pen hong nuihsan uh hi. An pian hma kan hriat zawng zawng aia tlem kha an rawn hre ve ṭan dek dek a, a ṭhing min ti ngawt te hi chu an hriat tlem vang a nia. Amau pian ma pekpek a i theih khempeuh pen tawm a theih tak uh ciang a, ka nu le ka pa hai mahmah ci pen amau theihna kicin loh man hi zaw hi. A kum upa piang hian kan hre tam a. A kum tamte in ah i theih tam zaw kan hi. Kan inngaitlawm lutuk avangin kan hre lo awm a. Khat veivei kiniamkhiat lo in a thei lo dan a a om hi zaw hi hang. A hre tlem zawk naupang ho min mi a chei lek lek mai ni. Hi bangmah a thei kim taktak na naupangte haibawl a i om pen a khial kuai zaw ding hiam, naupangte hi zaw lo ding hiam? Chuvangin naupangte hriat ang hre ve zel tur khan nu leh pate, kohhran hruaitute pawh kan inzir zel a ngai. Naupangte a makaih zo ding, naupangte theih pen nu le pa theih ding zong kisam mahmah hi. Pathian thu ah pawh chu tho chu a ni a. Pasian thu ah theology thar a lo chhuak zel a. Theology, Pasian thu thuk thak hong kimu to zel in ah. Hmana kan hriat thiam dan ringawt kha tawk lo. Hun beisa a hoih mawh lo kei vua hi, te hoih, hoih ta vua i cihte pen hun nawn lo hi. Tun ma hrilhfiahna tam takte kha chu khawvel awmdan lo danglam ah hei hian theology tharte pawh rawn siam chhuak a ni. Tuma a piang ngei lo, tun a piang thak, thuthak tampi takte in ah theology nangawn, example, a thak khat hong suak. Example pakhat chauh han sawi ta ilangin. Gentehna khat hong gen hi leng. Thupuan ziakah tuifinriat rum leh thawm avangin, phone nasa avangin mi tam tak thlabanna a thleng ang tihte kha. Hmanlai chuan tuifinriat tak tak hemi hi nia an ngai lo va, Bible hrilhfiahtu tam takin. Gentehna khat hong gen leng Mangmuhna sungah tuipi in ah, tuipi ging in, ahih kei leh tuipi in ah mi tampi tak leitung vuk ding i cih ahi zongin ah, tuate pen hih tuipi taktak dingin ah hun beisa kingaihsun thei lo hi. Khawvel mipui sawina tuifinriat kha an ngai thin. Tua tuipi cih tak ciang mipi genna hi cih ciang bekin ah kikhia hi. Mahse tsunami lo thleng ta a. Tsunami cih in ah tuihual, tuikhangpi. Ha, tsunami, hong om in ah. Tuifinriat rum thawm leh au thawm nasa lutuk in ah mi a ti thlabar ziate khan han ngaihtuah khan, hei hi chu physical taka tuifinriat pangngai hi ni ang tih rindan a awm leh ta ni. Mangmuhna sungah awging mahmah, tuipi awging, tuipi ging lian mahmah i cih pen bel, tsunami hong tun tak ciang aw, hih dan a om thei maw cih pen i lungsim sungah kiman thei ta hi. Chuvangin heng Pathian thu kan zirna kawng leh kan thlir dante pawh hi khawvel thil lo kal chho zelah hian kan in update ve hret hret a ngai a, kan chhandamna thuthlung erawh chu a ngai reng thung a ni. Pasian i thukhun gupkhiatna thu bel kibang den hi. Ahi zong Pasian thu pen bel a hun zui-a i tel dan, leitung thupiang tuamtuamte in ah hong phawksak ahih manin ah i sinna i behlap kisam hi, i theihna. Tin, chumi bakah kan tana pawimawh ber leh, pawimawh leh pakhat chu hmathlir, vision hi kan nei ngai hruaitu reng reng chuan. Mailam vision bangci neih ding cih pen makaite in ah tua thupi mahmah hi. Hruaitu hlawhtling ni tur chuan kan kaihhruaite, kan kaihhruaina tur vision, hmathlir kha kan nei ngai. Na khempeuh ngaihsut kholh siamna makai lawhcingte in ah i neih hamtang ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh mite mailamah a kai ding hi manin ah. Visionary leader ho reng reng chu hruaitu ropui an ni thin a. Makai lungsim a neite le makai siamna a nei limlimte in ah hih vision i neih kisam hi. Kan mite kan kaihhruaina tur atana, eng nge ni, vision, hmathlir kan ti dawn ang chu, keini tawngah chuan. Hmathlir, hemi ruahman lawkna tur atana hmathlir kan nei ngai, chumi mil chuan ruahmanna kan siam tur a ni a. Na khat peuhpeuh pen bel mailam a ding a kigingkholh i hih manin ah hoih taka gelkholhna kisam mahmah hi. Chu kan vision mila ruahmanna kan siamah chuan kan mipuite kalpui tumin kan bawhzui tur a ni. Tua i mipite hoih taka i makaih theihna tua i gelkholhna a hoih mahmah kisam a, tua dungzui-a i makaih Kan kohhran pawh, ahi. Kan kohhran committee ten vision an neih kha committee-ah kal dan tur ruahmanna an siam zing a. Pawlpi makaite in ah mailamah i kalsuan zia ding pen hoih tak na kigingkhol uh ahih manin. Chumi tihlawhtling tura bawhzuina chu min kaihhruaina tur a ni ta a ni. Tua lawhcinna dingin ah hoih taka kizuihna, kizuih diamdiamna ahi hi. Niminah pawh kan lo kalna, kan titina chuan Sia Khupa chuan biakinn hmun kan lei a, khami kan sak dan turte leh thil dang dang a hma tihfel ngaite a sawi a. Zani mawtaw sungah zong hiah Sia Khup tawh lawmte tawh holimna, biakinn a ding kitangsam pawlkhatte, tuate ci-in ah holimna ka nei khawm uh a. Hruaitu in kha kha siam loh chuan mipuiin an siam dawn lo. Makai in ah tua a kitangsamte i gelkholh kei leh mipite na gelkholh cih bang om thei lo hi. Kha kha hruaitu ten vision an neih aṭangin plan a lo awm a, an lei a, a sak leh dan tur pawh plan a lo awm leh ta. Kha kha hruaitu ten min hruaina tihlawhtling tur khan mipui chuan kan zui dawn a ni. Makaite in ah na gelkhol, na lei, lei khit tak ciang ah bangci lam ding cih tua makaite gelkholhna dungzui-a mipite kalsuan ahih manin ah gelkhol siam makai hih ding thupi mahmah hi. Tin, hruaitu ni tur hian thil pawimawh tak mai awm leh chu. Makai hihna ah a thupi mahmah pawlkhat a om pen. Thil thlir dan hi pawimawh. Kan ngaihtuahna, kan, eng nge ni, khawvelah hian mihring hi chi hnih kan awm a, i ti mai teh ang. Leitungah mi nam nih om in ah. Mithiamte chuan khawvel mihringte hi hlawm hnihah min ṭhen a, pakhat chu a thim zinga thil thlir ṭhin, a thim zawng, a harsa zawnga thil thlir ṭhin mi, pessimist ho an awm an ti a ni. Misiamten leitung mi pen nampi nih, lompi nih hong khen in ah, khat pen a haksa lam a zing theithei, khat pen a hoih thei, a vak thei thei, a muhna nam nih gen uh hi. Hei hi chu kan ti thei lo vang ti deuh vek mai, thil tih tur reng reng huphurh vek chi kan awm a ni. Pawlkhat tua nam khat pen bel na khempeuh haksa ding hi, hih pen bel lungkham huai ding hi, piang lo ding cih lam bekbek a la pawlkhat om hi. Biakin pawh han sa dawn ila, kan kohhran chan a tlem em mai, a senso ngai tam dawn se, kan thei lo vang ti tlat chi ho kha an awm ve a ni. Biakinn lam ding kipan leng zong, ka laisa ei sum lut tawh kikaih kei hi, zahzah hi zo ngei kei ni ci a, a gen nam khat om hi. Khang ho kha pessimist ho chu nia. Tuate pen bel ahi lo lam a, a uk ngiat pessimist kici hi. Khatiang chi ho kha hruaitu ropui khawvelah hian an tam lo em em a ni. Tua lampang pana hong suak tote bel makai lawhcing tam khol lo hi. Tin, a leh a pakhat leh chu, a eng zawnga thil thlir thin mi optimist ho an awm a. A langkhat leuleu na pen a hoih lamah a mu ngiat, a hih thei lamah a mu ngiat om leuleu vin ah. Chutianga eng zawnga thil thlir thin mite chuan, hei chu kan ti thei ang, Pathian zarah kan thei ang, an ti a, an rilru kha a positive zawnga thil thlir thin mi an ni ta a ni. Hih thei ding, Pasian hong gualzawhpih ding, ci a gualzawhna lam, lametna lamah a kai, makai, tua dan lamah a mu, a langkhat lamah om leuleu hi. Pa theuh theuh pawh hi ti thei lo nia inngai chuan engmah an ti thei lo. Papi to tak veve a piang ngei ken teh a cici namte kiangah na piang lo takpi hi. Ti thei lo nia inngai pa in a tih theih loh kha, ti thei nia inngai pa chuan a rawn ti thei mai ni. Piang ken teh ci a papi khat a gengen pen a tua lian mah a dang papi khat hi thei mah in teh a cici pan a hi thei ding sem thei takpi hi. Ti thei lo nia kan inhriat tlat chuan tih tumna kan nei lo va, a engahmah hma khan a fail sa ringawt mai a ni. Hih zo kei ning cih lungsim lian tawh kipat bel a guallelsa kihi takpi hi. Keini tehlul hian in ṭha kan nei ve zo lo vang ti ringawt a, kan rilru kan dah chuan in ṭha pawh kan nei thei lo a ni. Inn hoih cih khawng ei a dih hi kei, ei a dih hi zo ngei kei ci peuhmah leng inn hoih pen bel hong suak ngei lo ding hi. Engvang nge ṭhenawm pa pawn a tih theih chu kan ti thei lo vang le, kan ti thei ang. Ka vengpa i hih zawh neih zawh bel kei zong ka vengpa sang bang hi tuan ka hiam cin ahi lamin ah a lamet huai lam ngaihsun leng kinei zo lel hi. Khami ti thei tur khan ruahman ngai a awm a. Tua ahi thei dingin ah kiginkholh. Chu chu vision kan tih kha ni. Tua pen a khiatna vision hi. Chutah chuan chumi ti tura vision in neih ang mil chuan plan in siam, kan siam ta a. Tua dingin ah geelna khat, plan khat i bawl kisam a. Chu plan a ruahman a ti hlawhtling tur chuan kan thawk ṭhin a ni. Chu chu tua geelkholhna a tangtun theihna ding sepkhiat kisam hi. Chutiang chuan Pathian kohhran ho kan inkaihhruaina pawh hian a ni tho mai a. Hih pawlpi kimakaih zia zong tua mah hi. A thim zawnga thil thlir ṭhat lohna Bible aṭangin tawite pakhat ka sawi lawk ang. Ahi lo lam bekbek a a gen a mu, Lai Siangtho sung panin ah khat hong gen hi leng. Israel fate Mosian thlalera hruai lai khan, ramtiam pana kal lai khan. Gamciam lam manawh in ah Mosi tungtawnin ah hiah sehnel gam a zot, a tolh laitak un. Kadesh Barnea hmun an lo thleng a. Kadesh Barnea a tun laitak un ah. Tichuan Mosian Kanaan ram, ramtiam enthla tur khan mi 12, Israel hnam sawm leh hnam hnih aiawh. Tua spy a tir ta a ni. Gamciam, kamciam a sim tham a en dingin ah Mosi in mi 12 sawl hi. Tichuan Israel hnam sawm leh hnam hnih aiawh mi 12 enthlatu spy va kalte an lo kir leh chuan. Nam sawm le nam nihte etsakna zong tua thusim, gam ensimte hong ciah. Mosi hnenah report an han pe ta a. Mosi kiang hih bangin ah thu puak uh hi. Mi 10 kha a thim zawnga thil thlir ṭhin mi an ni tlat mai ni. 10-te in ah a piang thei lo ding bekbek in ah hong gen uh hi. I mi tirhna ramah chuan kan va kal a. Tua nong sawlna mun ka tun tak uh ciangin. Hnute leh khuaizu luanna ram a lo ni ngei mai a. Bawngnawi khuaizu luanna na hi takpi mah hi. Amaherawhchu a rama mi awmte chu mi chak pui pui an ni a. Ahi zongin tua gama om i cihte pen mi hat vive na na hi in ah. A chhunga chengte chu mi ei zawh hmang an ni a. A sungate khempeuh pen. Khau ang lekin keini pawh min hmu a. Keite pen, eite pen miksi bang kau no khat bang kihi lel hi. Anni lakah chuan keini pawh khau ang lekin kan inhmu a ni. Kei, ko mahmah zong a neu mahmah in kimu mai ung, amau na lian thei lua, ei tawh tuan nan ci. Chuvangin kan hneh thei lo vang, an ti a ni. Zawh nading lampi om kei ci-in ah Mosi kiangah thu puak uh hi. Khate mi ei zawh hmang ni bawk si, lian bawk si, va bei tura kan hneh thei lo an ti bawk si chuan Israel mipui nunau zawng zawng kha an mangang a, an ṭap ta vak mai ni, an beidawng kha. Amau hong valhtum ding hi lel hi ang, hihte lakah bangmah mah hi zo kei ni cih A mungiatte in hong gen tak uh ciangin ah mipi pen kap ziahziah in a lungkia mahmah uh hi. Bawi kan tanna Aigupta ram ah i kir leh mai ang, u tente ṭhen in. Bangmah zong sal i tanna Egypt gam lamah ciah kik leng phazaw lai hi ci zen uh hi. Lalpa Pathian a lungawi ta lo. Pasian lungkim lo in ah. Lalpa Pathian chuan Mosia hnenah heti hian a sawi ta a. Topa Pasian Mosi kiangah hih bangin gen hi. Heng mipuite'n eng chen nge min rin loh dawn? Hih mipite in ah bangtan vei hong muangmawh ding uh hiam? An zavai hian ka tihlum fai vek ang a. A vek khempeuh in that in ah. Nangmah Mosia aṭang hian hnam thar ka din zawk mai teh ang, min tibeidawng em mai teh ni chu. Nang Mosi tungtawn in ah minam thak khat pan leng hoih zaw in teh. Pathian a thinur chhan chu. Pasian gen nop in bang hiam cih leh. Ramtiam aṭanga hruai chhuah hma khan thil mak tam tak an hmuh turin a tihsak a. Tua gamciam a tun ma in ah, tua Egypt gamah a lian mahmah a nasepna lamdang tampi tak lak masa in ah. Tuipui Sen kamah mangang an awm laiin. Tua Tuipi San, Tui San, Tuipi. Tuipui Sen. San Tuipi gei-ah lungkham mahmah om laitak un ah. Mosia kaltlangin thil ropui tak a ti a, Tuipui Sen pawh tualchar a daikai tir a. Mosi tungtawnin nasa takin lamdang takin ah Pasian na sem in ah leukeu tawh na tua ei tur om lohna hmunah manna a pe a, vahmim sate pe a. Sehnel gam bangmah om lohna munah vahmim sate pia in ah. Tui awm ngai reng reng lohna lungpui aṭangte pawhin tuite pawh pe a ni. Tui khat zong a om lohna sehgua tak lakah tui luangsakin tui pia hi. An mithmuhah thil ropui tak tak a tih chung pawh eng a ti nge an beih Lalpa chakna rinchhan lova chung mite hlauva an ṭah tih kha Pathian thinurna a ni. Amau mit mai mahmah na lianpi sem hi napi in tua Kanaan mite a lauh tak uh ciang Pasian he mahmah hi. Chuvangin Lalpan ka tihlum vek dawn a ti mai a ni. Tua hi ta ciang note khempeuh thah ding hoih zaw hi ci mai hi. Mahseng Lalpa Pathianin chuti ringawt chu Lalpa kha a dik lo a ni. Aigupta aṭangin a hruai chhuak a, a tihlum leh zo vek si tiin, hnam dang serhtan loh ten an dem ang tih hlauvin Lalpa Pathian hnenah khan ngaihdam a dilsak a. Mosi in ah tua bang hi leh Topa aw, na lungnemsak in, hih minam dangte in ah a Pasian un Egypt gam pan a thah dingin a paikhiat pi kici ding hi. Lalpan a tihlum chauh, a tihlum lo chauh a ni Mosia vangin. Pasian in Mosi hangin a that lo liamliam hi. Chutih rual chuan khang 12-te zingah khan a eng zawnga thil thlir ṭhin mi, mi pahnih, Joshua leh Kaleba an lo awm hlauh a. 12te sung pan mi nih, Joshua le Kaleb in ah a vak lam ahi thei lametna a nei thei dingin ah hong mu thei bilbel in ah. Anni erawh kha chuan an thil thlir dan kha a eng zawngin miliante lam leh mi ei zawh hmang lampang kha an thlir ve lo va. Hih mite gol mahmah hi, hong valh tum ziau inteh cih lam in ah mu lo zaw in ah. Kan chungah Lalpa a ṭhat phawt chuan. Pasian ei tungah a lungkim nak leh. Chu ramah chuan min hruai lut ang. Tua mun hong tunpih lua mahmah ding hi. Hnute leh khuaizu luanna ramah chuan. Khuaizu a luanna, bawngnawi khuaizu a luanna gamah. Chuvangin Lalpa chungah hian i hel lo phawt mai ang u. Tua ahih manin Pasian lungkimsak photphot hi lehang. Chu ramah chuan min hruai lut ngei ngei dawn a ni, an ti a ni. Tua a gamciam, a kamciamna mun hong tun takpi ding hi ci hi. Chuvangin tunah hian i bei nghal ang u, i kal nghal ang u, an ti a. Tun paipai na gam va luah ding hi hong ci lai hi. Chu mite vang chuan Israel kal lai an chawl ta lo va, ramtiamah hruai luhin a awm ta. Tua mi nihte hangin Israel mite khawlcip lo in ah maban zom in ah hong kalsuan uh hi. Hlau leh khur a awm zawng zawngte kha thlaler ramah khan an tluk hlum zawh vek tawh hnuah pawh Joshua leh Kaleba chiah kha Aigupta ram aṭanga Pathian hruai chhuah zingah ramtiam hruai thlen an ni. Lau le lungkham a om mi khempeuh mah sehnel gam sungah a sih khit nungah tua Joshua le Kaleb tungtawn in ah Kanaan gam hong luah zo ta uh hi. Chuvangin hruaitute hi chuan kan mite kan hruainaah hian a huphurh zawng ringawt ni lovin, lei lam en lovin Lalpa lam kan thlir reng anga, Pathian kohhran ho pawh chutiang chuan kan hruai thleng dawn a ni ramtiamah hian. Tua ahih mah bangin ah ei Pasian nasemte in zong i mite pen bel a lungkham huai lam in ah gen loin lamet a pia thei lam in ah makaih in hi lehang Pasian hong kamciam vantung gam i tunpih ding hi. Mosia ropuizia te kha in ngaihtuah ngai em? Mosi thupit dante phawk lua mahmah ding hi hang. Tuipui Sen kamah Israel mipui beidawng in ah Mosia an mawhphurh a. Mipi khempeuh in ah San Tuipi gei-ah Mosi mawhsak in ah. An hnung lamah sal a hruai kir leh tumtu Pharaoh sipai rualte leh sakawr chung chuang mite lo tlan khu rum rum thlaler ramah. A nungah Egypt galkapte hong pai ziahziah in ah, Egypt gam lamah le puak kik dingin ah hanciam sawm uh hi. An hma an kal zel zawn se tuipui tuifinriat zau lutuk awm bawk si. Amah tuipi lian mahmah in ah dawntuah lailai in ah. An mangang lutuk khan Mosia hnenah, "Engatinge heta thlaler rama thi tura min hruai?" an ti, an mawh tawn hi. Bang cia hih sehnel gamah si ding paipih na hiam ci-in Mosi mawhsak den uh hi. Nimahselang Mosi erawh chuan, Ahi zong Mosi in, Pharaoh sipai lam a thlir lo va, Tua i Pharaoh i galkapte lam ngaihsun en lo zaw in. Tuifinriat zaupui lam a thlir lo va, Tua San Tuipite ngaihsun lo zaw in. Chung lam a thlir zawk a, A tunglam Pasian lam ngaihsun zaw hi. Lalpa van Pathian a au va, Pasian tungah kiko in ah. Lalpa Pathian chuan, Pasian in, "Engatinge min au leh ṭhin ni? Bang hangah kei hong ko zel na hia? Heng mite hi kal zel turin thu pe rawh," a ti mai ni. Hihte pai zel dingin ah thu pia lel in ci hi. Kal ngaihna awm tawh lo va, mihring ram aṭanga kan theihna zawng zawng a tawp tawh hnuah pawhin Christian leader te chuan kal zel tura thupek a ngai ni. Mihing lam bang panin ah, lamet a om nawn lo hun, lametna a om nawn lo hun ah zong pai zel mainawt ciang Topa'n hong deih hi. Mihring aṭanga theih tawh lo hnuah Pathian hnathawh ropui lo lang ṭhin a. Mihingte in ah lamet a bei hun tak ciang Pasian nasep hong kipan hi zaw hi. Pathian a ropui lehzual ṭhin a ni. Pasian vangliatna kilang sem zaw hi. Chuvangin Christian leader te chu beidawng thiang kan ni ve lo va. Tua ahih manin ah ei Khristian makaite cih pen bel lamet bei dingte hi lo hi hang. Kei erawh chuan Lalpa lam ka en ang. Kei in Topa mitsuan ka nei a. Ani chuan mi chhandam dawn si a. Amah in hong honkhia ding ahih manin. Zawlnei Mika'n a tih ang khan. Tua bangin a kigen mah, a gen mah bangin ah. Kan mangan lai te hian beidawng tur kan ni lo va, beiseina thar nei turin chunglam kan thlir zel a ngai ni. I lungkham laitakin ah lungkham a, a om cip dingte lo a, tunglam en a mainawt dingte hi hang. Tin, hruaitu hlawhtling ni tura, leader hlawhtling ni tura thil pawimawh tlemte ka sawi tel ang. Makai lawhcinna dingin ah a phamawh mahmah a thupi pawlkhat hong gen beh nuam lai ing. Kan hruaite'n ṭha taka min zui theihna tur atana hruaitu hlawhtling kan nih theih nan chuan rintlak huaisenna kan nei ngai. I nungzuite in ah muang taka hong zuih theihna dingin ah, lawp taka hong zuih theihna dingin ah hong muan mahmah uh kisam hi. Chutianga rintlak huaisenna nei tur chuan hruaitu in kan nihna leh kan tih tur kan hriat chian a ngai. Muantak i hih theihna in ah i hihna le i hih sawm pen bel tel mahmah, kitel mahmah kisam hi. Chumi hriat chianna aṭang chuan kan kaihhruai tumna ah kan mite kan hruai ang a. Kician mahmah hi leh, tua leh i makaihna. Chutianga rintlak huaisenna nei ngai lova hlau leh khur chunga tlanchhe reng chunga hruaitu chu mite'n an zui peih lo. I paina ding tel mahmah, hangsan mahmah hi lehang. Hoih a, hangsanna mel nei lo makaihna ding i tel kei leh i nuai-a ten zong hong zui ngam taktak lo hi. Tlanchhiatpui tur ringawt chuan tumah kan zui peih lo. Tua taisan den ding, ahih kei leh taimangsan den ding namte kuamah kizui peih lopi. Chuvangin hruaitute hian kan kaihhruaite kan hruaina, huaisen taka kan mite kan hruai anga, chumi huaisen tur chuan keimahni khan kan kal tumna kan chiang anga, a ṭhain a dik bawk tur a ni. Hong zuite in ah muang taka hong zuih mah bang ei zong hangsan takin i makaihna ding mun telna hoih takin ah i makaih dan i tel mahmah kisam hi. Tin, hruaitu hlawhtling ni tur chuan mahni inthununna, self discipline, self control kan nei ngai. Ei le ei self discipline, ei le ei kitatna, kisekna, makai lawhcing mi khat a ding kitangsam mahmah hi. Khawvela hruaitu ropui an sawi hote hian mahni inthunun theihna mak danglam tak tak an nei ṭhin. Leitunga makai lawhcing i cihte tangthu i sim tak ciang amau le amau a kitat hiam den te ahi uh hi. Khang Napoleon-a te bawk pawh kha an sawi dan chuan ama taksa kha thunun hneh em em, minute chuti zat ka mu ang, ka muhil ang a tih chuan a muhil nghal mai a, a tih minute chiah a tho leh thei an ti ṭhin a ni. Mi minthang mahmah dena i gen Napoleon te khong zong tua zah lum ding, tua zah minute lum ding, tua zah hih ding ci-in ah amah le amah dan a nei mahmah, a ki-uk zo mahmah mi khat hi. Mahni inthunun thei ngai lo chuan midang an thunun thei ngai lo. Amah le amah a ki-uk thei lo mi in midangte makaih thei cih bang om lo hi. Chuvangin hruaitu hlawhtling ni tur chuan keimahni kan inthunun, self discipline kan nei ngai. Makai lawhcing i hih theihna in ah ei le ei ki-uk theihna, kitat hiam theihna tangsam mahmah hi. Tin, chu bakah chuan hruaitu hlawhtling ni tura pawimawh leh chu Makai lawhcing ding a nihna in ah dikna ngainat hi ni. Dikna. Thuman thupi sak ngiat ding. Aw, dikna leh ṭhatna tel lo chuan hruaitu tumahin an hruaite an thunun thei lo. Thuman le bang ka ci dia? Mi dik lo, thil dik lo tih ching ṭhin miten mi an hruai reng thei ngai lo. A man banga a kalsuan thei lote in ah mi pen a manin makaih thei lo hi. Dikna leh ṭhatna nei mite kha hruaitu kan ngaihsante ni zel. Man taka pai ding, hoih taka kalsuan a cihte pen bel, makai lawhcingte hi zel hi. Eng anga mi thiam leh thusawi thiam pawh ni se, an dik lohna tam tak kan hmuh reng chuan zui tlakah kan ngai ngai lo. Bangzah taka makai phial zongin ah, ama nuntakna a thuman kei leh, ka let khialna tua. A dik, a dik. Aman thuman lohna a hauh leh. Zu in ṭhin mite kha an dik ta lo an ti a, kohhran hruaitu in a rukin zu in in se in zui duh dawn. Amah le amah kikhemkhemte namte pen bel makai lawhcing hi thei lo hi. Tin, chu lovah chuan tum dan mumal kan kaihhruai tur kha tum dan mumal ni chin a vision kan sawi tawh kha. Kha kan neih reng a ngai. A dina vision i gen mah bangin ah i sawmna kician tak khat nei ding ahi hi. Thil tum tihlawhtling tura ruahmanna fel kan neih te ngai a. Tua i sawmna i lawhcin theihna dingin ah kiginkholhna kician mahmah kisam den hi. Thufing pakhat chuan tum dan mumal nei lo chu tuifinriata lawngleng a khalhna, a controlna, steering awm lo ang chauh a ni a ti. Paunak in bang gen hiam cih leh, geelna a nei lo khat i cih pen bel tuipi laka gunkuang mangthang tawh kibang hi ci. Khatiang mi tum dan mumal nei lova an tawn tawn tawng ringawt hruaitute chu lawngte, lawngleng khatianga tuifinriata a khalhna, a steering awm lova dah ang mai a ni a, tian tuivawrh ang angin a kal a, engtik ni emaw chuan lungpui la su dawn a ni. Geelkholhna bangmah kician a nei lo makai cihte pen bel, a hawlna a nei lo gunkuang neu, huih nunna banga a paipai tawh a kibang hi ci. Tin, hruaitu hlawhtling ni tur hian kan hruaite kan mamawhna aia tam zawk kha hruaitu in kan inpek a ngai. Makai lawhcing hihna dingin ah tua i makaihna zah sang, i makaite i hong zuihna sangin ah a tamzaw a kipiakkhiatna, ngaihsutna cihte kisam hi. Heti zawngte pawhin sawi ta ilangin, hih dan gen hi lehang, kan hlawh hmuh aia tam zawk an tan kan inpek chhuah ngai tihna a ni chu. Khasum i san zah sanga a nasia zaw i kipiak, i hanciam zawk kisam cihna tawh genteh leng zong hoih hi. Tinan pastor ka lo ni ta a. Pastor bang kigenteh hi lehang, kan upaten min thawhpui a ngai a. Min support a ngai. Upate in ah hong seppih, hong panpih kisam hi. Kohhrante pawhin min ṭanpui, min support kan ngai ta. I pawlpi mite panpih zong kisam hi hang. Nangmahni min ṭanpuina let zawk khan in tan ka rawn available a ngai ni, ka rawn inpek a ngai ni. No i nong huh hun, no i nong huh zah uh sanga a tamzaw, a nasia zaw a ken ka sep kisam cihna hi. Lal Isua Krista pawhin kei berampu ṭha ka ni, ka beramte tan ka nun ka pe a ti a, a inpe zo vek mai a ni. Jesu in ah keimah in tuucing hoih ka hi hi, ka tuute ading ka nuntakna ka pia ngam hi ci-in a nuntakna khempeuh nangawn pia ngam hi. Hruaitu ropui leh hruaitu hlawhtling chuan an hruaite tan an inpe vek ṭhin a, chu chu an hlawhtlinna a ni ṭhin a ni. Makai lawhcing, makai thupi cihte pen bel tua a makaih a nungzuite ading a hihna khempeuh pia ngam ahih manin tua pen a lawhcinna hi pah hi. Tin, hruaitu nihna quality pakhat pawimawh deuh chu mi tihlawm nun neih hi a ni a, mi va tihlawm thiam kha. Makai lawhcinna khatah a thupi mahmah bang hiam cih leh tua i makaih mite lungdamsak theihna, lungkimsak theihna ahi hi. Mihring hian a nuam kan tih ber chu min tilawm ṭhintute bula awm hi nuam kan ti ber. Mi kua kiangah om nuam pen hiam cih leh hong lungdamsak, hong lungkimsakte kiangah om a nuam pen hi. Hruaitu pawh min tilawm ṭhinte zui hi nuam kan ti ber a, an hnung zui nuam kan ti vek a ni. Makai hong lungdamsakte nungzuih bel nuam den, zong kizui den nuam hi. Mi tilawm nun nei tam apiang khan zuitu an ngah mai a ni. Mi a lungdamsak makaite in a makai, nungzui hau den hi. Chuvangin mi tilawm nun neih thiamte pawh kha kan zir a ngai, hruaitu tur hian. Lungdamsak siam zong kisinhuai mahmah hi makai khat a dingin. Nu leh pa a fing deuh chuan an fate kha ṭhian angin an tia, an ngainat turin anmahni lawm zawngin an awm thiam a, ṭhian angin an kawm mai ṭhin a. Nu le pa a siam pawlkhat ten a tate pen lawm bangin a kikhawlna, lungdamsak siam thei mahmah hi. Keini ang rual a tilawm thiam vak lo hi chuan kan fate kha vau beh tur emaw kan ti ṭhin a. Ei a siam pha lo ten bel hi sat ding hi lo hiam cih dan khat tawh. Kan hauh reng ringawt chuan kan bula awm an peih lo. Tai den zozai leng bel ei gei pen ning mahmah thei uh hi. Kan thil sawi ai khan tute emaw tilawm zawk thu khan lo awih chuan a buai vek zel a ni. Ei thugen sang a pahtak zawk a dang khat om le bel a kibuai ta hi. Chuvangin hruaina hna kan thawhna nu leh pa pawh a ni tho, eng thilah pawh a ni. Mi tilawm nun nei kan nih a ngai a. Nu le pa i hi zongin a makai khat peuh in i gei a te, i naute lungdamsak, lungkimsak siam thupi mahmah hi. Zahawmna pawh hemi mi an zah theihna tur leh mi an zui theihna tur atana chuan tilawm tura kan nun kan pek let ve te ngai ṭhin. Mi i lungdamsak tak ciangin amau zong zahtak kik theihna, tua pen hoih mahmah hi. Nisinah khan hruaitu ni tur chuan dikna ngainat a ngai, kan dik tur a ni kan ti a. Makai hoih hihna dingin ah thumanna thupisak ding, thuman den ding cih zong khatvei gen khin hi hang. Dikna ringawt kan ngainat a, mi lainatna leh hriatthiamna kan neih loh chuan hruaitu ṭha ni thei lo a ni. A thuman i cih hangin ah thuman bekbek cih zong hi khin lo in ah mi deihsak ding, deihsakna le theihsiamna zong kisam leuleu hi. Hriatthiamna leh lainatna nei mi kha hruaitu hlawhtling an ni ṭhin. Deihsakna le lainatna in ah makai pen lawhcingsak hi. Kan kaihhruaite hian harsatna te pawh an tawk ṭhin. I nungzuite in ah khatvei haksatna na tuak kha thei hi. Pathian kohhranah pawh hian kan kaihhruaite hian a chang chuan tih loh tur ten lo va ti palh a. Pasian mite, pawlpi mite i hangin ah hih lo ding pawlkhat mi mite na hi pahpah in. Awm loh loh te pawh an lo va awm ṭhin a ni. Om dan a kul het lo khawng na om thei uh khat veivei. Khatiang hunah khan tua bang hun ciangin kohhran rawngbawltu leh hruaitu, a kohhran committee te pawhin lainatna leh hriatthiamna nei chunga ro kan rel ṭhin. Tua bang hun tak ciangin ah makaite in ah lainatna, deihsakna le hehpihna neih, theihsiamna i neih ding kisam mahmah hi. Dikna ringawt kha anmahni chunga rorelna kan dah chuan kan rorelna a kha mai ṭhin a ni. Thuman bek tawh kalsuan leng tua i makaihna pen kha mahmah thei in ah haksa mahmah thei hi. Hei chuan harsatna tawk ve a ni, thlemna tawk a nih hi. Chuvangin eng ang chen nge khawngaihna leh lainatna kan neih theih ang? Khawngaihna a chunga dawnkang tung chungin lainatna nen ro kan relsak ṭhin ngai kan mite hi. Hin haksatna tuak ka ve maw, lungkhamna tuak ka ve maw ci-in ah theisiam in ah, lainat in ah, tua panin ah a niam pen mun panin ah bangci bangin ah lamsang to ding hiam cih pen, keini misualte pawhin van khawpui khi kan chan ve theihna tur chu Pathian khawngaihna leh lainatna vang chauhin a ni. Ei mimawh mikhialte nangawn zong tua vantung i tun theihna dingin ah Pasian hehpihna hang hi lo hiam? Ngaihdamna vanga khi khawpuiah khian lut tur kan ni a. Pasian hehpihna hanga tua khuapi a tung dingte bek i hi a. Chuvangin Pathian ngaihdamna kan chan theih nan pawh midangte ngaidam tur a tih kan ni. Pasian hehpihte i hih manin ah en zong mite hehpih ding ahi hi. Chuvangin hruaitute chuan midangte hriatthiamna leh lainatna kan nei tur a ni. Makaite in ah midangte theihsiamna le hehpihna i neih den ding ahi hi. Tin, hruaitute chuan kan hna bik a awm theuh mai a ni. Kha kha thiam bel turin kan inbuatsaih tur a ni. Makaite in ah ei sep zawk ding deuh pen a om dimdiam hi. Hei pastor a ni ta a. A pastor hi ta in ah. Sacrament rawng te bawl ṭhin a ni. Nekkhawm bawl zel in. Inneihtir hna te pawh a thawk ṭhin a. Mopawi le tha cih khawng ahi zong. Khatiang hna a thawhna turah khan a thiam bel a ngai a ni. Tua bang a sep tak ciangin ah, a siamna a behlap kisam hi. Sacrament rawng a bawl dawn chuan puithu taka Pathian thu sawi a kha sacrament rawng bawl hna kha a thawh ngai a. Tua nekkhawm a pia ding mang le mit na a liphap huai mite na thupi taka a zak theihna dingin ah a nasep pen a siam kisam hi. Thiam chiang mang lo a sacrament rawngbawlna a tih chuan a hlutna kha a bo thei a ni. Siamna bek thupisak le la a nasepna pawlkhat pen a khiatna nei lo thei. Kohhran upate pawhin sacrament pastor kut aṭangin han la a, an han sem ta a. Upate in ah pastor khut tung panin ah tua nekkhawm bang khatte hawm in ah. Kun khan tak maiin han chham ta a. Kam pawlkhat gen in ah. Kan Lalpa Isua Krista mantir awm zan khan. I Topa Jesu zan a kimat ding nitak in ah. Lawmthu a sawi a. A moh lai in ah hehpihna phat khit ciangin. Hei ka taksa in ai pek tur chu ni. Note a dingin ah a kipiakhia keima taksa hi ci hi. Min hriat nan hei ti ṭhin ro ti kha. Nong phawk tawntung nan hih un. Nangni pawn la ula. No zong la un la. Ei ro u. Ne un. Lalpan malsawm che rawh se. Topan thupha hong pia ta hen. Kun taka chham dap dap chungin kohhran upaten an han sem chuan thinlung chungril a khawih a ni. A hawm upate in zong a kilawm ding kammal hong gen a, hong hawm tak ciang i lungsim khoih kha mahmah hi. Khatiang a chham bawk si lo va. Tua dan kammal cih zong nei tuan lo. Duh duh sawi phei ringawt kha chu. Cim phawng dan khat a pau phei zak aw. Sacrament hlutna ti bo vek mai ni. Tua nekkhawm bawl ding peuhmah i lungsim a po nawn lo hi. Pastor Lalhawian Ngopa ka bial laiin. Ngopa ka sep lai Pastor Lalhawi in bang gen hiam cih leh. Sacrament kan han sem ve a ti lawm. Nekkhawm hawm laitakin ah. Kan pastor, a kohhran upa pakhat chu kohhran upa nih tir ve ni sia. Tua hun cianga upate a hawm ding a kisawl zel cianga. Sacrament kha keng ve cham ve duh bawk sia. Hiah nekkhawm hawm tak ciang upa pa in ah kammal pau ding khat. Lungngaih hapta ti phei zel a. Lungkhamna kal cihna gen zel in ah. Lungngaih hapta ti a. Lungkhamna kal ci zel in ah, pai zel in ah. Lungngaih hapta an sem thum tla zak mai ciang zak vek tua. Lungkhamna kal hawm tawh tua nek khawm pen a kihawm suak hi mai hi. Kan nuih thu hlawm mai a, engmah tak thei tawh lo ti a ni. Nuih ci tak ka nuih vua, bangmah thu taktak suak zo nawn lo hi ci. Chuvangin kan hna kan tih tur kha kan thiam bel, kan master tur a ni. Tua i hih ding khat pen nakpi tak kisin a i siam mahmah ding kisin kisam hi. Tin, mitthi vuitu pawhin mitthi a vuina tur atana sermon khatiang thawhlehna ram emaw, tuartute lungngaihna hnem tur chi sermon te se ngai a. Misi a gui ding khat in zong, aw, lametna a nei thei ding kham, vangam ngaihna i zong bang hiam aw sermon kigin kisam sam hi. Khatiangah khan inbuatsaihna ṭha ngai ṭhin. Tua hun tak ciangin ah kiginkholhna thupi mahmah hi. Tin, khatih rual khan khang atana incheina leh inthuamna pawh hi leadership quality atana thil pawimawh tak a ni. Tua thugenna bek hi lo in ah, tua bang hun ciang hun thupite ah nikten puansilh kizep dan zong na thupi mahmah hi. A hun a mila inthuamna te pawh hi a pawimawh. A hun le a mun a kizem siam nikten puansilh thupi mahmah hi, makai lawhcing ding khat in. Inneihna a master of ceremony turin a inthuamna tur chi a awm a. Mopawi hun ciang a kizem dan ding nam om in ah. Mithi vuina thuam awm chi te awm a. Aw, misi vui hun tak ciang a kizem dan ding om hi. Vuitu pastor pen ni lo fe rawn inchei tawh chuan kan zak vek. I mai pastor pen ahi lo pi khat a om ciang pen bel i vekin i maizum hi. Chuvangin kan inthuamna te pawh hi a pawimawh a ni. Tua ciang kisem kipuahnate pen thupi mahmah hi. Thil hote ni mahselangin pastor inthuam chi te pawh a awm a. A thupi lo tawh kibat hangin pastor te kizep ding nam om hi. Pastor ber kan ni tawh hnu pawh a, PY te ho inthuamna mawi kan tih tih va tih ve ngawt te pawh kha mawi chuang lo. Pastor taktak hi ta in ah, i khangnote dandan a kizem mai ning cih pen hi thei khin sam lo hi. Chuvang chuan kan inthuamna te pawh hi kan leadership quality min siamsaktu pawimawh pakhat a ni a. Nikten puansilh kizemna zong makai lawhcinna a kihel thupi mahmah khat hi. Tin, thawhhona hi leadership tana thil pawimawh deuh mai a ni a. Sepkhop a thupi mahmahna makaite ding khat gen hi leng. Pathian kohhran pawh, eng pawl pawh kan inkaihhruaina hi thiltihtheihna kan mamawh a. Na khat peuhpeuh ah sep hih theihna i kisam a. Chu thiltihtheihna chu thawhhona aṭang hian lo chhuak ṭhin a ni. Tua banga na sep khop theihna lawhcinna pen bel sepkhopna pan hi. Kohhran pawh chak tak kan kaih, kan kal theih nan chuan kan thawhho ṭhat a ngai a. Pawlpi pen lawhcing taka i kalsuan khop theihna dingin ah sepkhop siam, sepkhop theihna kisam hi. Kan thawhho ṭhat chuan engti mah hi a huphurh awm lo. I sepkhop siam nak leh bangmah patauh ding om lo hi. Biakin sak pawh huphurh awm lo. Biakin lam ding zong patauh huai lo. Thlarau lam hlasak pawh a har lo. Kha lasak ci khawng zong lungkham huai lo. Kan thawhho ṭhat si lo a, tlemte kan awm a. Bangmah lah hih khawm thei taktak lo, tawm lailai. Tui deuhin i zai ang aw, kan hlim hla kha han ti ri ngawt te kha. Tawm mahmah dingin a la sem khawm siam lo din tua a nuam mahmah la hong tel un i ci hang. A tlem a kan tlemna nana chuan a ti vak thei lo. Tawm photphot leng bel kihual mahmah di baih sam lo hi. Kan tlan tlan fe hnu ah thlarau lam boruak te pawh a thleng chauhin a tlemte in a hlim vak tum te pawh kha thei reng. Hih lai mun san a nih le khat khawng bek i hihna tawh haksa mahmah in i vek a kipanpih in i sem khawm leng pen nuam mahmah hi. Khatiang a hruai khawm thiam apiang kha leader ropui a ni mai. Tua banga sem khawm siam, panghuan khawm siam, makai hong pang khawmsak theite pen makai lawhcing kici. Hruaitu ropui chuan mi thawhhona ṭha siam dan a thiam ṭhin a. Makai lawhcing in ah mipi a sem khawm siamsak, a pang khawm siamsak makai ahi. Chutah chuan thawhhona aṭangin thiltihtheihna lo awm a. Tua i sepkhopna in ah hih theihna, hih zawhna khat hong piangsak hi. Chu pawl chu hlawhtling ṭhin a. Tuate pen lawhcing in ah. Chu hlawhtlinna chu hruaitu hlawhtlinna. Tua lawhcinna khempeuh pen makaipa lawhcinna hi pah hi. Tin, a tawp berah chuan hruaitute tana ngaih pawimawh tur thil dang ka sawi tawh dawn lo. A rei ta deuh riau mai. A nunung lamah a thupi mahmah khat ka gen ding bang hiam cih leh. Revival ngaih pawimawh tur thlarau kohhran kan ni. Ei khanlawhna a thupisak pawlpi i hih manin ah khanlawhna pen bel thupi lak mahmah ding hi hang. Pentecostal kohhran hruaitu ni tur chuan. Pentecostal tate makai khat a dingin. Revival leh evangelism hi an ngai pawimawh ngei ngei tur a ni. Hih khanlawhna le lungdamna thubucing pen thupi lak mahmah makai i hi ding kisam hi. Thuthlung Thar kohhran in a pianpui chu mission hna a ni a. Hiah Thukhun Thak a piangsak pen bel chu hna chu mission nasep hi na. Kha, Chanchin Ṭha hril hna kha a ni ta a ni. Tua pen bel lungdamna thu tangkona hi na. Lal Isua Khristan a zirtirte a sawi pawh kha, khawvel zawng zawngah kal a, thil siam zawng zawngah Chanchin Ṭha hril turin thupek ropui, Great Commission a pe a ni. Jesu in a nungzuite kiangah leitung khempeuh vak unla lungdamna thu tangko un ci-in ah thu. Chumi tihlawhtling tur chuan tua a lohcingsak dingin thiltihtheihna nei ngai. Thiltihtheihna. Na lamdang ka ci dia. Thiltihtheihna, power. Vangliatna kisam hi. Chuvangin a zirtirte kha Lal Isuan van a lawnsan dawnah khan a nungzuite van tungah a kahtoh ma deuh in a kum thum zet kha a hnung lo zui tawhtute ni mah sela. A nung kum thum bang sinsen a zuite ahi hangin. Hmun hrang hrangah rawngbawltute pawhin 70te pawh a tirhchhuahte pawh an lo ni tawh a. Aw, mun tuamtuam ah 70te bang zong sawl ngei mah e. An va kalnaah khan damlote an tidam a. A paina vuah cinate damsakin. Ramhuaite pawh an lo hnawt chhuak tawh a. A dawite zong hawlkhia mah hi. Khati chung chung khan chunglam vana chhohsan dawnah chuan. Tua bang a tuichung nei khin hi phial mah ta se le van a kah ma deuh in ah. Jerusalem khua hi lo chhuahsan rih suh u. Aw, Jerusalem pen bel na taisan peuhmah kei un. Chunglam ata thiltihtheihna thuama in awm hma loh chuan. Vantung panin vangliatna na tung vuah hong tun masiah. Jerusalem khuaah hian lo awm reng rawh u. Jerusalem ah om tawntung un. Nimahsela, ni rei lo tein Thlarau Thianghlimin baptisma in chang ang. Ahi zong a sawt loin Kha Siangtho tawh na kidim ding uh hi ci. Chu Thlarau Thianghlim chu in chunga lo thlen hunah chuan note tungah Kha Siangtho hong tun tak ciangin thiltihtheihna in la nei ang a. Vangliatna na nei ding uh a. Ama hmingin simna thu leh sual ngaihdamna thu kha in la hril dawn. Ama minin mawhmaina le mawh kisikna thu na hilh ding uh hi. Chu chanchin ṭha in hril tur chu Jerusalem khua aṭanga ṭanin. Tua lungdamna thu pen Jerusalem pan kipanin. Judai leh Samari ram khaw tinah te. Judea gam, Samaria gam le gam khempeuh ah. Kawlkil thleng pawhin ka thuhretute in ni ang a ti a ni. Leitung khempeuh ah keima teci na hi ding uh hi ci hi. Pentecost ni a lo thlen a, Thlarau a chhun khan a om hma kha chuan Isuan a rawngbawltu damlo tidam tawhtu pawh ni se, Thlarau an dawn hma chuan chanchin ṭha hril a phal lo. Jesu in ah a nungzuite pen cina zong damsak ngei, damsak sak ngei mah ei, dawite hong hawlkhia ngei phial mah ta se leh, amau tungah vangliatna a ngah masiah, vangliatna a tun masiah, bangmah lungdamna thu gensak lo hi. Chuvangin Lal Isua Krista zirtirte hnenah lar pen Thlarau Thianghlim nei rawh u ci zel a ni. Tua ahih manin ah, Kha Siangtho nei un, Kha Siangtho na tang un ci zel hi. Thlarau Thianghlim tel lo chuan kohhran a hlawhchham a. Kha Siangtho lo in ah pawlpi pen hlawhching lo hi. Rawngbawltu an hlawhchham ṭhin. Dia mak, Pasian nasemte hlawhching thei lo hi. Ka lo kalna hi Mizoram a nih avangin Mizoram Presbyterian Kohhran chanchin hlimna a pawimawhzia. A chart ka siamna mahse kan saw thei lo a, pawi khawp mai a. Kan sawi ang kha kha. Mizo gam pana hong pai ka hih mah bangin ah Presbyterian te pawlpi a thupiang khat hong gen ning, chart pen ning a yang in ah hong lak thei lo ka hih manin ah hih dan gen ning. Mizoramah Presbyterian Kohhran missionary te hi 1894 an lo thleng a ni. 1894 kumin ah Presbyterian missionary te Mizo gam hong tung hi. Kum 6 chhung rawng an bawl tawh hnuah. Kum 6 nasia takin ah na a sep khit nungah. Mi panga chiah ringtu an siam thei, Christian an siam thei. Mi nga bekbek kikhel in ah thu um hong suak hi. Missionary pahnih in kum khatah pakhat pawh ringtu an siam thei lo nih chu. Missionary khat in kum khat sungin ah nih ngah zo lo hi. Nimahselangin, ahi zongin, a hnuah thlarau harhna 1906 ah lo thleng ta a. 1906 kumin ah khanlawhna nasia tak tungin ah. Chuta thlarau harhna rawn thlen takah chuan nasa takin Thlarau Thianghlimin mipui a khawih ta a. Tua khanlawhna in ah mipi tungah thakhat thu in hong kizel in ah. 1911 ah chhiarpui an han neih chuan ringtu kha 1331 an lo awm ta lawih mai nih chu. Tua zawh kum nga, 1911 kum tak ciangin ah, thu um mi tampi tak thakhat thu in hong kibehlap vat hi. Nimahsela, khang an hruaitute kha theologian ho, thlarau mi an ni si lo. Tua a makaite pen, missionary te pen bel Kha Siangtho nei hi lo, kha mite na na hi lo in ah. Thlarau harhna in ram pum a nghawng a. Khanlawhna bel gambup ah tung mah. An hlim em em a, mahse an hruai thei si lo a, thlarau tih reh an tum ta ni. Mipi tungah khanlawhna om mahmah, ahi zong a makaite in tua kha nei lo ahih manin ah. Biakin chhungah khuangpui leh khuangte an phal lo a, an vawm chhuak a. Biakinn sunga khuangpi khuangneute pen bel a koih ding phal lo in ah pualam ah lawnkhiasak in ah. Khuangpui leh khuangte nen tih vut vut a, milhim ho kha solfa nen muang deuhin hallelujah thei lo tapin an hruai ta ni. Khuangpi le khuangta tawh nuam taka kha lam a lam ziahziah pen tua khawlsak in ah solfa tawh makaih uh hi. Solfa kha thlarau vuak mih nan an hmang a nih chu. Tua solfa pen bel tua khuang le lamna kha nasepna a mitsak ding tua solfa late hong zang uh hi. Mahse kohhran kha a lut lam aiin, an kohhran lut aiin a chhuak an tam ta zel mai a. Ama pawlpi ah a lut sangin ah a pusuak hong kibehlap zawsop in ah. Kum 1932 aṭanga 1941 chhung khan an punna kha a tlem ta viau mai a. Tua kha 930 le 2 aṭanga. 2 in ah, tua pan a tua kha 941 sungin ah, thu um mi a kibehlap hong tawm mahmah in ah ama pawlpi ah. Hlimna nasat lai a nia, an la pung hret a, kum 10 chhungin 484 chauhin an pung ta a ni. Khanlawhna nasia mahmah hi napi in ah 4000 le cih khawng bek ah hong kibehlap uh hi. Kum 10 chhungin. Kum 10 sungin ah. Tichuan, hlimna kha an do chho zel a. Tua khanlawhna pen amau langbawl in ah. 1942 aṭanga 1951 chhung khan. 1942 pan a 51 kikal ah. A piang pung bak an kohhran a lut, ringtu lut thar an neih kha 490 chauhin an pung ta a ni. Tua 42 pan 52 pen bel, 400 le cih khawng bek kibehlap zo hi. 1952 aṭanga 1961 ah phei chuan. 1952 panin ah 61 kikal sungin. Kum 10 chhungin member 4427, a pung chu sawi lo, 4427 in chan ta a nih chu. Tua kum 10 sungin ah kibehlap zo lo in ah a tul bangin ah, pawlpi mi panin ah tan zawsop uh hi. Tichuan 1962 aṭanga 71 thleng khan an han en leh a, 486-in an la tlem ta tho mai, nasa taka ram beih an tih pawh khan an la tlem zawk a nih chu lut aiin. Tua 61 panin ah 72 kikal pen a lut sangin ah a pusuak hong tam zaw tho lailai hi. Tichuan 1972, 72 aṭanga 81 inkar decade khatah khan 4172 an la chhuah belh leh a nih chu lut aia chhuak tam na kha. A lamdang mahmah 71 panin ah 82 kikal kum 10 sung decade khat in ah a lut sang a pusuak tam zaw kibehlap zaw lailai hi. 4172 maw, 4172 kha an tlem zawk ta a nih chu a lut ai khan. A lut sangin ah tul le, engzah man? 4172. 4172 pen a pusuak. An mangang ta a nih, kum 30 chhunga ka tia hloh reng ringawt a kohhran an kal ta kha. Kum 10, kum 10 tua banga a et tak uh ciangin ah a lut sang a pusuak a tam zawk tak ciangin ah amau zong lungkham mahmah uh hi. 1983, 82 Synod khawmpui December ah an ngaihtuah ta a. 1982 Synod khawmpi ah bang vaihawm uh hiam cih leh. Eng nge kan chak loh chhan hi tih kha an chhui ta a ni. I khiatna pen bang hang hi ding hiam, hih banga i lawhcin lohna. Revival Committee ten an buaipui ta tih khan. Khanlawhna lam a uk pawlkhatte in ah hong mang lai in ah. An statistician chuan, te ṭhenkhat, an statistician te pawn kei pawh min rawn hmu a ni. Tua banga vaihawm pawlkhat kei nangawn zong hong mu hi, kei kiang hong pai hi. UPC kohhran in ding chho in chak em em chhan kha Thlarau Thianghlim vang a ni tiraw tih te min rawn zawt a. Aman pen UPC in hizah taka na kibehlap ziahziah pen Kha Siangtho khanlawhna hang hi ci-in ah hong dong masa zawsop in ah. Anni chu pastor mithiam rual an ni a, kil tin an chhui ta a ni. Amau bel a misiamte hi in ah, tua bang hang hi ding hiam, bang hang ci-in hoih taka thu a kante uh hi. UPC in pun hluai hluai vang chhan kha oneness, hemi in doctrine ai mahin Thlarau Thianghlim a ni tiraw, te min rawn ti a kei pawh. Aman hong genna ah, no pen a tua oneness doctrine hang hi kei zaw in ah, khanlawhna hang hi zaw a hiam ci-in ah hong dong hi. Kei chuan a inkawp ka lo ti a. Tua dan hi kei a kikop hi, khanlawhna bek hi kei a doctrine zong hi ci ka gen ci. Tichuan, 1983 Synod Executive Committee ah chuan thlarau lam hi i ti zalen ve ang u, kan kohhran ah hian revival i bei tawh ang u an ti ta a ni. 1982 Synod a makaipite in bang, 83. 83 kum in ah bang bai zong in ah en zong khanlawhna lam pen bel panlak huai mahmah ci-in ah hong khensat thei ta uh hi. Tichuan 83 Synod khawmpui lian ah chu chu an thlen a, December thla ah. 83, Executive Committee khan maw, Executive, tua makaipi takte Executive Committee te in ah khawmpi ah an thlen ta a. Amau hong tun ta uh in ah. Chuan hlimna, Synod, Presbyterian kohhran ah hlimna nasa taka thlen theih nan hmalak tur an rel ta a ni. Tua kum 83 December kha panin ah, bang bai zong khanlawhna bangci bangin ah en zong makai thei ding hiam, nei thei ding hiam ci-in nasia takin ah panlak hong kipan ta uh hi. An fakawm em emna chu hotute an rel tawh chu mipuiin tihlawhtling turin an bei nghal vak mai ni. A thupit mahmahna khat uh bel makaite in a vaihawmnak le mipite in ah nasia takin ah pangkhawm thei pah uh hi. 1984 ah revival ropui tak mai ti khan an han ti tak tak ta, a thleng ta a. Aw, 1984 kum tak sia khanlawh nasia takin ah hong tung takpi mah in ah. Kum 10, 81 atanga 91 an kal leh meuh chuan member kha a hloh zawk a tam tawh ni lovin an pung ta ni. A chhuak ai khan a lo lut a kha sing chuangin an tam ta, an pung ta ni chu. 81 pan 91 hih kum 10 sungah khanlawhna lam hong bulphuh tak uh ciangin ah a 10,000 bangin ah amau pawlpi member nasia takin hong kibehlap pah ziahziah hi. Chuan revival an bei chho zel a. Tua bangin ah khanlawhna lam tawh kisai bulphuh in ah. 92 atanga, 91 atanga 2001 inkarah phei chuan 30,170 in an pung ta ni chu. 1991 pan a 2001 hih kum 10 sungah 30,000 bangin ah amau hong pungto mawk uh hi member pen. 2001 atanga 2011 ah phei chuan 35,000 ai tam daih kha a lut kha a chhuak aiin an tam tawh a. 2001 pan 2011 ah a pusuak sangin ah a lut pen a 30,000 val bangin ah hong kibehlap uh hi. Chuvangin tunah phei chuan revival an neih loh hian hlau tawh a, UPC aiin kan rau zawk ang ti tawh mai ni. Tun bel a khanlawhna om lo ding lungkham mahmah in ah UPC te sang ei ahi ci bang phiatza khopin ah hanciam mahmah uh hi. Hlimna vanga mi ang lo kan kohhran a lo kal ho zawng zawng kha Presbyterian lamah an tlan zo deuh vek tawh ni. Tun ah ei pawlpi a mi bang khol lo i ci kamsia pawlkhat pen amau lamah a tai tam mahmah hi. Chuvangin revival harhna hi kohhranin kan mamawh. Bangbang ahi zongin ah pawlpi in ah khanlawhna kitangsam den hi hang. Pentecostal hruaitute chuan revival ropui thleng turin ṭan kan lak reng a ngai. Pentecostal ta makaite in ah khanlawhna bulphuh den ding hi hang. Lalpan in zavaiin malsawm cheu rawh se. Topan i vek a ding thupha hong piaksak ta hen. Lungdam kan lawm. Thupi taktak kei maw? A break zun suakte zong paipai veve ciang na tua, a tua min ah kihong kei ni hin maw? Pa Dal Lian na kisuang kei hen la. In, zun khawng a suah le a hun dungzui a pai zel ding hi in. Tua tak ciangin ah Sia Michael zong speaker hihna pan nasia tak a hong tung hi, khutbetna tawh pahtawi ni ei. Zun na tha suak aw sia. Okay. Seminar hihna suak ta lel ni in maw? I siate hun ong ding haksa mahmah hi in ah, eite lakah hih banga hun pha hong piak uh nakpi tak i lungdam a, dotna dawnna cih lamin i tai khol kei a, tua tak ciangin ah, den a i cih mah bangin ah, hiah Pu Rin Sang Mang pen Mizo gam khempeuh, biakna khempeuh kipawlna ah General Secretary lai-atpi a sep zawh kum 26 bang a pha ta hi ve. Biakna lamah zong Pasian zaksak mahmah, leitung lamah zong Pu Duh Om a tu laitaka Chief Minister i cihte khawng, tua tak ciangin ah Pu Zoramthang makai khempeuhte nangawn in zong a thudot bangci bangin ah hih hun ciang vaihawm ding ka hiam ci-in ah, a thudotte lakah khat hi a, i kisa thei a, i angtang mahmah a, office tawh nasepna ah pawlpi ah pension khin hi phial mah ta se leh, Pasian nasepna tuni tan ciang khat vei zong tawlnga nai lo, sak le khangah international ah Pasian hong zatsak a tapa Topan mailamah hong zatsak semsem lai ta hen. Sini zong hi in ah, thu le la khempeuh, Pasian thu hi ta leh, leitung thu hi ta leh, mite thudot hi a, i thudotte hi cih zong gen phapha nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah zing ciang kikhawl leng i hun a bei ding hi ziau in, tua hi in ah, an ne i vekin sam nuam na zong amah hong pai man lo ding mate. Tua tak ciangin ah, hiah Pu Rin Sang Mang pen amah tu kum a a pension ahi ve, May, April kha a hi in ah. Tua hi in nakpi takin i kisa thei a, an nekpih nuam ahi zongin, tua tak ciangin ah, amau tungah thupha a bawl nuamte in ah kisam kim man lo ding ahih man, hun om lo ahih manin ah i piak theih bangbang, Pasian tungah i lungdam kohna ahi zongin, hih banga Pasian nasemte, ei bangin a tuamin sam ding hi leng kisam zo lo mate. In, ahi zong India pek pan hong pai inah hih banga a hun manphate hong pian i zat khopte i lungdam a, amau tungah thupha bawl nuamte inah i bawl theih bangbang bawl tawntung ding hi hang cih zong Jesu min tawh kizasak phapha hi hang. Tua hi inah tu inah Pasian minphatna lasakna tawh Pasian a sem ding sanggamnu Liannu khutbetna tawh i muak ziahziah dinga, tua khit ciang session nihna lamah ka zomto kik ding hi hang. Sanggamnu Liannu khutbetna tawh muak ziahziah nei leh. Halleluiah. Lungdam ing ei. Tuni lasa ding siapa nong gen ciang aw la ci khin in, tu sung pen ze-etna tuamtuam tam peuhmah inah ka aw khong hong bei kei inah buk vei dihdih e. Ahi zong inah ka hih thei bangbang inah Pasian minphatna la kong sa ding a, tua mah in tawmkhat kong gen nuam a, ei Pu Sanga te hi kan inhmu leh thei a ka lawm takzet a ni. Kawlramah kan inhmu ṭhin a, minister seminar ah te, general conference ah te, Tahan ah te, Rangoon ah te maw, Tuimang ah te kan inhmu fo ṭhin a, USA kan inhmu leng ti kha khang lai khan kan ngaihtuah pha lo rengreng tiraw. Lalpa chu a ropui a ni. Chuan Pu Rinsanga hi 1999 kum khan ka naupan lai nia, Khuangphah ah biakinn hon khan maw, i thusawi kha ka lo ngaithla, ka theihnghilh tawh miah lo che nia. Pathianin hetah inhmuh theihna hun remchang min siamsak avangin ka lawm takzet a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Chuan Lalpa ropui nan Isua hi Pathian a ni tih hla kan sa nge. Khawvel finna leh hriatna nitinin a sang zel a, hun leh kum bi sang tam a kan kai ta. Mahse chatuana thuruk Lal Isua ta hen. Lungdam hi. Sanggamnu Liannu pen sak le khangah Pasian nasemte tawh a kithuah den la lam, speaker zong ei sangah siam zaw khat hi in maw, deihtaka hong gen taktak pen, kam ka liangah hong ngaisak khat, Pasian zat mahmah khat hi in ah nakpitakin lungdam hi. Nitak ciangin zong, nitak ciang ahi zongin, zing ciang ahi zongin ah, thugenna, lasakna za ding hi hang cih zong tua. Sanggamnu Liannute ahi zongin, tua tak ciangin ah Pasian in ah lasa dinga hong zatsak i mite tungtawn panin zong za toto ding hi hang cih kigen nuam hang. Ahih leh session nihna pen i kipan to ding a, a thu nai khat ciang i cih a, a hong val zawk deuh a leh zong poi lo in, an pen nasia thei penpen a kivaikhak hi in ah, tua tak ciangin ah tangpi bel kihawm ken ang, coffee a deihte bel kingah maw. In khutlam ngamte tungah kihawm hi. In tua zong kigen nuam hang. In coffee om, in tea mix zong om cih tua zong. Tentan hun a i kingek bawl theihna tawp hi mai lo dia. Ahih leh, tu in ah hiah Pu R Sangthang, Reverend R Sangthang i ci a, i na i gensa mah bangin ah Pasian hong zatsaksak le khangah Mizoram, India ah, Kawlgam ah, Malaysia, US ah, Topa'n hong zatsak thu speaker zong hi in ah, author, laigelh siam mahmah khat hi in ah, tua tak ciangin ah talk show ah kiging khol lo a thu kidong le zong dawndan a siam mahmah, Pasian zatsak mahmah khat hi in ah, i theihsa hi a, mikhual, mi thak khat ahi kei a, in kamlet tawh kisai Sia Thang in aman hong letsak in cin, in kamlet cih bel kuakua in ah mal khat mal nih khial lo cih bang kiom lo hi in, Sia Thang in ah aman hong letsak ding in, tua tak ciangin ah nitak ciangin ah ko zong hong kilaih kha thei cih bang dan hi in, tua ahih manin ah, Sia Thang sam masa ding in, Sia Thang pai hen la, Mai Sani thungetna vai zong aman zaksak ding amah, tavuan nei khat zong gen hen la, hei, Mizo ṭawng hi ka thiam lutuk lo va. Mahse, a hunah chuan ka ṭawng zelna ah ka u ai kha chuanin ka thiam lo zawk, speaker ah chuan Sia Gode pen sermon a man nei ngam e. Thu ngen ngamin hangsan ci cia ka cih leh a tawp dong man tun zo ve. Kei bang bel sermon na tun zo mahmah loin, tutungin ah, hiah pute tawh lam tawntung a kiho in ah nuam ka sa uh a, hiah Sia Thang ka sap ma in ah, hei Pu Sang Thang a nen kan inthian tha a, kohhran kan pa a nia, kan pu a nia, messenger ah te kan inbe thin a, rawngbawlna te, chuan hei lehkhabu tha deuh deuh hi a lo ziak thin a, chuan hetah hian thei ang tawkin kan promote sak a, a thu chauh ni loin, lehkha lamah pawh Lalpan a hmang takzet che a ni tih hi keimahni a bik takin hei Zomi ṭawng hmang zingah pawh hian kan chhuang em em che a ni tih chu ka sawi tel duh a ni. Chuan hei tunah rawngbawl turin The Distinctiveness of UPC, UPC kan nih bikna, kan danglamna kan ti dawn nge, a nih loh leh tirhkohte hnen inzawm bikna, inzawm bikte kohhran kan nih tih hi thupui ah hmangin, rawngbawl turin Isua Krista hmingin kan pu, Pu Sang, Pu R Sang Thang kan sawm e. Khut bengin muak ziahziah ni in ah, Sia Thang tawh kammal khat hong gen masa le hoih in ci e. Chuan Pu Tona hian kammal letsak ang a, eng emawni i thuzaksakna bang ci pak ka hi a la, ka pa hong bei ve aw. Hriattirna i kan hma ah eng lo Inrinni ah eng ta hriattirna lo nei masa ang a maw. Chuan i darkar khat, dar khat leh tih bawr velah i zawh hunah kan hun a zo a ni mai. A poi miah lo. Lungdam lua ei. Topa Jesu hmingthang ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Vawiinah hian in zingah kan lo thleng leh thei hi Liannu i sawi ang khan kan lawm hle mai. Tuni-in ah note tawh i kithuah kik theih manin ah sanggamnu Liannu gen mah bangin ah lungdam mahmah hi. Vawiina ka subject tur chu UPC thuthlung zawmtu, Isua thuthlung zawmtu kan nih a ropui bik zia ka sawi tur a ni. Tuni ka subject dingin ah UPC te in ah thukhung tawh a nungta a kizomte hi hang cih genpih in ka nei ding hi. Thuthlung tih hi ka sawi tur a ni a. Thukhung cih thu ka gen thupi ding hi. Thuthlung tih hi inremna tihna mai a ni a, dang a awm lo. Thukhung i cihna kilemna palaipi cihnopna ahi hi. Thuthlung tih hi sap hoin covenant an ti a, chu chu mi pahnih inkara inremna kha thuthlung covenant chu a ni. Thukhung i cih pen Mangkangten covenant cihna mi nih lawmta kikalah kilemna cih thu hi. Pathian leh mihring inkara inremna thuthlung erawh chu keinin Pathian tih tur kan bituk ve thiang lo va, aman tih tur a rawn pe a, chu chu kan zawm a ngai a. Pasian le mihing tawh kilemna i cih pen eite sep lam ding lo in ah, ei sep zia ding kilemna thu aman hong khunsak hi. Mihring leh mihring inkara thuthlung chu nangin hetin i rawn ti ang a, keiin hetin ka ti ang a, kan ti a, ramri kan ṭhen a, khami kan zawm ve ve khan kan inrem a. Mihing le mihing kikal thu a kilemna ding tawh kisai in ah khat in nang tua dan hong sem ding a, ken hih dan hong sem ding ci-in ah gamgi kikhung in ah kilemna hong om hi. Pathian chu hetin i rawn ti ang a, keinin hetin kan ti ang a tih theih a ni lo. Ama thu vek a ni. Pasian ahih leh nang tua bang hong sem ding in ah, ken hih bang hong sem ding cih pen om thei lo a, ama thu hi khin hi. Chuvangin ama thu awih si lo vanram luh tum hi chu biakin chhuata li luh tum ang a nia, awmzia nei lo. Ama thu um lo a vangam tun sawm pen biakinn sual a sung lut sawm tawh kibang hi. Vanram neitupa thu awih si lo a vanram luh tum chu awmzia nei lo. Vangam neipa thu mang si lo a vangam lut nop in ah a khiatna nei lo hi. Thuthlung awmzia kan sawifiah phawt ang e. Thukhung pianzia hong gentel nuam ing. Adama aṭangin, Adam pan kipanin, Abrahama hun inkar kha, Abraham hun kikal sungin, Abrahama hun inkar kum 2000 hi, Abraham hong kipat kum 2000, pek chawp chhandamna period an ti a ni. A kipia tawm gupkhiatna period cihna kilo hi. Pathianin chhandamna tura a pek chu, Pasian in gupkhiatna ding a piak thu in, Eden huanah chuan, Eden huan sungah, Evi leh Adama chu Genesis bung 2 chang 9-ah, Eva le Adam pen Piancil a lian 2 a neu 9 sungah, huan lai taka a chhia leh a ṭha hriatna thei hi i ei tur a ni lo tih zawng kha, huan laizangah a sia le pha theihna singkung a gah na ne kei ding hi. Eden huan thu leh a chanchin kha thui deuhin ziak mah se, a thuthlung lai tak chu chhia leh ṭha hriatna thei kha ei loh tur a ni mai. Eden huan sung tawh thu kizomin a tangthu saupi om hangin ah a tom cikin a lai-a singgah nek lo ding cih thu ahi hi. Eden huanah sakei leh savawm te, ram ar te, sa tam tak an awm tih kha thuthlung a ni lo, an awm ve a ni mai. Eden huanah vomte, ngaute, gamsate om khawm hi cih a thukhung hi lo hi. Reverend Rotharan Pathian thu a sawi ve a, Pathianin Eden huanah khan, Reverend Rothar in ah Pasian thu gen in ah Eden huan sungah, kawlthei te, apple te a siam a, tikhan theihai te a siam a tia, kawl singgah te, apple te, haikung te a bawl hi ci-in gen in ah, darkar chanve sawi hnuah theirah zawng zawng hi a sawi zo a. Nai lang sawm a gen sin ah singgah theipuamte a vekin gen khin hi. Eng nge ka sawi bak la awm a tiang. Ka gen a kisam a man om lai hiam ci hi. Reverend Sawinguran, khati chen chen i sawi rei lutuk tawh. Reverend Sawingur in tua tantan na gen sawt khin lua hi. Thei tinreng a awm ti mai ta che. Theigah namcin om hi ci mai ve. Thei hming zawng zawng kha khawvela thei awm zawng zawng a sawi a, a awmzia awm lo. Singgah min khempeuh na gen khin a khiatna nei lo hi. Eden huan thuthlung chu Genesis bung 2 chang 9, huan lai taka chhia leh ṭha hriatna thei kha ei loh tur a ni. Eden huan thukhung in ah Piancil a lian 2 neu 9 sungah a kigelh thu ahi hi. A ei chuan a thi ang a, a ei loh chuan a dam ang. A nek le si ding a, a nek kei le dam ding cih thu ahi hi. Thuthlung chu nunna leh thihna chiah hi a ni. Tua thukhung in nuntakna le sihna thu bek ahi hi. Halleluiah. Cova Eden huan thuthlung chu kha kha ni. Tua ahih manin ah Eden huan thukhun i cin tua thu ahi hi. Genesis bung 6 cang 13-ah. Piancil lian 2, a lian 6 a neu 13-ah. Noah hnenah Pathian thuthlung chu. Noah kiangah Pasian thupiak thu in. Nangmah le i chhungte chhandamnain lawng tuk rawh tih chauh kha ni. Nang le na innkuante'n gupkhiatna ngah theih dingin teembaw bawl in. Noah fate tam tak an awm, Noah hun lai thu tam tak Bible-ah hian a inziak ṭeuh. Noah te innkuan bek in teh a dang tampi tak zong kigelh hi. Nunna leh damna chu, thihna leh nunna chu lawng tuk tan dam, lawng tuk loh tan thih a ni mai. Nuntakna le sihna pen teembaw bawlna tungah kinga in ah, teembaw a bawl lo ta ding sihna hi mai hi. Pawl dang ho in UPC in thuthlung, thuthlung, thuthlung in tia, enge thuthlung pawh kan hre lo an tia, an â lutuk. Pawl dangte in UPC te aw, note in thukhun, thukhun na ci uh pen thukhun zong a thei lo mihaipi uh hi. Thuthlung chu nunna leh thihna, damna leh nunna a ni. Thukhun i cih pen sihna le damna, damna le sihna khen, kikhenna ahi hi. Noah hnenah Pathianin lawng tuk rawh a tih lai khan lawng tuk mai tur a nia. Noah kiangah teembaw bawl in a cihna thudang om lo in ah teembaw bawl ding hi lel hi. Lalpa stool ka siam zawk dawn tih kha awmzia nei lo. Topa aw, a dang ka bawl zaw ding cih khiatna nei lo hi. Lalpa lawng tuk chu ka duh em em, mahse in ka sa zawk ange tih ngawt te kha awmzia nei lo. Topa aw, teembaw bawl nuam mahmah ahi hangin ah inn lam zaw ding cih khiatna zong nei lo hi. A tih ang taka tih loh chuan Pathian thu chu thihna a ni mai. A sawt le a thu banga sepna pen ahi a, i sep kei le a khiatna om lo hi. In ṭha deuh kha lo sa se, a in nen khan a sin tuiin amah kha a chim hlum vek ang chu. Inn hoih mahmah na lam le a inn tawh tui in tai khin ding hi. Lawng tuk tur a tih kha lawng kha tuk tur a ni mai. Teembaw bawl in a cih leh teembaw bawl ding ahi hi. Cubit lung ka chher zawk ang tih chi a ni lo. Suangsekte, cubic suangte la ning cih lam hi lo hi. Lal Isuan a ring a baptisma chang chu chhandamin an awm ang tih laia baptisma chan kher ngai ka ti lem lo tih kha chhandamna a ni lo. Topa Jesu min la, Topa Jesu min tawh kituiphum in cih laitakin ah Jesu le tuiphumna kisam tuan lo hi cih sese zong kul lo hi. A thu ang tak a tih kha damna a nia. A thu banga sepna in a damna ahi hi. Noah-in lawng a tuk chhung zawng khan khawvel mite zawng zawng pawh an awm ve vek a, lawng tuk kha â an ti a. Tlangah te tuman lawng an tuk ngai lo, khawi a tuiin nge rawn chim ang, khutah tuipui kamah tuk ta che, mi â, mi â an ti a. Noah in teembaw bawl laitakin ah amau innkuan bek hi lo la, leitung midang tampi tak zong om hi. Ahi hangin aman pialnel zangah bawl lo a, mual tungah bawl ahih manin mite in haisa mahmah uh hi. Nimahse a ât zel a ngai, Pathian thu ang tak khan tlangah lawng a tuk zel a ngai. Ahi hangin Pasian thu bang a hai zel kul a, a haina tawh kithuah in mual tungah teembaw a bawl zel kul hi. Noah-in lawng a tuk chhung khan khawvel mi zawng zawng, Noah te chhung leh a dang zawng zawng kha dal an ei a, alu an ei a, maian an bai a, an chawhmeh a inang a, nisuak a inrual a, nitla a inrual bawk. Noah in a teembaw bawl sungin ah a dang khempeuh dailuah nen, an nen, tui hawpin tua bangin ah a nuntakna a kilamdang khat zong om tuan lo hi. Lawng tuk leh tuk lo kha a danglam rih lo, an tuk chhung zawng chuan. Teembaw bawl le teembaw bawl lo a kilamdanna om lo a, a bawl hun sung tawh kituakin. A lawng tuk chhung khan Pathian thu a awih an awm theih nan lawng kha in chung chen ten lo han kang chu ni se, e, tuk ve ang, tuk ve ang pawh an ti ang. Teembaw a kibawl laitakin a lamdang deuh khatin teembaw kilamto hi leh mite lungsim zong kilamdang kha ding hi. Noah lawng kha tlemte han kang ṭhin se, chhuk leh ṭhin se chuan midang pawn an awih ve ang chu. Noah teembaw kidomto henla, tuaksuk zel henla, kilamto zel leh mite in zong um zaw deuh kha ding uh hi. Lawng a tuk chhunga a kante chuan lawng a ni tawh nang, tui awm lo a kante chuan lawng a ni tawh nang. Teembaw bawl hun sungin ah teembaw kilamto le tui om lopin kilamto le bang hi mawk hiam, teembaw kici thei lo ding hi. Aeroplane a ni daih dawn a si. Tua bang dan a vanleng hi mai ding hi. Chuvangin a lawng tuk chhung kha chuan a kang tur a ni lo. Tua ahih manin ah teembaw bawl sungin ah a kilamto ding hi lo hi. Keini pawh Isua hmingin baptisma kan chang a, a chang leh chang lo kha kan inang vek. Ei zong Jesu min a kituiphum phot hang a, ahi zongin ah a kiphum le kiphum lo, a kilamdanna om lo, kibang phot hi. Baptisma chan kha danglamna a awm rih lo. Jesu min a tuiphum na kilamdang pahna om nai lo hi. Mahse, Noah chu Pathianin nangmah leh i chhungte lawngah lut rawh u le tia luhtir a. Ahi hangin ah Noah pen nang le na innkuanpihte teembaw sungah lut in thu pia. Nungcha zawng zawng pawh luhtir vek rawh, nupa tuakin a ti a. Gamsa khempeuh a kopin a kaikhawm in a lutsak in. Pathianin lawng kawngkhar a rawn khar ta a. Pasian in teembaw kongkhak hong khak hun tak ciang. Ni 40 leh zan 40 ruah lo sur zet chuan. Ni 40 le zan 40 guah hong zutpih tak, hong takpih ta in. Thuthlung zawmtu chu a kang ta mai a. Tua ciangin ah thukhun tawh kilam teembaw pen kilamto hi. Halleluiah. Amen. Thuthlung zawm lo ho chu an mangang em em ta mai a. Thukhun a umte kilamdang in a um lote in zong lamdang sa in lam zawm mahmah uh hi. Mi â an tih ber kha a kang ta si a, a fing kha an kang tawh si lo a. Mihaipa cih pen kilamto a, a pilte lah kilamto lo ta. Halleluiah. Amen. A â kha kang ta zel. Amah pen kilamto zel. A fing an kang thei lo. Mipilte kilam thei lo. Bang hang? Lawng a tuk ve loh vang. Teembaw bawl lo uh hi ven. An mangang ta a tia lawm, Pastor Bawipa. A lung uh kham lua ta in ah. Vai ho phei chu kuhva kungah te an lawn a. Kalate bang hiah kun ngah tungah, kun kung tungah luai in. Awmzia nei tawh si lo, tuiin a chim zel si, are, are, an ti an tla thum pop pop e tia. Kilamdang zo tuan lo, tui-in banban in tu baih mai in ah a vek un a kia hi. Thuthlung zawmtute an kang ta a nih chu. Thukhun a um mite lah kilamto to a. Thuthlung chu chhandamna a ni a. Thukhun in a gupkhiatna bucing ahi hi. Thuthlung zawm loh chu thihna a ni. Thukhun um lohna in a sihna ahi hi. Halleluiah. Amen. Noah te lah chuan khi lamah pa pakhatin a tia lawm, lawng bathlarah khan, lawng veranda-ah khan dal an thlau eng piat piat tawh mai si a. Noah te innkuan lah tunglam pan teembaw paden poh panin ah, besan tuite, dal tuite amau lok ziahziah ta in. Khawvel mite zawng zawng chu an boral ta a ni. Leitung mihing khempeuh maimang ta hi. Chu mi anpui baptisma chuan Peter lehkhathawn pakhatna bung 3 chang 20-ah. Tua tawh a kibat peuh hi, Peter masa lian 3:22-ah. Chu mi anpui baptisma chuan Isua Krista thawhlehna avangin tunah a chhandam che u a ni. Tua tawh a kibat peuh Jesu sihna thawhkikna in note hong honkhia hi. Keini pawh baptisma chang leh chang lo chu kan inang reng, leiah kan la awm vek. Tu-in zong Jesu min a tuiphum le tuiphum lo kilamdang nai lo, leitungah khuasa khawm lai hi hang. Amaherawhchu Lal Isua lo au veleh. Ahi hang Topa Jesu pen kulmutin hong ot tak ciangin. Isua hminga baptisma changte chu kan thlawk chho dawn a ni. Jesu min a kituiphumte leh i lengto ding hi. Pu Suakliana hla phuah chuan chhandamtu a vang a, leiram kan pel tawh ang a tih kha ni mai. Pu Suakliana hla phuahna, chhandamtu a vang a leiram kan pel tawh ang cihna na phuak hi. UPC leh UPC lo chu Nashville-ah pawh kan la inang reng. UPC le UPC lo Nashville-ah kilamdang lo hi. Isua lo au chiah khan UPC chu kan chho mai dawn a ni. Jesu ot tak ciangin a kilamdang nang tung pan ding hi. UPC kan nih avangin Lalpa fakin awm rawh se. UPC mah in Topa minthan ta hen. Halleluiah. Amen. Thuthlung zawmtu Noah ten lawng an tuk kha chhandamna a ni a. Thukhun a um Noah innkuanten teembaw bawl gupkhiatna hi. Thuthlung zawm lotu lawng tuk duh lo chu thihna a ni. Thukhun a um lo teembaw bawl nuam lo ta ding sihna ahi hi. Genesis bung 19 chang 17-ah. Piancil a lian 19. Chang 17-ah chuan. A neu 17-ah. Sodom leh Gomorrah khawpui inzawm an sual em em a. Sodom le Gomorrah gitlohna a kizom khuapi kizom hi a. Hemi tuna USA same sex kan tih chiah hi mipa leh mipa in itna kha Noah hun lai sualna a ni a. Hi USA same sex ahi, numei le pasal, nu le nu, pa le pa kizopna, tua gitlohna tawh a kibang ahi hi. Lota inah khan vantirhkohte an lo kal a. Lot innkuan sungah vantung mite hong pai uh a. Vantirhkoh chu keini Mizo Bible-ah phei chuan an hming tawpah a kan dah vek a, mipa anga ngaih a ni. Vantung mite, ei Mizote bang a tawpna a koih a, vantung mi min a koih in ahi. Mikaela kan tia, Gabriela kan tia, tawpah a kan dah zel a. Mikaela, Gabriela ci-in a tawpna a kikoih zel hi. Noah in, Lota inah khan vantirhkoh kha patling an zuk kal a ni a. Lot innkuan sungah vantung mi nih, mi picing mi nih pai hi. Vantirhkoh Lota ina zuk kalte kha Sodom leh Gomorrah pa ho khan. Vantung mi a pai Sodom Gomorrah khua, khuapapite kiangah. I mikhualte kha rawn chhuah rawh, kan lo pawl ang, an ti a. Na zinte hong pusuahsak in, amau pen ka ut bang ka bawl ding uh hi. Lota mikhualte chu vantirhkoh an nia, mipa an ni sia. Lotte zinte le vantungmi hi a, mi pasal la hi a. Sodom leh Gomorrah mipui pa ho khanin, "I mikhualte kha rawn chhuah rawh, kan lo pawlang," an ti a. Sodom Gomorrah khuamiten hong pusuaksak in, ka ut bangin ah bawlsia nung ci uh hi. Sodomite tih chu mawngkawhur pa, mipa leh mipa, same sex kha a ni. Sodom i khiatna in ah, taw ut bangah kibawlsak cihna hi. Mipa leh mipa inngaizawng, hmeichhia leh hmeichhia inngaizawng tu khawvel hi Pathianin a zuah thei lo, a hrem ngei ngei. Pasal le pasal kingai, numei le numei kingai, Pasian a mawkna maisak lo in ah gawtna pia tangtang hi. Pathian a dawh thei tawh lo reng reng. Pasian lungduaina in tua pen cin lo hi. An sual em avangin Sodom leh Gomorrah chungah chuan mei leh kat a surtir dawn a. Gilo lua mahmah ahih manin ah Sodom le Gomorrah khuapi ah mei le kat zusak dingin a gel ta hi. Pathianin thuthlung a pek chu. Pasian in thukhun a piak in. I nunna turin tlanchhuak rawh. Na suahtakna dingin tai un. Phaizawlah pawh ding suh. Mun mual ah zong khawl ken. Hnunglam hawi suh. Nunglam en ken. Noah, Lota hun a thuthlung chu tlanchhuak rawh, hnunglam hawi suh tih mai kha a ni. Lot hun lai thupiak in tai in na suahtakna dingin cih thu hi. Thuthlung reng reng chu sei deuh a awm ngai lo. Thukhun thupiak limlim pen a sau lua om ngei lo hi. I nunna turin tlanchhuak rawh. Tlanchhuak kha dam, tlanchhuak duh lo thi a ni mai. Na nuntakna dingin taikhia in, a taikhia nuam lote sihna hi. Lota te chhungkua chuan tlanchhuak chiah a. Lotte innkuan ahih leh taikhia uh a. A nupuiin hnunglam a hawi a. A zi ahih leh hong nunghei kha a. Chikhawn dingah a chang ta mai a. Chikhawn, chikhuam piang suak hi. Sodom leh Gomorrah chungah chuan mei leh kat a lo sur a, a kang hlum vek. Sodom le Gomorrah sung leh mei le kat hong kia, kang ngai ta hi. Thuthlung chu Pathian nena inremna chu a huan lai taka chhia leh ṭha hriatna ei suh, Genesis bung 2 chang 9. Thukhun i cihna a huan lai zanga theigah pen ne ken, tua kamciam Lai Siangtho in. Noah hnenah nangmah leh i sungte chhandam nan lawng tuk rawh kha thuthlung a ni. Noah aw, nang le na innkuante gupkhiatna dingin a tembaw bawl in. Sodom leh Gomorrah chuan Lota te chu i nunna turin tlanchhuak rawh. Sodom le Gomorrah ahih leh na nuntakna dingin na suahtak dingin tai un ci hi. Pathian hian member tam aiin a thupek zawmtu chhandam hi a tum a ni. Pasian in member tam sangin ah a thupiakna a zuite gum nuam hi. Noah hun laia mipui maktaduai tam tak ai khan Noah te chhungkua pariat a thlang zawk. Noah hun lai-in ah mi 100,000 tamte sangin ah Noah te innkuan Topa'n teel zaw hi. Chumi thlangtu chu kan Lalpa UPC te Pathian hi a ni. Tua a teel Topa in ah UPC te Pasian ahi hi. Amen. Chu chu lam kan tifuh lutuk a awm ngaihna ka hriat tawh lo ṭhin. Tua ahih manin ah hih fuh lua mahmah ahih manin ah a omdan khawldan zong ka siam kei hi. Tam vangin vanram kan lut dawn lo. I tamna hangin ah vangam kilut lo ding hi. Tam vangin Lalpan a thlang lo. Tamna hangin Topa'n teel lo hi. A thuthlung avangin min thlang a ni. A thukhunna hangin hong teel hi zaw hi. Sodom leh Gomorrah mipui tam tak zingah Lota te chhungkua a fanu nula pahnih leh an nupa nen pali chauh kha Sodom mipui zawng zawng aiin Lalpan a thlang zawk. Sodom le Gomorrah khuapi sungah mi 100,000 tamte sangin ah Lot le a innkuan mi li Topa'n teel zaw hi. Engvangin nge a thlan? A thuthlung an zawm avangin. Bang hang a teel, a thukhun teelna hang hi zaw hi. UPC te Pathian thuthlung kan zawm avangin lawm chunglamah kan chho dawn. UPC te Pasian thukhun um ahih manin ah tunglamah lengto ding hi hang. A thuthlung zawm lo hi an kang dawn lo reng reng. A thukhun a um lote leh kilamto ngei lo ding hi. Necktie awrhlai avanga vanram hi luh theih a ni lo. Necktie awrhna hangin ah vangam sungtanna hi lo hi. Pastor lulen avanga vanram hi kai tur a ni lo. Tua bang dan a kithawi let lan a vangam tunna hi tuan lo hi. Pastor hmaihlai avanga vanram hi kai tur a ni lo. Pastor hihna tawh zong vangam tunna hi tuan lo hi. Biakin ropui avanga vanram hi kai tur a ni lo. Biakin thupitna tawh zong vangam tunna ding tuan lo hi. Thuthlung avangin kan kai dawn. Thuthlung avangin. Thukhun ahihna hangin vangam kitung ding zaw hi. A thu kan zawm chiah hi vanram kan luhna tur a ni. A thu um a i zuihna pan vangam tunna ding zaw hi. UPC kan nia kan lawm a ni. Lalpa fakin awm rawh se. UPC hi a i lungdam hi, Topa min phat om ta hen. Khawvelah hian keini aia tifuh hi an awm tawh lo reng reng. Leitungah ei sanga upna man zaw kuamah om lo hi. Chuvangin vawiinah hian a thuthlung kan zawmna hi a pawimawh em em a ni. Tua ahih manin ah tuni-in ah a thukhun i upna in a thupi mahmah ahi hi. Abrahama leh Abraham le Isua inkar kha ka sawi leh ang, hei hi thuthlung thar kha ka sawi zawm zel a nia. Jesus kal thu ka gen ding a, thukhun thak. Abrahama ka sawi tawh a. Thukhun thak tawh a kizom hi-in ah Abraham thu ka gen khin a. Abrahama aṭanga Abraham panin Aṭanga Isua lo lan thleng hi. Jesu hong kilat kikna thu. Kum 2000 a nia. 2000 ahi hi. Thuthlung hlui hi kum 4000 a nia. Thuciam Lui le kum 4000 hi a. Adama aṭanga Abrahama kha kum 2000 a nia. Adam panin Abraham kum 2000 hi a. Abrahama aṭanga Isua thleng hi kum 2000 a ni leh a. Abraham panin Jesu pen kum 2000 hi kik hi. Abrahama leh Isua inkarah chuan Pathianin Abrahama hnenah Genesis bung 10 chang 10-ah, mipa zawng zawng serhtan tur a ni a ti a. Abraham le Jesu kikal tangthu ah. Mipa chu an serh a tan tur a ni. Genesis lian 10 neu 10 ah pasal khempeuh vun dawn a tan ding hi. Abrahama te hunah chuan lawng tuk a ngai lo. Abraham hun ciangin ah tembaw bawl kul lo leuleu hi. Hmanah pawh lawng a tuktir alawm, te lawng tuk ringawt kha mi â nihna ni mai. Hun khat lai zong tembaw bawlsak in ci-in ah tembaw bawl hun hi lo hi. Serhtan tur kha ni tawp mai. Vun tan ding, vun dawn tan ding cih thu hi. A bakah chuan Exodus bung 20 chang 20-ah chuan. A banah Piancil. Exodus bung 20-ah. Aw, Paikhiatna maw? Chang 20-ah chuan. Neu 20, neu 20. Tualthat suh, uire suh, rukru suh, milem be suh, tih a awm leh a. Tualthat ken, na vengte neihsa eng ken, numei buan ken, guta ken, cih om leuleu hi. Dan 10 pek kha an zawm tur a ni. Thu 10 piak ahih leh amaute zuih ding ahi hi. Kha kha serh an tan a, dan 10 pek an zawm chuan chhandam an ni mai. Tua vun dawn tan dingin ah tua thukhun a zuih uh leh gup a ngah hi. Lawng tuk a ngai lo a, tlanchhuah pawh ngai lo a, serhtan a dan 10 pek zawm a ni. Taikhiat a, awtkhiat a, sep zong kul lo in ah vun dawn tan dingin ah thukhun zui ding tua pen gupna ahi hi. Lam pawh ngai lo. Tua hun lai-in lam zong kul lo hi. Ṭawngṭai pawh ngai lo, chhandamna turin. Thunget zong kisam lo hi. Serhtan a dan 10 pek zawm tawp tur a ni. Vun dawn tan dingin ah thu 10 piak zui ding. Chumi min an zawm loh chuan lungin an deng hlum a, thihna ni mai. Tua a kizuih kei leh suang tawh kideng lum in ah sihna hong tuak uh hi. Bethlehem leh Calvary, Isua Krista lo pian aṭanga thih thleng. Bethlehem le Calvary kikal, Jesu hong pian a kipan a sih kik kikal thu gen ding hi a. Bethlehem leh Calvary inkarah chuan. Bethlehem le Calvary kikal ah. Luka ziak bung 2-ah khan. Luka a lian 2. Vawiinah hian in tan Davida khuaah chhandamtu a piang a tih tak avangin. Tuni-in note innkuan sungah Davida hotkhiat gupkhiatna hong tung hi. Chhandamtu kha live-in Isua kha a lo kal ta mai si a. Hotkhiatna pa tua bang danin ah hong tungin. Lawng tuk pawh ngai tawh lo va. Tembaw bawl zong kisam nawn lo in ah. Tlanchhuah pawh ngai tawh lo va. Taikhiat zong kul nawn lo in ah. Serhtan pawh ngai tawh lo va. Vun tan zong kul nawn lo in ah. Dan 10 pek zawm pawh ngai tawh lo va. Thu 10 piak zong kisam nawn lo in ah. Hemi hun chhung hi chu verbal chhandamna period a ni a. Hih mun sung verbal chhandamna period kici in ah. Vawiinah hian in tan Davida khuaah chhandamtu a piang ta tiin berampute hnenah vantirhkohin a rawn hrilh ta mai a. Tuni-in ah note adingin ah David khua ah gupkhiatna thu hong tung hi ci-in hong kitangko hi. Chuvangin ran chaw pekna thlenga nausen mu kha Isaiah bung 44 leh 4:5-ah keimah lo chu chhandamtu an awm lo titu Pathian kha ran chaw pekna thlengah lo mu ta a nih kha. Tua ahih manin ah gan piakna bawngkuang sungah Isaiah note adingin gumkhiapa hong piang hi ci-in ah a kigen ahi hi. Unau dangten a pa awm an ti a. Sanggam dangten a pa om hi ci-in ah. Philippi bung 2-ah apostolte chuan mihring angin amah kha lo piang a, bawi anga insiam a, amah leh amah a intitlawm a ti alawm. Philippi bung 2-ah amah pen mihing bangin hong kiniamkhiat a, mihing bang pai a, amah le amah kiniamkhiat hong pai hi ci hi. Isaiah bung 9 chang 6-ah kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm a ti a, Isaiah. Isaiah bung 9, Isaiah lian 9 neu 6-ah ei adingin naungek khat hong kipia, eite adingin ah amah pen Chu naute chu a hming chu mak a nia. Tua naupang in a min pen a lamdang. Remruattu a nia. Thulakpa. Kha naute kha Pathian chak a nia. Tua pen Pasian thahat. Chatuan pa a nia. Tawntungpa. Remna lal a ni bawk a. Kilemna kumpi. Kha naute kha van leh lei siamtu pa kha amah leh amah intitlawm mai alawm. Tua naupang ahi lei le van bawl amah le amah kiniamkhiat hong pai hi zaw hi. Amah kha chhandamtu alawm. Amah ahi ve gupkhiapa. Amah lo chhandamtu an awm lo. Amah lo gumkhia dang om lo hi. Chuvangin chhandamtu pa kha a lo kal ta khawvelah. Tua ahih manin ah gumkhiapa, honkhiapa hong pai hi zaw hi. Luka ziak bung 19 cang 9 ah chuan. Luka lian 19 a neu 10 ah. Zakai inah a va leng a. Zekhe inah va hawh inah. Aw, Luka ziak bung 19 cang 9. Lian 19 a neu 9 ah. Luka, Lal Isua kha chhandamtu a nih tlat avangin. Topa pen honkhiapa ahih miau maninah. Jeriko khua a va lut a. Jeriko khua va lutin. Zakaia chuan ama hmel hmuh duhin a lo awm a, thing leh theipui lerah a lo lawn a. Zekhe in a mel mu nuam ahih maninah theithek tungah na kah hi. Lal Isuan a zawn a va thlen veleh. Jesu hopihna a tun ciang. Zakai, lo chhuk rawh, vawiinah i inah ka thleng dawn, a ti ta. Zekhe hong kumsuk in, tunin na inah kong tung ding hi. Zakai in a va leh, a va luh chuan. Zekhe inn sungah a lut ciang. Zakaia chuan kha pa kha, Isua kha hmuh khan amah kha rilru a danglam ta vek mai a. Zekhe in Jesu a muh ciang ama tungah kilamdanna hong tung hi. Lalpa, ka sum zat ve pachhiate hnenah ka pe ang. Topa aw, ka sum a lang pen mi gentheite tung ka pe ding. Tu lakah pawh eng pawh lo hlep ru ila, let liin ka rul ang. Mi tungah kua tungah leiba ka neih leh a zah liin ka lo ding. Zakaia hi eiruk hmang sual, misual a ni tih vak vak hi a dik chiah lo. Han en ila, bung 19 cang 10 ah, cang 9 ah hian, tu lakah pawh eng pawh lo hlep ru ila, lo hlep ru palh ila ka rul ang a ti mai a nia. Chuvangin Zakaia hi a hlep ru chu ti kha ti tih vak vak hi khawiah nge hlep rukna inziak tih khan kan buai dawn a nia. Zekhe leh gutapa, khutsaupa, khutthakpa cia bawhsak ding zong hi lian lo hi. Amah a in sacrifice nasat avangin. Amah a kipumpiakna khauh mahmah ahih manin. Ka sum zat ve hi pachhiate hnenah ka pe ang a, eiruk ka neih phawt chuan a let liin ka rul ang a ti mai nia. Ka sum neihte a lang Topa tung ka pe ding a, guksipna ka neih leh a zah tampin ka lo ding ci hi. Lal Isuan a lawm lutuk a, vawiinah he inah chhandamna thleng ta, a ti a. Topa Jesu lungdam lua ahih maninah tu-in na inn sungah gupkhiatna hong tung hi ci hi. Bethlehem leh Calvary inkar chu verbal chhandamna period. Lal Isuan ka chhandam che a tih chu tuman an complain thei tawh. Bethlehem leh Calvary kikal pen verbal gupkhiatna ahih maninah hong gum ing a cihna leh tua karah thupi zaw om lo hi. Baptisma chan a ngai lo a, serhtan a ngai lo a, dan 10 pek zawm a ngai lo. Tuiphum kul lo inah, vundawn tan kul lo inah, thukham 10 zuih zong kul lo hi. Lawngtuk pawh ngai lo. Tembaw bawl zong kisam lo hi. Bethlehem leh Calvary inkarah chuan chhandamtu kha live in an bulah a awm a, in bula ka awm ang hian ka chhandam che, ka chhandam che, ka chhandam che tih chu tuman an complain thiang lo, chhandamtu a ni tlat. Bethlehem leh Calvary kikalah chitchin in amau tawh omkhawm ahih manin hong gumkhia ing, hotkhiatna nang hi a cihna leh kuamah in kankuat thei lo hi. Zakaia kha baptisma chan pawh ngai lo, serhtan pawh ngai lo, ka chhandam che ti mai ni. Zekhe inah tua hun lai inah tuiphum zong kisam lo a, vundawn tan zong kul lo a, kong gumkhia hi ci hi. Engvang nge kan tih chuan a ina leng pa kha chhandamtu a ni tlat alawm. Bang hang hiam cih leh a ina hawh pa pen a honkhia pa hi mawk hi. Live in a leng tlat alawm a ina. Amah tawh chitchin inah omkhawm hi. Luka ziak bung 23. Luka lian 23. Luka ziak bung 23 cang 43 ah. A neu 43. Cross ah Lal Isuan cross ah an khengbet a, a la dam si a, chhandamna a la thawk thei a. Singlamteh tungah Topa Jesu khen inah a hiang dam ahih maninah. Isua cross ah an khengbet a, a ding lamah pakhat, a vei lamah pakhat, misual ve ve an khengbet a. Singlamteh tungah hong kilh inah a tak a khat, a tak a, a vei a khat, migilote zong hong kikilh uh hi. Thi mai tur vek an nih lai khan, a ding lama mi misual pa kha, a vei lama mi misual pa khan Isua kha hau a ni. Thi ṭep tawh inhauh kha sawt lo lutuk. A vek uh a si khin ding hi mai hi napi inah a vei lam a pa inah Jesu pen hong tai hi. A vei lam mi chuan a Trinitarian lutuk a, Pathian fapa i nih chuan intidam la, min tidam ve rawh, a ti. A vei lam a pa pen Trinity lua ahih maninah Pasian tapa na hih leh kei zong hong omkhia ve ci hi. Khitah a pa awm si chuan intidam rawh, keini pawh min tidam rawh, a ti a. Tunglam ah na pa om a leh kihonkhia la, kei zong honkhia in. Pathian Isuan engahmah ngai lo a, ṭawng mai mai ni hi, mi â ni hi a ti mai mai a ni. Pasian Jesu inah thupi in ngaihsun lo inah a haipau hi ci hi. Trinitarian ṭawng chu engahmah ngai lo. Trinity-te i kampau pen bangmah in a sim lo hi. I pa au la, in tidam la, kei pawh min tidam rawh ti mai mai. Na pa hopih inla, kei zong hong damsak in ci mawkmawk hi. Isua dinglam a mi kha chu oneness tlat mai a. Jesu taklam a pai le oneness hi na. Isua ngawih reng laiin he lam a mi kha va en a. Jesu pau lo om laitakin a hi lam a va en in a. Pathian meuh pawh i hlau na nge? Pasian takpi hong kihtah lo na hiam? A dinglam a mi kha chu UPC tlat mai ni. A taklam a pa pen UPC gimnam mahmah hi. Isua kha Pathian a ni tih a hre lutuk a. Jesu in Pasian hi ci pen tel mahmah hi. Pathian meuh pawh i hlau na nge? Pasian takpi kihtah lo na hi hiam? Ang khat rengin min hrem hi. A kibang in a eite in gim thuak hi lo hiam? Keini zawng hrem zia reng kan nih hi. Eite gel ahih leh gim thuak ding mah hi hi. Isu, i ram i thlen hunah min hre reng ang che aw. Topa aw, na gam na tun ciang hong mangngilh ken. Lal Isuan engtin nge a tih? Topa Jesu in bang na ci hiam? Vawiinah ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang a ti. Halleluiah. Nang pen kei tawh Paradis ah i om khawm hi. Isua Pathian a ni tih hriat hi chhandamna a ni. Jesu Pasian a telna in gupkhiatna ahi hi. Misual vek ni mahse Isua dinglam mi kha chu oneness a nih avangin Isuan live-in a chhandam nghal mai ni chu. A vekin migilo ahi hangin a taklam a pa pen oneness ahi mai na. Topa in chitchina gupkhiatna pia hi. UPC nih hi chu kan ti fuh lutuk hi, tih ngaihna hi awm lo, kan biakin hi hal mai ka duh mai. UPC pen fuh lo mahmah mana cina ding thei kei, i biakin a hal nuam phial hi. Lalpa Isua fakin awm rawh se. Topa Jesu minthang ta hen. Kan ti fuh lutuk hi a tih ngaihna hi vang tawh a ni. Eite na tuak lo mahmah i mana cihna dan ding zong tam lo hi. Chiah hi kan hmabak. A len to ding bek a ngak i hi hi. Pentecost ni aṭangin. Pentecost ni panin a. Isua lo kal leh inkar. Jesu hong pai kik kikal. Hetah hian lawng tuk a ngai lo a, serhtan pawh a ngai lo a. Hih lai mun ah zong tembaw bawl kul lo in a, vun dawn at zong kul lo leuleu hi. Hmanni ah ka tunute, Tereuhte sikul bang hi a lo haw a. Khatvei in a ka tunu naupang no sangkah hong ciah in a. A pu, a pu, kan miss in baptisma chang lo a chhandamna a hria a rawn ti a. A pu aw, pu aw, ka sangsiamah nun kituiphum lo gupkhiatna thu thei hi, hong ci hi. Enge in miss chuan baptisma chang lo a chhandamna chu a hriat ve rikngawt a ka ti a. Tua hi leh na sangsiamah nun kituiphum lo gupkhiatna thu a thei in bang hiam? Zakaia pawh baptisma chang lo, cross dinglam a misual khenbeh pawh a chang lo, an ti e tia. Zeke zong Jesu min kituiphum kei, a taklam a pa zong kituiphum kei hong ci uh hi ci. Chungte chu a term a dang daih alawm. Tuate le amah period a tuampi hi. Bethlehem leh Calvary inkarah chuan Isua kha live in an inah leng a, ka chhandam che tia, tunah an inah Isua lo leng em ni ka tia. Bethlehem le Calvary kal ah chitchin in a gupkhiatna pia, tu in amau inn ah tua Jesu hong hawh hiam ka ci hi. Vawiinah pawh hian unau tam tak chuan Zakaia pawh, Zakaia pawh an ti an tia, Zakaia pawh ti ti ho chu an at vang mai mai a ni. Tuni in a sanggam tampi ten zong Zekhe, Zekhe, Zekhe zong, Zekhe zong ci ci a, Zekhe a ci cite a hai man uh hi. Zakaia ina lengpa kha chhandamtu a nia, an ina lengpa tu nge ni? Zekhe inn a hawh pa pen gumkhia pa hi a, amau inn a hawh pen kua hiam? Chuvangin Isua kha live in vawiinah kan inah leng tawh si lo va, engtin nge chhandam kan nih ve ang tih kha. Tu in a chitchin in a ei kiang ah hong hawh nawn lo ahih manin a, bang hangin a en gupkhiatna koi ciang ngah thei ding cih i kan kul hi. Kan hnena thuthlung chu. Ei kiang ah hong om thukhun in a. Marka ziak bung 16 ah. Marka, Marku, a lian 16. Chang 16 ah. A neu 16. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang. A um a kituiphum. Ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang. A um a kituiphum ten gupkhiatna ngah ding a, a um lo mite in la mawhsakna thukhenna thuak ding hi. Chhandam nih duh chuan baptisma chan a ni mai. Tua bang ahih leh tuiphum ding hi mai hi. Chhandam nih duh lo chuan chan loh tur a ni mai. Gupkhiatna i ngah nop kei leh kituiphum lo ding hi mai hi. Kan naupan laiin kan khuaah Pastor Lalturan min bial a. Ka naupan lai-in a Pastor Lalgawh in a kote hong seksian in a. Baptisma chantir an, an baptisma an chang ruih ruih a. Tuiphumna pia in a tuiphum ngeingai uh hi. Synod nu pakhat khan a lo chang ve si a, pasalin a thin a ur ta a. Synod makaite khat zong kituiphum kha in a, a lawmpa hong heh ta in a. Pastor Laltura bulah a lo kal a. Pastor Laltur kiangah hong pai in. Ka pu, min baptisma kha a tih reh leh dan a awm em? Pu aw, nong tuiphumna a beisak kikna a om ding hiam? Tih reh leh ka duh, kan pa'n a phal lo, a thin ur em em mai a, tih reh leh dan a awm em a ti a. Beisak kik ka lunggulh hi, ka lawmpa heh lo mahmah hi. Pastor Laltura chuan, aw, tih reh leh dan awm e. Pastor Laltur in la aw, a beisak kikna om mah ei. Lalpa, i hminga baptisma ka lo chan a, vanram luhna permit min pek kha ka pasalin a phal si lo a, vanram luh ka duh leh lo ve. Ti la ṭawngṭai rawh. Topa aw, na min tawh tui ka kiphum a, tua ka kiphumna min tawh vangam lut theihna pen ka lawmpa ut lo ahih manin. Kan pa in baptisma chan kha phal si lo, vanram luh kha ka tum leh lo mai Lalpa, ti rawh. Ka lawmpa in ah Jesu ka kituiphumna pen phal lo ahih manin ah vangam lut lo ding ka hi, ci-in. An ngaihtuah vang vang a, vanram luh ka duh lo tih kha hreh bawk si. Hong ngaihsun in ah thu hong lungngai a. A chawhchhiat dan dang a om em a tia. Tua a phuaisiat theih dan lampi dang a om ding hiam? Aw, baptisma chan kha vanram luh ni a nia, i luh duh si lo chuan ka lut leh duh lo ve ti mai rawh. Pathian hnenah Lalpa min hruai ve suh ti mai rawh a tih khan. Tuiphumna pen vangam lutna ahih manin ah lut kei kik ning, ut keng ci kik mai in kici hi. A tih ngaihna hre tawh lo a, ni mai mai teh se, a ti ta ni. A cihna ni thei lena, hi mai mai hen ci kik hi. Thuthlung chu zom tan damna, zom lo tan thihna. Thukhun a um a, a zom ta din damna hi a, um lo a, a zom lo ta din sihna hi. Lawngtuk chu chhandamna, tuk lo chu chhandam lohna. Tembaw bawl pen upna tawh tembaw bawl ta din upna hi a, a bawl lo ta din sihna hi. Sodom leh Gomorrah chhuahsan chu chhandamna, chhuahsan duh lo chu thihna. Sodom leh Gomorrah pen a taisan ta din upna hi a, a taisan lo ta din sihna. Tun hunah chuan Isua hminga baptisma chan chu chhandamna, chan duh lo chu chhandam lohna, thihna. Tu hunah din Jesu min a tuiphumna gupna hi a, kiphum lo, kiphum lo na in sihna hi. Amen. Kan ti fuh lutuk, a tih ngaihna awm tawh lo. Tuak lo mah mai mai na i cih dan ding thei nawn lo hi hang. Ṭum khat chu kan inah hian kan kohhran upa lo leng a, nui a nui mai a. Khatvei pawlpi upa pa ka inn vuah hong hawh in ah nui nui hi. Vanram gate kan thlen hunah hian Isuan min lo zawh hunah hian, pawl Trinitarian ho hi an mangang dawn lutuk hi ka nuih a za te a nui reng a. Vangam i tun hun takte Jesu in thu hong dong ding a, Trinity te a tun het loh dan ding pen ka nuihza lua ci ci. Eng lai ber nge i nuihzat ka ti a. A bang mun san pen hiam na nuihzatna? A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang tih kha engtin nge in rawn tih, Isuan a lo ti ngei ngei dawn a, a ti. A um a, kituiphum ten gupna ngah cih pen Jesu in a dong tel ding a. E Lalpa, keini chuan naupang kan puak lai te pawh kan rawn baptis zel a, tui kan thlawr zel mai a, nausen te nen kan rawn chang vek, an ti ang a, ti a lo. Aw, tua hi leh Topa aw, ka naungek puak nangawn zong koten um ka hih manin ah, tui takin ah tua bang dan ka hi uh hi ci ding uh hi. Isua ring chauh ka ti ngawih ngawih a ni lawm mi, a ringa baptisma chang heng naute hian a ring em mi? Engah nge ka sawi zawk hre lo a, ka sawi loh zawk i rawn tih zel? Jesu a umte kici a hi, naungekten Jesu um thei hiam? Ka gen banga sem lo, ka gen lo banga sem zel ci ding hi. Lo lo hi in rawn ti, in rawn tih chu le lo kal teh. Sawl lo tata hong sawl zel, hong pai in, hong pai in ci-in ah ngim hi. Keimah lo chu Pathian dang an awm lo ka tih kha engtin nge in rawn tih an ti leh ang a. Kei lo buang Pasian dang om lo hi cih pen dong leuleu ding a. I pa kan rawn bia a, fapa kan rawn be bawk a, thlarau kan rawn be bawk a ti. Na pa ka bia uh a, tapa zong ka bia uh a, Kha Siangtho ka bia uh hi ci ding uh hi. Chutiang pathum thum kan awm lo. Tua bangin a thum thum om kei ung ci leuleu ding hi. Engatinge chutiang Pathian thu tlar a awm ngai mi? Bangci dan in a tua dan Pasian thu om kei hiam? Keimah hi Pathian ka ni a ti ang a. Kei in Pasian ka hi hi. Pu Sanga'n zawt ve ang a ti a lam, kan kohhran upa chuan. Pu Sanga dong kik leuleu ding ci hi ka upa pa un. UPC in engtin nge in rawn tih ve a ti ang a. UPC ten koi dan in a hong kalsuan nei uam hong ci ding hi. Pu Sanga chuan, Lalpa, keini chu kan changkang lo a, i thupek ang chiah khan nangmah ringtu chiah kha i hmingin kan baptis mai an ti ang a ti a lawm. Pu Sang in pen, Topa aw, ko bel khangto kei ung, na thupiak bangin Jesu min tawh ka tuiphum uh hi ci ding hi. Engtin nge chutia tihna chang in hriat a? Tua hi leh tua banga gamtatna mel bang hangin thei thei nei uam? In va fing bik ve. Pil deuh si uh ci a. UPC hi in va fing em em ve, engtin nge tihna chang in hriat? UPC te pil tuam pha deuh si uh te, hih bang sepna mel na thei uh. Kan a em a kan rawn chiah pil mai an ti ang a ti a lam. Hai lo mahmah, koi cianga a kiciah pil mah hi ung ci ding hi. A ngaihna awm tawh lo, vanram hi in ta ni ringawt, nangni chu kal ro. Cina ding om kei, vangam pen no a hi, pai un ci ding hi. Chuvangin van gate kan thlen hunah hian Trinitarian ho hi an mangang dawn lutuk a. Tua ahih manin a kham khuapi tun ciangin a Trinity te lungmang mahmah ding uh hi. Lal Isuan in a em mai lo kal teh u a tiang an dulah hruipui tiang hian a hawl anga an her anga te lo. Topa Jesu in hai lote ci-in a gilpi ah nakpi takin a holh in a sun gawp ding hi. A ṭhenkhat phei chu hetah hian S te an belh a. Pawlkhat le a liangko a S khawng belh ding a. Hetah hianin Lieutenant ten an vuah a. Hiah Lieutenant khawng zong kibelh ding a. Hetah hian General tih te an vuah a. General cih khawng zong kibelh ding a. Isuan kha kha eng tihna nge lo ti anga te lo. Jesu in tuate a hang bang hiam ci-in na dong ding a. General an ti anga. General na ci ding uh a. Bible-ah General ka sawi em ni? Lai Siangtho General ka gen kha hiam? Brigadier te ka sawi em ni? Brigadier khawng gen ka hiam? Tih loh loh hi in rawn ti, in rawn ti mai le. Ka cihte semsem uh ci-in a. UPC chu kan kawr ah khan engmah awm dawn si lo va. UPC te le puante ah bangmah om lo ding a. Nangni ngati nge in koki ah in dah ve loh a ti anga. Note na liangko ah bangmah na koih kei si vua hong ci ding a. Keini chuan Lalpa Isu i hming a sang ber leh a leh van chungah angel leh mihringin kan bia, ramhuaiten an hlau, i hming hi kan chawisang kan han ti anga te lo. Topa aw, nang pen lei le van ah sang pen na hih manin a, kote na min kong tawisak, kong liansak uh i ci ding. Oi, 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 UPC ho duhawmzia hi, duhawmzia hi an ti anga te lo. Oi, oi, UPC te a it huaizia, it huaizia hong ci ding hi. Chumi hunah chuan van kawtthlerah chuan kan vak phawr phawr tawh mai dawn a ni. Tua hun ciangin a van khuapi tual lai-ah tual leng ziahziah ding hi hang. Pawl dang ho chu a gate an lo thleng anga, sawtah kal ru, sawtah, sawtah, saw alh zuai zuai ah sawn kal rawh u. Hetah hian. Pawl dangte le gate hong tung ding a, no pam lamah, pam lamah, hiah meikuangpi lamah kici-in a kisawl ding hi. General tih tar ho khan a chhuak tur va nawr lut zel rawh u. Sawtah, meidilah. General a kisuang peuhmah hemkhia un, hemkhia un, meikuangpi ah, meikhulpi ah kici ding hi. Chumi niah chuan UPC chu kan thlen hunin kan lawm em em ang, hlimin ram ropuiah tih kha kan ta tur a ni dawn a ni. Tua hun ciangin a UPC te kilungdam mahmah ding a, a mun kan thlen hun ciang kan lawm em em cih pen i lapi ding ahi hi. Thuthlung zawm hi chhandamna a ni a. Thukhung up le zop pen a gupkhiatna ahi hi. Thuthlung hi kan inpumkhatna a ni a. Thukhung ta in a, thukhung ta in i kipumkhatna hi. Isua hming kan baptisma channa hi chhungkua min siamtu a ni a. Jesu a kituiphumna in innkuan a hong lamna ahi hi. Isua thisen hi chhungkua kan nihna a ni a. Jesu sisan in a innkuan i hihna hi a. Vawiinah pawh kan inhmangaihtawnna chu Isua vang chauh a ni a. Hming ropui fakin awm rawh se. Tuni zong i ki-it tawnna in a Pasian hang bek ahi hi. Halleluiah. Amen. Vawiinah hian inhmangaih taka rawng kan bawl hona chu Isua vang chauh a ni. Halleluiah. Tuni in a ki-itna le kilainatna tawh a na i sepkhopna Jesu hang bekbek ahi hi. Halleluiah. Amen. Minute engzah nge ka la neih? Hih en khawm kik ding hi hang. Israel-te biakinn hi ka sawi leh duh a. Thuthlung ka sawi piah lamah hian Israel-te biakinn kan sawi leh duh a. Thukhung i gentelna thu ah Israel-te biakinn tu sut khawm ding hi a. Hemi va kawhna tur hi, hmawlh a awm se. Ciangtawn dan a kawk nang. Khuang vuakna kha thang, khuang vuakna. Kha kha that kha. Thuthlung hluiah khan Pathian hi direct-a biak theih a ni lo va. Thuciam hun lai-in a Pasian pen direct in a biakpiakna kipia thei lo hi. Puithiamte kaltlang lo chuan thuthlung hlui hunah Pathian biak theih a ni lo. Siampite tawn lo in a thuciam hun lai-in a Pasian biakpiakna kipia thei lo hi. Chuvangin Sinai tlang, Israelten Aigupta an chhuahsana Sinai tlang an thlen khan, Pathianin, "In zinga ka chen ve theih nan hmun thianghlim biakinn min siamsak rawh u," a ti a. Tua ahih manin a Sinai mual panin a, Egypt gama a paikhiat dinginah koi a dinginah biakpiakna hong bawlsak un ci hi. Sinai tlang an han thlen khan Pathianin hemi thuthlung bawmte, rimtui halna maisamte, chhang dahna dawhkante, rangkachak khawnvar dahnate, hemi dar maihunte, dar maichamte hi a lem a lo entir vek a Mosia hnenah. Sinai mualah thukham singkuangte, hiah gimtui halnate, tua cianah kham citang meivakte, tua cianinah hiah kham sabuaite, tua cianah sumngo suang daltuite omna munah. Hemi hi a lem a hmuhtir a, mitin a hmu a, a sathiam si lo Mosia khan. Hihte a liminah musakinah ahi zonginah Moses in a takinah lo khia thei lo hi. Exodus bung 31 chang 2 aṭanga chang 6-ah. Paikhiatna 31 tang 2 pan tang 6-ah. Israel mipui zingah khan Pathianin engineer a rawn dah ta a. Israel mipite sungah Topan engineer hong koih ta inah. Mosia sawi zawng zawng kha anni chuan an rawn sathiam ta vek mai a. Moses thukhen khempeuh pen amaute in hong telsiam ta uh hi. Chu mite chu. Tua mite in. Bezalel leh. Bezalel le. Oholiaba an ni. Oholiaba ahi hi. Exodus bung 31 chang 2 aṭanga chang 6-ah Bezalel leh Oholiaba kha engineer hmasa ber an ni. Bible-ah hian. 31-ah Abraham le Oholiaba amaute a masa penpen ahi hi. Hei hi puanzar ropui an tih tak kha a ni a. Hih pen puanzar thupi mahmah a cih pen uh hi. Mi pakhat sual ngaidam turin a buaithlak em em a. Mi khat mawhna a kimaisak theih nadinah a nawngkai mahmah khat om hi. Ran thisen suak lovin ngaihdamna a awm lo, Hebrai bung 9-ah kan hmu. Gan sisan suak loinah Hebru 9-ah gen hi, mawhmaina om lo hi. Mi pakhat thil tihsual ngaihdam tur khan puithiamin form famkim nen hetah hian rawng a bawl a ngai a. Mi khat i mawhna a mai theih nadinah siampipa inah a kicing takin na a sepsak kul hi. Thil tisual an awm reng mai bawk si a. A tangkhial, a khutkhial lah om denin. Puithiamte khan nitinin kawla ni suak apiang, ni a chhuah apiangin hei hi inthawina an hlan reng ṭhin. Siampite inah zang nisuah siminah tua bang daninah siansuahna meihal tau biakpiakna bawl den uh hi. Mi pakhat sual ngaihdamna tur khan private mimal khan, "Aw Lalpa kan Pathian," ti se a thi dawn a ni. Mi khat mawhna a maisak theih nadingin amah in direct-in, "Aw Topa aw," ci-in hopih leh aman sihna tuak ding hi. Thuthlung hluiah reng reng direct-in Pathian hi mimalin biak theih a ni lo. Thukhun Lui hun lai-inah direct-inah Pasian kihopih thei lo hi. Puithiam, pastor-te kaltlang veka ngaihdam leh ngaihdam loh kha thleng a ni. Siampi ahi pastor-te tungtawninah maisakna le maisak lohna tung hi. Mi pakhat ngaihdamna puithiamin hna thawk dawn ta a. Mi khat a mawhna a maisak nadinginah siampipa nasep kipan a. Hei, heta hi puithiamin uniform famkim nen, lukhum nen kha rawngbawl hna kha thawk dawn a. Siampipa inah a uniform teng tawh tua a maisak nading Pasian nasep kipat sawm ta hi. Puithiam kawr a ha a, a kawngah hian hruizenin an hling a. Siampi puansilh inah a kawng khau tawh zong hong gak hi. Hemi chhungah hian puithiam khan thil a va tihsual hlauh chuan a thi dawn a, a ruang kha va lak ngam a ni lo a, hrui hmawrah an pawt a, a ruang kha an pawt chhuak mai tur a ni. Hih sungah siampipan sepkhialh a neih leh amah va si dinga, amah pen a khe dawn paninah Thuthlung Hluia mi pakhat sual ngaihdamna hi harsa deuh, hautak lutuk a ni, puithiam. Thuciam hun lai-inah mi khat in mawhna maisak ding a haksa mahmah thu ahi hi. Puithiam chuan a form famkim nen. Siampipa inah a uniform a bucing inah. Hetah hian ran a that a, a hal hluah hluah a. Hih takah gan hong go inah, hong hal inah. A hal hluah hluah a, hetah a lut phei a. A halna meikhu hiah hong lut to inah. Puithiam appointment a hmuh tirh a inthawi hmasa berah chuan hetah hian a inbual ang a, a uniform hi a thlak ang. Tua siampipa hih meikhu a lut tohna tuibem sungah amah pen a uniform suah khian a kisil ding hi. A inthawina nidangah chuan a uniform a thlak tawh lo vang, a kut leh a ke a sil ang. Hih lai munah pen a khut le khete hong sil ding hi. Puithiam chuan heta inbual a tihfel ve hnuah heta mei a chhi ang a, heta mi hi rangkachak khawnvar dahna pasarih hi a hal eng ang. Siampipa hong kisil ciangin a khut a khe a sil khit tak ciangin hih taka meihal, mei-am hong la inah hih meitau sagih pen hong hal ding hi, hong vak ding hi. Heta mi kher kher hi chita hei hal tur a ni a. Hi taka mei tawh hih pen vak ding hi sese hi. Hemi a ni, hemi aṭanga la lo a, mei dang heta an hal chuan puithiam kha heta chhungah a thi nghal dawn a ni. Hih muna la lo in ah meidang tawh hih a kihal leh siampipa si vak ding hi. Leviticus bung 10 chang 1 ah chuan Nadaba leh Abihuan heta mi mei la lo hian, hetah hian mei dangin an hal a, a chhungah an thi. Leviticus bung 10 chang 1 ah. Leviticus pen Siampi Laibu, eng e kha? Bung 10 chang 1 ah. Bung 10 chang 1 ah. Na kigelh in ah. Aw. Leviticus bung 10 chang 1 ah. Siampi a lian 10. Chang 1 ah. A neu 1. Heta hian tua mun ah kimu hi. Heta mi mei la lovin anmahniin mei an keng an hal ringawt mai a. Hih lai mun ah mei la lovin ah hih hal pen. Chutah chuan Abihua leh Nadaba kha biakin chhungah an thi. Abihu leh Nadaba pen hih biakinn sungah si hi. An thi avangin an ruang kha heta va luh ngam a ni lo, puithiam lo luh ngam a ni si lo a, hruizen khan pawnah an hnuk a, a ruang kha an hnuk chhuak a ni. A sih tak ciangin ah kuamah lut ngam hi lo in ah, a khedawn panin ah khau tawh kaikhia in ah, mi pakhat sual ngaihdam hna hi a hautak em em mai a ni. Mi khat mawhna maisak nading pen haksa mahmah hi. Heta mi mei a chhia puithiam chuan heta inbual fai a, heta mi mei khan hei hi hal eng a. Aw, hi taka mei vak to in ah, hi taka kisil siang in ah, hia meihal tau sagihte hong vak hi. Heta mi chhang 12 hi a ei ngei ngei tur a ni a. Hi taka sabuai tunga om moh 12te zong pel lo in ne hamtang ding hi. Ka ril a ṭam lo tih vanga ei loh tur a ni lo, hei chu ṭam lo mahse ei tho tur a ni. Ka gilkial lo hi ciang nek lo thei lo in ah, gilkial kei mah ta leh pel lo a nek a kul ahi hi. A ṭam lo em ai, ei lo mai teng va ti se a thi dawn puithiam kha ta hen. Kial lo hi cin ne kei leh, tua siampi i hangin ah si veve ding hi. Hemi chhang a ei zawh hei a kal ang a, heta hi mei hi rimtui hal nei a va hal ang. Hih moh a nek hi tak ciang ah pai in ah hia paknamtui halna hong hal ding hi. Hei hi a rimtui heta mi hi chawi chhuah thei a ni a. Hih paknamtui pen a kidom khia thei ahi hi. Hemi a hal khan inchhung zawng zawng hi a rimtui ta rum rum mai a. Hih hong vak tak ciang ah innsung khempeuh namtuina tawh hong kizel hi. He puanzar ropui hi a hnuaiah a lut tlang ang a, hetah hian a va thing leng a, a chhung hi a rimtui rum rum ang a. Hih puanzar kawmah kilemto in ah a namtui lut in ah hih sung pen hong namtui mahmah ding hi. Maicham kiah hian ran thisen kha va tat zeuh ang a. Biakpiakna mun sungah gan sisan pen va tat ding a. A lo chhuak leng a, hei hi a rawn dah ang a. Hong paikhia kik in ah, hia a mun hong koih kik ding a. Hei hi a rawn tlawh leng a. Hih hong nawk kik in ah. Hei rawn tlawh leng a. Hih zong hong nawk kik ding a. Hei rawn tlawh leng a. Hih zong hong nawk suk kik in ah. Hemi a rawn tlawh leh hunah khan. Hih hong nawk suk kik hun tak ciang. A sa halna kha a vap a lo tla teuh tawh dawn a. A sa a ki-emna a vap, meivap tampi tak hong kia khin ding hi. Chu meivap chu suahdur vut luahin a va lawt ang a. Tua sa halna meivap pen suahdul tawh hong luakin. Hetah khawpawnah a va pai tur a ni. Hia khuanawl ah hong pai ding hi. Chu pawh chuan awmzia nei vek. Tua in zong khiatna nei hi. Hebrai bung 13 ah khan. Hebrai lian 13 ah. Puithiam lalberin ran thisen a hal vap. Siampipa in ah, gan sisan a hal tua a vap. Kulh kawngkhar pawnah an va paih daih ang khan. Kulh kongpua ah a paihkhiat mah bangin. Isua pawhin ama thisen ngeia mite chu a tihthianghlim theih nan. Jesu zong ama sisan ngiat tawh mite a siangthosak theih nadingin. Kulh kawngkhar pawn lamah chuan an lo khengbet ta si a. Kulh khuapua khuanawl ah amah zong hong kikhen lum hi. Hemi ran hal vap khuapawna daipawna an va paih ringawt pawh khan Jerusalem kulh pawna Lal Isua thi tur kha lo entir daih a ni. Hih gan kihalna a meivu meivap in ah Jesu pen khuanawl ah kigo lum ding cih a etsakna zong na hi hi. Tichuan thuthlung hluiah khan hetiang hian mi sual ngaihdam nan puithiam ten nitinin ran an that an halral a. Tua ahih manin thuciam lui ah tua dan in ah mite, gante that in ah tua dan kihal zel in ah. An kut ah an inbual a, a hnuah an ke an sil leh a. Pumpite sil siang in ah, khut a khe sil siang in ah. Hemi an hal leng a, hei hi an ei leh a. Hia meitau sagih a, hemi an hal a, rimtui helai an va theh leh a. Paknamtuite ah tua dan in ah. Chutichuan misual pakhat ngaihdam a ni. Tua pen mi khat mawhna kimaisakna thu hi. Korin thawn khat bung 10 chang 6 ah chuan. Korin masa lian 10 a neu 6 ah. Chung chu kan tan entirna a ni. Tuate in ah ei a dingin ah etteh lim ahi hi. Kan tan entirna turin an lo chang a ni. Tuate ei a dingin ah etteh lim ding piang thu hi. Keini hun tawp lo thlenna tur atan hian min zilh nan an ziak a ni bawk. Eite ni tawp hun tawp hong tunna dia tuate hong kihilhkholhna hi. Chutichuan hei hian entir pawimawh a nei a, ran an that ngei ngei, nunna an la, thisen an chhuah ngei ngei. Tua ahih manin ah hih etsakna nei in ah gan go lum limlim in ah sisan a luankhiat limlim kul hi. Hei hian keini tan entir a lo nei chu keimahnia thil sual tih chakna, ruk chakna te, nula tlangval sual chakna te, khawvel hlim chakna te kha kan that ve ang, sual kha kan tihlum ve ang, sual kan sim ang, tih a entir. Hih gan sisan etsakna in ah en zong i gitlohna, i satlohnate, i mawhna khempeuh, i huaihamna khempeuh hih danin that lum in ah haltum ding hi hang cihna hi. Ran an halral ang khan kan sual kan sim hnuah chuan kan halral vek tur a ni, kan ti leh tawh tur a ni lo tihna a ni. Gan a kihaltum mah bang ei zong i mawhna i khelhna khempeuh haltum in ah sem kik nawn lo ding cihna hi. Hei hian sual sim a entir a. Hih in ah mawh kisik kikna ensak hi. Puithiam kha hetah a va kal leh a, Siampipa hi a va pai kik in ah, a silfen hlui a hlip a, a inthawi hmasak ber a. A puan luite hong suahkhia in ah, a inbual a. Hih lah hong kisil hi. Silfen thar a ha a. Puan thak hong sil hi. Keini pawh sual kan sim hnuah, ei zong mawhnate i kisik khit ciang, sual ngaihdamnain Isua hmingin baptisma kan chang ang a. Mawh kimaisakna ding Jesu min tawh kituiphum ding hang a. Kan sual bawlhhlawh silfen kan hlip ang a, Isua Thlarauvin kan inthuam tur a ni. I mawhna puan i suahkhiat in ah Jesu hotkhiatna puanpi tawh kituam ding hi hang. Hetah hian sual sim, sual ngaihdamnain Isua hminga baptisma chan. Hih tengah mawh kisik kikna, mawh kimaisakna, Jesu min a tuiphumna. Rangkachak khawnvar pasarih a va hal eng a, inchhung zawng zawng a eng ta vek a. Hih takah suang manpha meitau kihal in ah, kivak in ah, innsung khempeuh hong tan zihziah hi. Sual sim a, sual ngaihdamnain a baptisma kan chan a, Thlarau a kan pianthar hian khawvel ti engtu kan lo ni ta a ni. Mawh kisik kik a, Jesu min a kituiphum a, hiah meihaltau viak a piakna i piak ciangin ah leitungah khuavak tate hi hi. Khawnvar eng chu a langsar em em angin, meihaltau hiah a tan ciangin ah a tan mahmah bangin, sual sim a, sual ngaihdamnain a baptisma chang a, Thlarau a piangtharte hi kan lo langsar ta thin a ni. Mawh kisik a Jesu tuiphumna a zangte pen leitungah kisel zo lo in a kilang mahmah hi. Mathai a ziak bung 5 chang 14 ah Lal Isuan, Mathai a lian 5 neu 14 ah Topa Jesu in, in eng chu mi mithmuhin eng rawh se. Na khuavak uh mi mithmuh in a tangkhia hen. Isua hminga baptisma chang a, Thlarau a piangtharte hi khawvel kan ti eng a, khawvelin min chhiar reng, min hmu reng. Jesu min a kituiphumte, Kha Siangtho kamtuam ngah piangthakte, mite in hong mu in ah, mite in hong sim den hi. UPC mi pakhat thil tihsual hi a langsar em em a, Trinitarian 10 thil tihsual aiin UPC pa pakhat thil tihsual hi khawvelin an bengchhenpui zawk. UPC mi khat nasep khel pen langsar mahmah in ah, kilang mahmah in ah, a dangte 10 sep khel sangin ah kilang zaw hi. Trinitarian nula 10-in khaw pakhatah sawn an pai a, nau an pai a. Trinity te mi 10 in ah khua khat ah, mi 10 in ah sawn pai uh a. Min an ngaihsak lo. A lo pai ve a nih chu, a changkang a nih chu, a that nasat chu an ti mai mai. Min thudon lo in ah hoih lele, a khangto hi ci uh hi. In fanu chu a fel khawp alawm kha, tu i nei hma ni mai lawm an ti mai a. Na tanu a hoih vele, tu le ta nei baih ding hi uh teh kici hi. Nula 10 naupai kha khawvelin an buaipui lo. Nungak 10 naupai pen tua bang na leitung buaipih lo. Sual sim a, sual ngaihdamnain a baptisma chang a, Thlarau a piangthar UPC nula pakhatin sawn a lo pai ve hlauh chuan. Mawh kisik a Jesu min a kituiphum a, Kha Siangtho ngah kamtuam pau mi khatin, tua Jesu, lo, UPC te khatin tua bang na sawn a na pai khak leh. Oi, sawn a pai. Aw, tua in ah sawn pai lo hiam, nau pai lo hiam? A lam, a lam a nau a pai. Lam, lam, lam in ah nau pai hi lo hiam? Trinitarian nula 10 naupai aiin UPC nula pakhat naupai kha khawsung zawng zawng an sawi thang vek a. Trinity mi 10 naupai sangin ah thukhun ta khatin nau a pai khak pen a minthang zaw hi. Keini chu sual thei lo tura ngaih kan ni. Hallelujah. Ei pen gitna, gitlohna a bawl thei lo dinga ngaihsutna ahi hi. Sual kan sim a, sual ngaihdamnain baptisma kan chang anga, Thlarauvin kan piangthar anga, khawvel tiengtu kan ni dawn a ni. Mawh kisikin Jesu bek kituiphum a, kha tawh piangthak ding a, leitung a khuavak tate hi hi. A la tawk lo, hetah hian puithiamin chhang 12 a va ei. Tua bekin cin nai lo in ah, hih lai-ah siampipan moh 10 a nek kul hi. Hei hian Lal Isua taksa kan ei ve tur a ni tih a entir a. Hih in ah a si le sa, Jesu si le sa pel lo i nek ding cih etsakna hi. Johana ziak Chanchin Ṭha bung 6 chang 53-ah. Johan a lian 6 a neu 53 ah. Lal Isuan. Topa Jesu in. Kei hi van aṭanga chhang nung lo chhuk chu ka ni. Kei pen van pana hong pai khomun ka hi hi. Tu pawh ka tisa ei a, ka thisen in chuan chatuana nunna nei tawh a ni. Mi khatpeuh in ka sa ne in ahih leh tawntung in gupkhiatna nei hi. Thiam loh changin a awm lo vang. Mawhsakna thuak nawn lo ding hi. Nikin niah chuan amah chu ka kai tho vang. Ni tawp ni ciang amah ka hingsak ding a. Ka taksa hi ei tur tak a ni a, ka thisen hi in tur tak a ni. Ka sa in nek ding ahi a, ka sisan in dawn ding ahi hi. Lal Isua taksa leh thisen, Lalpa zanriah sakrament, zanriah hnuhnung hi keini pawn nun kan neih nan kan kil ve fo a ngai a nih chu. Jesu sa le a sisan pen nakpi takin ah i ne ding a, tua pen ei a ding zong i nuntakna ahi hi. Sual sim a, sual ngaihdamna na baptisma chang a, thlarau a kan pianthar a, Lalpa zanriah sakrament kan ei hi a la tawk lo. Mawh kisik kik a, Jesu min a kituiphum a, Kha Siangtho tawh piangthak a, Topa an ahi nekkhawm i nekna, tua bek hi zong cin lo lai hi. Hei, rimtui an hal a, rimtui em em a zahngaihna ṭhutphah hi a han ur ṭhin a, rimtui na kha. Gamnim, gam, hiah a namtui hal in ah hih lai-ah. Thupha singkuang maw? Pathian lalṭhutphah kha. Pasian tokhom. A ti rimtui rum. Va namtuisak ding hi. Thupuan bung 5 chang 8 ah chuan. Mangmuhna a lian 5 a neu 8 ah. Mi thianghlimte ṭawngṭaina chu. Mi siangthote thungetna in. Thil rimtui, rimtui chhuah ṭhin ang hi a ni a. A gim namtui hi a. Chawnghei ṭawngṭai kan bei a, kan ṭawngṭaite Pathian hnena kan inthawinate khitah khian rimtui na chho ṭhin. Antang thungetna hi ciang i thungetnate Topa mai-ah a namtui mahmah in ah na kahto hi. Tirhkohte Thiltih bung 10-ah Kornelia chu a ṭawngṭai a. Sawltak sungah zong nakpi takin ah Kornelia thu na ngen a. Lalpa vantirhkohin a rawn chhang nghal mai. Topa vantungmi in hong dawng hi. Korneli, i ṭawngṭaina leh thilpek thute ka hriat theih turin Pathian lalṭhutphah a lo thleng. Kornelio, na thungetna kei tungah hong tungto hi. Nang kong piak theih dingin na thungetna kei tungah hong tung hi. Chuvangin kan ṭawngṭaina hian Pathian lalṭhutthleng a ti rimtui ṭhin a. Tua ahih manin thungetna in Pasian tokhom pen va namtuisak zel a. Pathian hmaah rimtui na chho ṭhin a ni. Pasian mai-ah namtui in a na kahto zel hi. Puithiam kawr hmawlah hianin tengeng an khai a, a ri reng ṭhin a. Siampi puantual mualah a ging long khat kikhih den hi. Puithiam kha heta va luh pawn a pawn aṭangin hmu thei lo mahse, tengeng kha puithiam a chet veleh a ri chheng chheng a. Siampipa a sungah a va lut ciang kimu thei kei mah leh tua a long ging kiza hi. Kan puithiam a la dam a ni tih kha pawn aṭangin an hria. I siampipa dam lai hi cihna a pualam pan kithei hi. Tengeng kha rik tawh loh chuan puithiam a thi a ni an tia, hrui khan an hnuk ṭhin. Tua long ging a kizak kei leh siampipa si ta hi maw cihna khau tawh kikaikhia hi. Puithiam a chet veleh inchhung zawng zawng a kalna apiangah bel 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 a ti reng, a ri reng kha. Siampi a tat ciangin a paina khempeuh ah leng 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 cihna ging den hi. Puithiam a dam a ni tih lantirtu a nia. Siampipa dam hi cih a kilahna ahi hi. Keini pawh hemi biakin chhunga kan vailin Hallelujah, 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 Hallelujah kan tia, kan au hian he kohhran hi a nung a ni tih a entir a ni. Ei zong a kiukiu a ciangciang pen Hallelujah, Hallelujah, cih a ciang a, ṭhit, ṭhit, kan ti hian, ṭhit, ṭhit, kan ti hian, he kohhran hi a nung a ni. Hih pawlpi pen cidam hi cihna hi. Ṭawng hriat loh hi Pathian hnena thuruk sawina a ni a. Kam tuam tawh Pasian tawh a kithei lo thusim genna hi a. Thuruk kan sawi loh chuan Pathian hnena a thlen hmain Diabola hian khilaiah a lo block thei a. Thusim i gen kei leh Pasian kiang a tun man Satan in hong guksak thei hi. Zomi ṭawng a i sawi chuan Diabolan Zomi ṭawng kha hre sia, lo block dawn a. Zomi pau na gen leh Zomi pau pen Satan thei man a na block ding hi. Kawl ṭawng a i sawi pawh khan Kawl ṭawng kha hre sia, Setanan a lo block dawn a. Kawl pau a na gen leh zong Kawl pau pen Satan thei man a na block ding hi. English a i sawi pawh khan Setanan a hria, lo block dawn a. Mangpau na gen leh zong Mangpau pen Satan thei man a aman zong na khaktan ding hi. Mahse, ṭhit, ṭhit, ṭhit kan han tih kha chuan, Ai, ai, chit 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 i gen tak ciang. Setanan a awmzia hre si lo a. Satan a zia zong thei nawn lo in. Lalpa ṭhutphah bulah chuan. Topa tokhom ah. Apostolic UPC ten crusade an nei, revival an nei ni. Khiti kha khita an lo hre dawn a ni. Oh, Apostolic ten revival crusade nei hi cih pen. Kan lam a kan zuan bur bur hian. I vek a i tawn ziahziah ciangin. He kohhran hi a nung a ni. Hih pawlpi nungta hi. Lalpan a awmpui a ni. Topa nong huh hi. Lalpa kan zingah a cheng a ni tih hriatna chu tengeng a ri reng tur a ni. Topa tawh ei tawh omkhopna pen kileng cih pen a ging den ding ahi hi. Chu mite chu ei lal ṭhutphah inhung kha a ni a. Tua ahih manin hih pen kumpi tutphah a kinga ahi a. Hei hi kum sang lalram tur entirna a ni a. Hih na kum tul manna etsakna ahi hi. Hei hi hemi bawm chhungah hian Hebrai bung 9 kan hmuh ang khan thusawm pek lung a awm a, Arona tiang chawr a awm bawk a. Hih sungah pen thusawm piak om in ah, Aaron ciangkhut a sel zong om hi. Arona tiang chawr bakah khan mana awmna rangkachak bel tah hian a awm bawk. Aaron ciangkhut sel om banah mana kuang. Aw, mana om hi. Hei a zawn fung a ni a. A chung hi zahngaihna ṭhutphah a ni a. Hih pen a zawnna singzawl hi a, a tung pen bel zahtakna tokhom ahi hi. Vantirhkoh thlakhim pahnih an inhawi tawn tur a ni tiin Exodus bung 25 chang 10 aṭanga 16 ah kan hmu. Vantung mite kha kizungtuaina Paikhiatna 25 neu 10, 19 ah kigen hi. He bawm hi a rit pawh rit lo. Hih bawm pen a gih zong gek lo hi. Mahse, puithiamten an zawn a. Ahi hangin a siampite an zawn tak uh teh. Jordan lui an va kan dawn pawh khan Pathianin Joshua lehkhabu bung 3 ah, he bawm hi zawn ula tui, Jordan lui kha va rap rawh u a ti a. A khat dul dul a luang kha a nia. Jordan gun a kan ding zong hih hong zawng in ah, Jordan gun va kantan un ci hi. Puithiamten an va zawn a, lui lai an thlenin an ding a. Siampite in hong zawng in ah, a lui luang lai hong tun in ah, hong din khawl uh hi. Chu veleh chuan kha tui luang a kuang khat dul dul kha a kam ta vek mai a ni. Tua le tua lui luang tui a dim pen bel tui khempeuh thakhat in ah hong kang hi. Jeriko kulh an va hual pawh khan hemi bawm bawk hian zawn a, an hual a ti khan voi sarih an hual a, a chimna kha he bawm thiltihtheihna hi a ni. Jeriko kulhpi hong um cih in zong hih hong zawng in ah sagih vei hong um cih in ah hih hang man ah Jeriko kulh cim hi. Hei hian thiltihtheihna kha a ni. Hih pen nasep theihna Hei hian Pathian ṭhuthmun a entir. Hih pen Pasian tokhom etsakna hi. Calvary-a Lal Isuan cross a tuar lai tak khan. Calvary ah, singlamteh tungah Topa Jesu a thuak laitakin. Hetah pawn aṭangin bawm lan theih lohna chu hemi puanzar ropui hi a nia. Hih a pualam pan a kimuh theih loh hih puanza in ah liah ahi hi. Exodus bung 26 chang 31 ah khan. Paikhiatna 26 a neu 31 ah. He puan hian hei hi a hliah a. Hih puan in ah hih liah in ah. Judate thawnthu, Judate chanchinah chuan he puanzar ropui hi a chhah zawng inches 4, a hlai zawng khita aṭanga lei thleng zar a ni. Judate puanzapi hi in ah a sahna pi 4. A fei em em a ni. A sahna maw? Mahse, Calvary-a Lal Isuan a tuar khan Matthai ziak bung 27 chang 52 ah. Ahi hangin ah Calvary-a Topa Jesu thuak in ah Matthai bung 27. Chang 52. 52. Lal Isuan, "Eloi, Eloi, lama sabakthani?" tia an au mai kha. Topa Jesu in ah, "Eloi, Eloi, Eloi, sabakthani?" ci-in ah amah hong kukhia hi. Lir a lo nging a. Zin hong ling in ah. Lungpui a lo khichat a. Suangte hong kitamkham in ah. Jerusalem puanzar ropui fei em hi a chhip aṭangin lei thlengin a thler ta vek mai a. Jerusalem puanzapi pen a luzang panin ah a tawp dong hong kitamkham in. Chutichuan pawn aṭangin hei hi a lo lang thei ta mai a, hemi daidangtu kha. Tua ciangin ah a pualam pan hih pen hong kimu thei ta hi. Chuta ṭang chuan Calvary tlanna aṭangin mitinin puithiam ngai lovin direct-in Pathian kan au thei ta a nih hi. Tua ni a kipan ah Calvary gupkhiatna in ah siampi kul lo in ah direct in ah amah pen hopihna khuan kingah ta hi. Pathian biak pawh theihna chu Calvary tlanna aṭangin ringtuten kan lo nei ve ta a nih hi. Pasian hopih theihna in Calvary gupkhiatna panin ah thu um mite in kinei thei ta hi. He puanzar ropui lo thler hian mitinin puithiamna kan lo nei a, Pathian kan be pawp a. Mahse, pastor puithiamna kha a dang a, Efesi-ah khan Ṭhenkhat chu tirko a tante, pastor a tante, chanchin ṭha hriltu a tante tia. Pastor chu kan la mamawh. Mahse, private-a kan ṭawngṭai theihna chu Calvary Cross-a he puanzar ropui thler vang kha a ni. Hih Calvary puanzarpi hong kikekna hangin ah mimal in ah Pasian hopih theihna, kizop theihna nei a, ahi hangin pastorte pen i kisam den veve hi. Hemi a thler hian Hih hong kikek tak ciangin Jerusalem daiah thlana mithite kha a lir a lo nghing a, lungpui lo khik chah khan an lo tho ta mai a. Jerusalem daikima hanate hong thokhia in ah zinte hong lin tak ciangin ah. Nichina ka sawi ang khan Abraham aṭanga Solomon a inkar kum 1000, Solomon aṭanga Isua inkar kum 1000. Abraham aṭanga Isua inkar kha kum 2000 a ni a. Abraham panin ah Solomon kum 1000, Solomon panin ah Isua. Jesu kum 1000. Kum 2000 zet mai Abraham leh Isua inkarah khan a tla a nia. Abraham le Jesu kikal ah kum 2000 hong kizep hi. Lal Isuan tlanna hna thawh hma daih khan Jerusalem daiah Makpela lo mawnga pukah khan Sari ten lo phum a, Abraham a ten lo phum a, Jakob a te pawn lo phum tawh a. Jesu in gupkhiatna a kipat ma in ah Jerusalem kulh daikimah aw nungzui mite luang tampi tak hong kiphum uh hi. Kum 1000 te, kum 1500 te, kum 2000 dawn dawn khan lo thi tawh khang ho kha. Kum 1000, kum 1500, kum 2000 kim a si uh hong sawt hi. Mahse Lal Isua hnukchah dawn a nau khan he puanzar ropui a thler mai a ni lo. Mithi tawh hnu kum 1000 chuang thi tawh te kha an lo tho leh zung zung a, Jerusalem khaw thianghlim an inlar ta mai ni chu. Jesu husan a tawp ni in ah hih puanzarpi hong kikek in ah mi siangthote, aw, amaute tungah tuni in ah gupkhiatna hi, khanlawhna nasia takin ah hong tung hi. Lal Isua hian mithi kaihthawh hi a har lo. Jesu adingin ah misi thawhsak haksa lo hi. A awlsam, a voi khat au a lungngai awm ah khan thawhlehna ropui a thleng a. Khatvei ama adingin ah thawhkik vangliatna hong tung hi. Nakinah a ropuina nen a lo kal hun chuan Nashville thlanmual hian a dawl zo dawn lo. Kan tho sung sung mai. Den ciangin ah ama vangliatna tawh hong pai ciang Nashville hanmualten do zo lo ding hi. Thupuan bung 1 chang 7-ah chuan. Mangmuhna a lian 3, Mangmuhna a lian 1, a neu 7. Ngai teh, ani chu chhumte nen a lo kal dawn e. Ngaihsun in amah pen a vangliatnate tawh hong pai ding a. Mi tinrengin a hmu ang a. Mi khempeuh mu ding uh hi. A chhuntu, a nak a chhuntu Rom sipaite pawn an la hmu dawn a ti. A nak a sunte Roma galkapten zong mu ding uh hi. A hnuk a chah lai mahmah thawhlehna ropui a thleng a nih chuan a lo au veleh hian kan chho mup mup tawh mai dawn a ni. A husan tawpin zong vangliatna tung ahih leh, vangliatna tawh hong pai ciangin ah eite a lengto ziahziah ding hi. Chhandamtu a au ang a, lei ram kan pel ang. Honpa hong hawngkhia ding a, leigam pel in ah eite lengta ding hi hang. Halleluiah. Amen. UPC nih chu a vanneihthlak ngawih ngawih a ni. Jesu, a lo, UPC hih pen hamphathuai mahmah hi. Halleluiah. Amen. Hei hi ka ziak dawn ta ni. Hei, helai hi dar maicham awmna hi hei hi a nia. Hi hong gelh ding hi. Dar maicham awmna hi hei hi a nia. Ya, dar maicham awmna pen hi hi. Dar maihun awmna kha hei hi a nia. Hi dar mai a kihunna hi mun hi a. Chhang 12 awmna kha helai hi a nia. Mo 12 awmna hi lai hi a. Rangkachak khawnvar pasarih awmna kha hei hi a nia. Ya, rangkachak 12 meitau, meivak awmna hi hi a. Hei hi rimtui halna kha a nia. Hi pen gimtui halna. Hei hi thuthlung bawm kha a nia. Hi pen thukhung singkuang. Tichuan, hei hi thuthlung hluiah khan cross angin sual ngaihdamna kha an lo chang ṭhin kha a lo ni a. Hih pen thuciam lui hun in ah, hih bang dan in ah mawhmaisakna na tang zel uh ahi. Hei hi thuthlung hluiah an lo tih khan Lal Isua cross-a Calvary-a tuar tur hi khami kawng kha an lo zawh char char mai a ni. Hih pen thuciam lui hun lai in ah Jesu hong si a hong thawhkik gupkhiatna hong piak ding pen a na gengen ahi hi. Sual sim. Mawh kisik kik. Sual ngaihdamna baptisma chan. Mawh kimaisakna Jesu min a tuiphumna. Thlarau Thianghlim baptisma chan. Kha Siangtho kamtuam. Lalpa zanriah sakramen a poimawh. Topa nitak an nekkhopna. Ṭawngṭai a poimawh. Thunget thupitna. Kum 1000 rorel ah kan lut dawn, Lal Isua hovin kum 1000 lalram kan chen dawn. Kum 1000 manna gamah kilut ta ding. Chumi zawhah chuan chatuan ram van khawpuiah kan lut dawn a ni. Tua khit ciangin ah tawntung kham khuapi kilut ding. Hemi kawng hi van panna kalkawng poimawh lutuk chu a ni a. Hih lampi in ah vantung zotna lampi a poimawh mahmah hi hi. Sual sim a, sual ngaihdamna na baptisma chang a, thlarau a piangthar a. Mawh kisik kik, Jesu min a kituiphum, Kha Siangtho tawh piangthak. Lalpa zanriah sakrament ei a ṭawngṭai a, Pathian chhandamna changtute hian. Topa an nek khawm nading. He kawng kan zawh hian a hnenah van khua leh tuiah kan lut dawn a ni. Hih lampi i tot ciangin ah ama munah van khua le tui kitang khawm ding hi. Unau dangte chuan baptisma sual sim kher kher, baptisma chan kher kher a ngai kan ti lo. Rinna vanga khawngaih a chhandam kan nia lawm. Hetah hian ka kal anga vanram ka lut mai ang an lo ti ve a. Sanggam pawlkhatte in ah hih takah mawh kisik kikna, kituiphumna, Kha Siangtho tawh pianthakna, ciaptehna zong kul lo hi ci-in ah hih danin ah gupna lampi amaute in sial uh hi. Unau ṭhenkhat chuan hei, Thlarau Thianghlim ka dawng anga vanram ka lut mai ang, baptisma chan kher kher hi ka peih lo an ti a. Sanggam pawlkhatte in ah tuiphum sese kul kei, kamtuam ngah sese zong kul kei, hih danin vangam ka lut ding hi ci uh hi. Ama duh dan ang zawkin khawngaih a chhandam kan ni an ti a ṭhenin. Ama deihna danin ah hehpihna tawh hotkhiatna ngah ding hi hang ci-in ah pawlkhat gen uh hi. Ṭhenkhatin vanram kal tur chuan keimahni rinna vanga chhandam kan ni mai, heti hian ka kal ang, heti hian ka kal ang, te an ti a vanram rawn luh hian. Pawlkhat in ah vangam tun theih nadingin ah, hih danin ah pai lel ning, hih danin ah pai lel ning, ama hehpihna gupna ngah ing ci uh hi. Vanram hi mahni thu thua luh theih emaw an ti a. Vangam tun theihna pen ei ut thu thua lut theih maw ci-in ah amaute in ngaihsun uh hi. Heta ṭanga lut lo a vanram luh tumtute reng reng hi lo kal thleng chiah rawh se, Lal Isuan a lo vaw dawn alawm. Hih a man lampi tawn lo a mun dang tawn a a pai peuhmah Jesu in pen dawm lo ding hi. Johana bung 10 chang 1-ah chuan. Johan a lian 10 a neu 1-ah. Beram huang a kawngkhar a lut lo a, a dang lama lawn lut reng reng chu englo ruk hmang leh suam hmang an ni a ti. Tukulh kongpi a lut lo a, a pualam a lutte guta buluh ahi hi. Kawngpui, kawngkharpui a lut lo a, a dang lama vanram luh tum reng reng chu ruk hmang leh suam hmang an ni. Lo kal rawh, lo kal rawh. Tukulh kongpi a lut lo peuhmah guta buluh cih manin ah dawm lo ding hi. Lo thleng ve rawh se, unau dang dang hi hemi kawng a kal lo ho hi. Hong tung peuhmah hen, lamdang tawn a hong pai peuhmah kidawm lo ding hi. Zanlaiah kawngkapui rawn kik chu, hello, hello kan ti, kan lo hawn mai. Zan hun laitakin ah kongkha hong kiu teh, hello, hello ci-in ah kong i hon mai a. Kawngkapui a lut chu mi ṭha an ni. Kongkhakpi a hong lutte leh mi hoih ahi hi. Tukverh-ah leh ventilation a lo lut tawh kha chu, a kawng dang a lo lut kha chu. Paden poh leh inn nung khawng a hong phuai a hong lutte ahih leh. Ruk hmang. Guta buluh. A rem leh a lu ah vuak a ni mai, a rem leh a bek ah vuak a ni mai. A lem leh a lu a sat ding, a rem lai lai ah vuak tur. Chuvangin beram huang a kawngkhar a lut lo va, a dang lam a lawn lut chu a rem lai lai ah khan lo vuak tur a ni mai. Tua ahih manin ah tukulh kongpi tawn lo a, lampi dang tawn a hong lut khempeuh sat ding ahi hi. UPC te kalkawng hi chu a dik em em mai ni. UPC te lampi na hi leh man citakin man hi. Ka vanram in nuam tak kawng chu cross a ni, chu lo chu kawng a awm lo kan ti ni lawm ni kha. Amen. Vanram lampi na tua lampi nuam hi, lampi man hi ci-in ah la in sa hi hang. Ka van in kawng cross a ni. Ka van. Ka van in kawng cross a ni. Ka van lampi. Halleluiah. UPC kalkawng hi chu a fuh lutuk. Halleluiah. UPC te lampi in man citak man hi. Amen. A dang lam a lo lawn lut reng reng chu ruk hmang leh suam hmang case pahnih a nawr nghal ang. A pualam pan a hong lut khempeuh pen mi gilo ahi hi. Lo vuak nghal a ni mai. Sat pah ding hi. Lam lam ve mah se, lo thleng chho rawh se. A lam lam a hong tun hangin. Lam kha vanram luhna ni ringawt lo, thuthlung awi a ngai. Lam in gupna ngahna hi lo a, thukhun up kul hi. Kawng dik zawh a ngai lo. Lampi man tot kul hi. Pu Lalhmingthanga'n a ti a lawm, nula pakhat a hlim lutuk a, thiam chan lo ka hlau tawh lo, ka pa lung a awi ta ti a lam nasa lutuk a ti. Pu Lalhmingthang in hih dan gen hi, nungak khat lungdam lua mahmah in ah, thiam chan lo, mawhsakna thuak ding ka kihta nawn kei a, kei pen mawhsak lohna a thuak ding ta ka hih manin ah ci-in gen hi. Hetah thuk lamlam ah te han kual a ti he. Thuk a an buk lamlam khawng ah va kawi in ah. Mahse, a han haw chu a pa in a lo vaw thlu tawp mai a. A ciah tak ciangin ah a pa na sat pai lian in. A pa lung a awi lo a ni. A pa lungdam lo hi. Tam tak chu thiam chan lo ka hlau tawh lo, ka pa lung a awi ta, hallelujah an ti a. Hemi kawng an zawh loh chuan helai lo thlen kha a lo vaw dawn a lo. Pawlkhatte mawhsak lohna lau nawn ken, ka pa lungkim ta ci a, ahi hangin ah lampi man a tot kei leh kisat veve ding hi. Hemi kawngte hi zawh hram hram a ngai. Hih lampi man a hih kong kawcik pen tawn hamtang ding hi hang. Sual sim. Mawh kisik kikna. Sual ngaihdamna na baptisma chan. Mawh kimaisakna Jesu min a tuiphumna. Thlarau a pianthar. Kha Siangtho ciaptehna. Lalpa zanriah sacrament ei. Topa an nekkhopna. Ṭawngṭai ṭhin te hi. Thungetna. Lalpa hnen kan thleng dawn a ni. Topa khuapi tungkhawm ding hi a. Kan thlen hunin kan lawm em em ang. I tun ciangin ah i lungdam mahmah ding. Hlimin ram ropuiah. Lungdamna tawh kidimin kham khuapi tualah. UPC ni lo aṭangin ka rawn khuaisawn leh ang. UPC a nih leh, ahi lo panin ah khuaisen bawl kik ni. Helaiah kher kher hian luh a ngai maw, kawng a zim sia. Vanram kan pan vek a, inkhel ang kan nia, helaiah goal a awm a, khat aṭangin kan rawn tia, khat aṭangin a ṭhen ṭhen an tia, hetah an rawn vawm lut ang kha ni mai lawm ni. Bang hanga hih mun sese tot kul hiam, a kong la kawcik mahmah a. Ahi thei bangbangin ah lut thei dan lampi dang om lo hiam? UPC chauh vanram kai tur a ni thei dawn em ni? UPC te bekbek vangam tun ding hi thei ding maw? Hetah kher kher hian maw luh ngai? Hih mun citciat bek tawn leng a kilut thei mah ding maw? Hei lo hi kawng dang a awm lo maw? Hi lo, lamdang om lo hiam? Mathe ziak bung 7 ah chuan. Mate a lian 7 ah. Lal Isuan. Topa Jesu in. Kawngka zimah chuan lut rawh u. Kong kawcik tawnin lut un. Boralna kalna kawngka chu a zau a. Kongtan zau in a pai nading lampi zai mahmah a. Nunna luhna kalkawng erawh chu a zim a. Nuntakna lampi le a lampi kong kawcik hi. A hmutute pawh, thuthlung hmutute pawh tlemte an ni. Hallelujah. Hih thukhun mute zong tawmkha hi uh hi. Keinin kawng dik kan hmu fuh hi chu tih ngaihna a awm tawh lo. Eite in ah lampi man, lam man i muh khak pen cih ngaihna om nawn lo hi. Hallelujah. Amen. Jeremiah bung 6 chang 16 ah chuan. Jeremiah a lian 6 a neu 16 ah. Kalkawngah te chuan ding ula en rawh u. Lampi en unla khuadak un. Kawng ṭha awmna kawng hlunte chu zawt chhuak rawh u. Lam man ahi, lam hoihte tawn unla, tong unla. Tah chuan kal rawh u. Tua munah pai un. In thlarau tan chawlhna in hmu ang. Na kha dingin tawldamna kong pia ding hi. Hallelujah. Amen. Apostolte pawh kha he kawng hi an lo zawh tawh. Apostol ten zong hih lampi na tawn khin uh hi. Mi thianghlim kalna kawng hlui ka zawhin kan tih kha. Hei hi, he mite ho lo kalna a nia, apostolte kalna a nia, UPC kalkawng a ni bawk a nih hi. Mi siangthote paina lam lui in ah, apostolte lampi hi a, UPC te paina lampi zong ahi hi. Kan kalkawng a dik lutuk a, tih ngaihna a awm tawh lo, hei bak chu engmah tih belh ngai a awm tawh lo. I lampi tawtin man luai mana, i cihna ding zong thei lo, i behlap dan zong thei nawn lo hi hang. Chuvangin zanin aṭangin lam vak tur a ni mai, engmah dang a awm lo. Tua hi mana tuni tak hi pan lam cih na lam ding hi hang. UPC ni bawk se, chaw ei tui bawk se, tawk chiah. UPC zong hi ding, an kam zong lim ding, tua hoih lel hi. Chaw ei ṭha vila lam vak ila chu chu vanram kan kai ang. An kam lim mahmah in a lam ziahziah in a vangam tung khawm ding hi hang. Hallelujah. Kut i beng ang, hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Ka thusawi an rawn ti rai, khami darh vakah khan a awm ang a, viral vakah khan Churachandpur-ah an Jubilee-ah thu ka sawi a. Ka thugenna hiah online zong viral gawpin cin Churachandpur-ah ka thugenna maw. UPC kan nia kan ti fuh lutuk a, ka lawm lutuk a, ṭhenawmte in hal mai ka duh ka tih kha video kha a viral vak mai a. UPC hi a, um fuh lua mahmah in a lungdam lua in a inn vengte inn zong hal mai ka ut hi ka cih pen online ah kimu zel hi. A ṭhen lah khan an lo hua, rawn hal teh se, a ngam chuan. Pawlkhat ten na hua in a, hong hal hen a ngap leh na ci uh. Ka faten an lo chhang. Aw, engah nge in lo chhan ka tia. Ka hal dawn a ti lo hi, a hlim lutuk a, hal mai a duh thu a sawi mai lawm an lo tia. Ka taten na dawng na bang a dawng nei vua. Hal ning ci lian lopi, hal kha thei ding hi, ka lungdam luai man ci hi, ci. UPC nih bak chu tih tur a awm tawh lo reng reng, chaw ei ṭeuh a lam vak kha ni mai. UPC hi ding, an tampi tak ne ding, nak lam mahmah ding. Apostolte kalkawng kha hei hi a ni. Apostolikte lampi in hihi ahi hi. Apostolic UPC Pathianin malsawm rawh se. Apostolic UPC Pasian in thupha pia ta hen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Le ka lawm e. Amen. Pasian thukhung zak mah nuam penpen ei mah taw. In Pasian in ah, hiah i pute, i siapite, unau zang in ah tuni in ah thusinna hih tan ciang gualzawhpih Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Nitak nai 7 ciangin ah revival service nasia takin om ding a, i lawm le i gual te zawn in ah Pasian min phat khawm in ah Pasian thu limcite ngaikhawm kik ding hi hang ci zong gen ni. Tua khit tak ciangin ah, Shalom UPC te in ah amau, i pute hong pai hong haksa tak ciang zing ciang in ah, khat in ko kiangah hun hong zang thei leh ci hong ngen uh ahih manin ah, Shalom pawlpi hong i pawlpi mah hi a, Khazih sungah unau khat hi tak ciang ci in ah zing ciang in ah, hiah Pu Lalrinsanga in Shalom UPC ah thugenna nei ding hi. Bualsangthang in ah i kiangah thugenna nei ding a, Khazih sungah innkuan khat i hih manin ah, am bawl in ah, hih bangin ah pawlpi in zong a vaihawm hi hang cih gen phapha nuam hang. Tua khit tak ciangin ah, den, an zong hong tung ta in ah nakpi takin lungdam in, gilvah takin an i ne ding a, i vekin dingto photphot nei leh, in pawlpi in ah, mipite hong ngek bawl in ah an zong vaihawmsak in coffee te cih bang a kipan, pawlpi tungah nakpi takin i lungdam in ah, Topa tungah lungdam kohna i vekpi in ah nei khawm ni in ah, tua ciang i pute zong amau a innkuanpihte in ah a ngak maw, Aizawl ah a om hi a, Topa in amau innkuan nuntaknate a kipan amau nuntakna hong zatsak semsemna ding, tuni tak zing i hunte, zingciang i hunte Topa in a lamdang taka sathauna thupha hong piakna ding zong, a thakin a thu i ngen khawm dih a, tua khit tak ciangin ah praise and worship team te zong nasia takin ah, amau zong kia pin zong kiging mahmah uh ahih manin ah, tuni tak Pasian nasepna lamdangte i mu dih a, i vekin ah Topa tungah lungdam kohna thu zong ngen khawm in ah a tawpna ah, Sia Michael in ah i an nek ding thupha piakna hong neihsak ding a, denin zong khutbetna tawh kimuak khin hangin ah, den ciang an nekna zong holim vak hangin, a lam eu taka Topa in zatsak in maw, nasia mahmah ve aw, in Tulsa zong Topa in zatsak in. Sia Cin No lukhu pen tua dan khatvei zong ka pian zong mu nai kei veng, nasia peuhmah hi in ah, an nekna lam a kikum ni in ah. In kum 30 cinna, kiten zaw 39 le Pasian nasep kum 30 cinna maw. In anniversary nasia taka nung nipi a bawl hi in nakpi tak i lungdam pia. Topa tungah lungdam ko khawm in ah, hiah Sia Michael in ah a khumna le an kuang a thu ngetsak hen la. I vekin Topa tawh kiko khawm nei le, halleluiah, amen. Praise God, Topa aw, Jesu na minthang tawntung ta hen. Aw Topa aw, leadership training ahi zongin, aw Topa, apostolic doctrine ahi zongin, zakai man ka lung uh dam hi. Na mite nong nosuahsak a, thukhung tate Topa nangman tuni in, halleluiah, Topa lamdang tak nong hopihnate hang ka lung uh dam hi. Aw Topa aw, live a kikhah hi a, offline panin a za mimal khat ciat tungah zong na Kha Siangtho hopihna Topa kizom paisuaksak ta in. Halleluiah, Topa tuni takin biakpiakna, phatna, nangma min phatna, Topa lasakna, aw thugenna, thungaihna bangkim khempeuh teng Jesu nangma khut sungah kong ap uh hi. Aw ya Topa, Pu Sang Than, Pu Rin Sang ahi zongin, a lamdang takin Topa hong zatsak semsem hen la. Aw Topa, innkuanpih ahi Topa Aizawl a om, ma aw Topa Pasian zi le tate hong Jesu na min tawh thu ka ngetsak uh hi. Aw Topa, hih lai mun sa nasep nei mabante ahi zongin, aw Baltimore ah Topa Pasian, USA Topa nasepna mabante hi ta leh Topa, a lamdangte na tate thupha nong piansak lai ding zong thu kong ngen uh hi. Halleluiah, Topa Pasian, nangma thukhungah, aw Topa, a suakta nai lo, a kip nai lo, huangpu a om ahi zongin, aw kha lam a suakta lo mite a lamdang tak Topa nong hopih hun hong hisak ta in. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah, amen. Ka lungdam hi. Topa, nangman na tate nong kem a, sak le khang a Topa na sim lama la, na tate nong kemnate nong cidam takin hih bang hun hoih takte ngah in. Tunin Topa ka siapi uh ahi Topa, Sia R Sang Thang ahi zong Topa, Sia Ron Sang zong cidam takin tentante hoih taka Topa hong piak hi takte, nangma thute nek cih takin ne in Topa, nuam taka hunte ka zat cih takte, hih thute a mawkna suak lo a kote nuntakna kha lamah nangmah Topa kong up semsem na thupha nong piaksak lai ding hehpihna kong ngen hi. Tuni nek dih dawn dih Topa, pawlpite vaihawmna ka ne dih uh a, taksa le kha lamah cidamna le Topa Pasian, kote in Topa pawlpi sungah hih banga an nekna kihna Topa a pian semsem thupha nong piaksak dih in, Jesu na min tawh siang ka zang khawm dih uh hi. Amen. Halleluiah, lungdam e. A va lawm e.